Famasinusili ia malona wharetua ma o loo whapena lava o na taunu umai o tātou taitai ia ma o tātou MΑLŌ fo'i ia awa lava le nei whamoe te loa seule si mea leo te sulanga leo te vai atu ai na ia tātou vaenga leo le Red Cross ele ai se tausanga ele misi ai le au nanga tātou vaenga le pulu se mumu sa o le nei ia nei loa le ke wa kapa uhu fa se ia kule asa le la tanga luenga ia le stand by mai se vaenga le kolu se mumu moli le whawhetai man wha MΑLŌ le whionga foi ana mula ulu ia masiana foi vaenga mai lava i whamoemoenga so moemoenga tātou MΑLŌ ia e o mai lava si vaenga ia e vai tātou ia wa foi e rei loa lava me tupu a le ile so ani mua e la tau te ofoina ia ini wha lava tupu i MALŌ tātou atuno ia ta ua le na e le mawhai lava o na tu ua e vaenga le nei ia le tele o porokalame ma whatasinga te tele whapene e iai lava ma le lata o aunanga ia ona o le tau mawhai lava ia vave ona batu le visosoani vave ona maua le visosoani ia i le teimi e tula e mai ia se whaarau lave whaafuasei i se isi ia po o lava ni vaenga e tula e mai a le lata o aunanga mawhai ona vave ona tari mai seu ia e me ane foi wa whaapea mai ia le si vaenga la ka uma whaenga le kolu se mumu ia whatalo whatu i MALŌ vaenga le EPC ia o nei Oi vale si vaenga le ke va ai koe i seu le ka ua i o la vaenga le o le fesa ia le fesa ua po i o la to ia o nanga te o tu la mi se muva po se nei ia le la to o nanga na e va ve ona tari mai e man to foi la o le tu TUTO'ATASI ia le si au vaenga le ale fui mu male MALŌ e alo la to fautasi ia salo vaenga na ia la eta pena lava por fautasi au le to tele la fora fainga luenga ai foi tanga luenga e lua tatu MALŌ ia le tatu te ia nei ono le tu langa la foi o le tausia ma vai ko le file mu ma le saunga le mu ia o le nei fa mo tatu te ia na la tala moni ali seu o ese foi nei TUTO'ATASI ia wa ia ia o te no foi tala tu ili o te va ai la ta penanga o TUTO'ATASI tausanga uma ole vason tene oi ma tala tuan nafi malas to na malas fare pasi mai ole whakapulengi tau whapea uia ai po o whakapulengi a lea mapu iai ia tatou au valia po tatou au mai mua uia au koe kola si mea po so le o se fike ki pua ale si mea o le whale ainga ale si mea o mori sainga ia wa e mai mori ia tau e sauro le mori no inga o mori me oi whare arupo o papa sa ka wa pe o mu wa ngar mori e lo le moli sumalia ku ka foi kufu ia sa le afia anga se ko inga o se ula e fa mai ko inga ia o moli me la ko fai ku sumalia o tasina o vaenga le o mai tau ina tu atu o solo ia o le telo le fa ai ngolo ia male mori sa o te le o mori no so vai ai lumano le mato ofisa fa solo anga ina tu dai o tele la fata mole lo ia male tele fa ai ga ese fa iona so ni fo i MALŌ na tunu lo anga i mai e fe ise malu tai au tari ia fa anga so longa o le tatu proklame alo ia mole tai au nei ia ole MALŌ la fo le tunu lo mai ia o fa la tu fa iunga ia la mai mai pe lava i fa sa longa tu sa nei ia ona tumu le mai tai nei ia le to tele lava e manatu lava se io mai pe se vai e saul matu Savali tai au wa ke la ki tolu ia la Savali ko le au kama smola ai ma kwai fia pa pe sole te fole o langa ngai ka me ki le o mai ale tula ai matu tua fa pe le sa ma wala ka TV kemingi maka mai ro le si spurka sanga luma ngai pe ia o la le nga o ka fa sole kai ole la to mori maule nai le luma nai maua ia ala to wata nei fa sala longa ma au wala fa ono po nei au wala me so tainga le o tato maua le te mire nei ia wai wala nei la to do maua ata ia ile nei te mi TV ma au wala le o tato fa ngai ia ola tausanga o te ia sale ingi TV ia nga Savali lava si va ngai ia ka kuai ia black and white ke maua mai asola ia sau tatou mole mawinai ia le whaamana tuina fo TUTO'ATASI le whaato a TUTO'ATASI o le tatou atunu ma SAUNIGA whapene
ia fa tele nei taimi ia o tele nei a fa manuanga o tatou mau ia o fa ia ona mai mo ma silai ia pe sau nei pele ai ia o le lava mo fa ona mai mo mai le ma fa na fano na mauta ma le lawa ia po nga fia fu se vai ngo lai e no foi lava ia ma sila mai ai telefoni ia ba vai nga ss o tatou mau ale tulanga ia o le vai nga le o e sila mai ai ia ile nei vai nga o le taiao malu le taiao le foi to ma li lava le taiao le lava langi nei pe ona ma ta ua a le fa na lava ia tu mau e pe winga langi le lei o le tau wa fa nga solo ngor por kalame nei taiao ma le so mo nei ia vai to wa solo fa nga solo ia le fa mo nei o tatou tutoatasi mo nei tau sak sa ia o tatou o la tau ia lo na fa male fonga ina le por kalame nei taiao ia o tai lava o nisi o tatou matanga le wenga tono tatou malo e vo se mai la tau mata fa yo ile nei taiao ia male nei foi aso ia ele fai ngo fil nei aso seu e taua ma tangata uma ile nei fa moe po le a lava lo sao i le tatou atunu ia male nei aso ia male nei foi vai aso ia o le vi inga e fo ile atua ono lo sao fa fetai lava ile fa matango fiaina ia ai me se ole fatu ma wina per mamalo nei fa moe ia se ole o mai ta watu ia la watu ai ta no ia se tasi fo ia o ole ta ora na pe ona mata o taimi esa fa tulanga e ta no mai ai ia ile no fonga nei ia suir fono suito fie pe ona fa tulanga ia ile tatou proklame ia se so mai ai male tatou proklame pe mai ona to ai tau mai ia a fionga ia suir fono suito fia ia le tau mai ia o le Faaaloalo le Universite de Pasifika pe a fufua te le sina tatou malo e i tu atu ia o le tau mai ia o suir fono suito fia ia o le 5 le olo patulanga e tau mai ai ia le kovana lutena ia o America Samoa ia ile no fonga nei pe ia o nei pe mai tau watu le lava e so solo lava le temi fatulanga ina le tatou proklame ma le tau mai o tatou malo pa tal fatu ile to ai tau mai alo fionga le tapa u Sisiina sunga le mali to fionga fo il sui o fono sui to fia fio mai mas mai te lo se o le si vai nga fo ya mo si la fia tatou watu no lo mai mo mai o nei ia o fa fianga falanga no masalo e tapunia fo ia le tatou waso mo le nei i fa fianga ai mi i tuunga faltas ia na mulmuliane foi la ia le fai tatou me mali foi le lu mai ole mautal malo i matangira lu me sa ole nei ole mai tau watu ile proklame lava ia pona e tau i fa fianga falanga no te bila le uli ia ile asole nei ia pe ona fa tulanga ila o fale ali di tasi ole la tu pesa falanga no o pala uli tolu ole siva ma ulu ia ole fa fianga fa ile pu leo mai tonga ia o sanga tolu ole siva ma ulu ia ma vai singano lua ole pesa falanga no o tato fa fia lau tongia na le la fia ia ile asole nei ke vai e fa fia la to ia taiao e pe o fa fia ia le ola tongia ia mo le aso mo nei pila ona ta o le fa tulanga o le afole tasi ile wa uli le fa ia tato fa fia ngana ia ole tula fa ile fiafi ia tato fa nga tamai tai mai ono tato fa tasi le wa fa tulanga ina mai aseo ia ole litorina mai to amua telefoni o le vai no mai manono tai tolo tamauli mai sale longa Savali Sheraton Maroon mai apia MΑLŌ Samoa le tu fatasi ele fesa male mtanga leo ia male tau sala le vasal loa mai salua manono te loa aseo mega goro vai o fia lo va al mele ei lo maka ka uma sole Ino puede que fa masingoa wale fai o ruma ia pakai ka inga ia ma ola mo ia fa le va alo ke lo ai mo ala sonne a ke ka wa vai fa era cara pone turi te tau pa ia
Ale tau na nei por kalame na le aso bo mo nei pe ona mata mafai e fa matala tala atu. Ia ina ia taula ia lau sila malau fa fonga. Ina fa ngasolonga wa tatu por kalame ia mole nei aso le aso bo mo nei pe ia foi ona yai. Ia ina fa ngasolonga tatu por kalame de tai au nei. Ia pe a tau nu mai tatu malo wala au lia le po fa ilo atu te be tau nu mai ai le fionga le au malo male masiofo. Ia ona fa atulanga lola ia le ole ia fa feilo inga ole nei au fia mai mese fo tatu malo wala au lia ia le ola fa atulanga ia ola fogaina ia le office silio pulenga am tanga lo ngol pale mia male ka peneta ia ia nga fili shem leu o ia na le ola fa ia le fa feilo ai ia ona so oile male talu ia amata aile fa mo nei fu tai au mo toro mo tatu sauninga lotu walo ia le sa fa tino de po na po ia tala fa mo nei ia au talo lava ia mole talo talonga ia manu ia fo nei yaso ia leo la fa pe on saunia ele sunga de fa auto ina reverend aida ede fatu le sa o ia le na leo ia saunia ia le talo mata ia fa mo ia ole nei fo yaso ia ona fa nga solo tuila ia lea ile malelenga ale ao mamalu le malo Samoa ia le fionga ia tu mele fano pa le to asola vile lu io la tau to tonga le na o le tatu pro kalame o le lo malomba mai le tai au nei se te melo toi mamau ia le fai mai tau atu seu le wa ngai mai le Savali Malo mana ia telefo ia ele mata ina ia tato tonginga seu mana ia le papa e mai ila foi ia kulunga TV le ila mai se vai ka ko malo o ie jo se tai mira mo se vai nga foi depois pro kalame fai e tai mua malo e me se la vale vai nga le fai o ia tate ilo ai o la abaka wala te la abaka pro kalame ia matuli matai foi lava wai ai lava la tu fa fianga foi dele e ma nei lava i sina male mai mo foi e pe ona ero no winga le wa anga mai foi i tonu de malai nei ia matali tari ai loa ia vai anga mo muli lo to tatu malo tonu mai male malo le malo ia ona tatu walo lo le programe pe ona fa matalatu ia ile tai au nei eu fou mai le tulai Faaaloalo le Malo wa fo ia la tu ngalo fai SAUNIGA lo ia Faaaloalo le nei fo ia i le taimi o lo fa atulanga ia le fa mo le nei ia o lo o tala fianga i lava ia pe tatu tiro atu ile tau le ono ia o le fato abata ona le lava pe ona mo babu o le lava e pong sa lava va inga fo i mulinu nei ia ai o le taimi lava ia o le tatu te solo lava le taimi o lo va pe ona fa atulanga i le vaenga ma le vaenga e se ia o fo ira le taimi le wanga mai ia malo mo le ta penanga mo le amatali o le por kalame alo i o tai au nei e sila tu seu ele tutu mai foi o fana waonga ia la wasi o ai o ele solo malo ma la tofa ia sa de lei lava ole tu langa nai le baba ia tu yai mai se ana i fana waonga ia le telo di sofa la tonga mamtanga wenga malo e au wai lava i fa moi nei ia ai ona ia onga mana i fana ula iti e pe ona mai tau atu iai e o le fianga na ia i la tau e pe ona o la tau o mai baba ai ma mori mawina ia le nei fo yaso ta ua o tatou pati e le nei fo i yaso ia wa foi la o le la o look forward for ia ele fa ile leo mai tonga wa foi la ko sky fa konga le la o mai malatou wai esse foi ia sky ia tatou Samoa esse foi la ko sky ia ese le tuna ka ko ese foi la tau ia mai
o le tala moni ia seu te lo le fa ile le Savali mai le tai au I tai au uma o ke makoi o ku fo ia uia ma o matamata o ke fia Faaaloalo ma o ai atu le Savali mai MΑLŌ le MΑLŌ ale pasi aku la kawa le kek fenga ia pe ala yo o le Faaaloalo mai Ole tasiana na vai nga mata mo fi taya uma ina woto e fatino de foi vai ngar fo le ni foi le MALŌ le MALŌ mar fa ile le mai e sisi ele le Tagavai o le sautonga ia e mata ngo fi la fo ile tele o taya uma lava fatino ia le a TATOU fai fai pe ia ale fa ile ni MALŌ le MALŌ ia ma ole taimi nei seu ole tu la ile leo e pe a male ia ma se lua I tu la ile tu la tu la ia e fua fo ia ile SAUNIGA le tala lo ia ile tato fa moe a mata mai lava ile lotu ia matula fa pena ia le sauno e pole male lenga au tu ia na fa solo mai la ile Sisiina le Tagavai ole MALŌ Samoa ia ale taimina o la lava tutu na MALŌ MALO la fa la to falo ole la to falo alo le ile fa moe le SAUNIGA me se tapena e moni le saudonga tu la kana e fisi umi o I tu la ia pe o eta o re temi a to la vana e va pe la bona fai la tu la Faaaloalo le MALŌ le MALŌ ia me se foi o le nga luenga le te fa ili la to wia pe a te be fa tino le la to wia a mata fa yo foi ile ia ai ole e sa ole le la ta tu mata I pe la vala le temi a to e fa tino ai ia le tu la Faaaloalo le nei ia ole temi la vala e mai foi I wa e tau no ia le sa le MALŌ le MALŌ foi na se singa foi le tu la Faaaloalo e fa solo la vala ia le ia e faisi umi rono winga e ma sani foi nei ali mata mai tai o lo ina fa ili e me se foi ia MALŌ le MALŌ le o ile tu la Faaaloalo ia ile tu langa le ole umi tu vai a fa tino le nei vai ngata u I te mo TUTO'ATASI o tatou le sia tunu o le Pasifika e se mata ina o tatou tapenanga pe o nei I taimi fa pe nei e me se foi talinga MALŌ pe ona tatou tali MALŌ ai foi le fono le chakam ia male fono tanga le sit fono te tele ia le lalo langi e le misi lava fafifianga MALŌ le MALŌ awa le ngata ina mamalu e launga tasia i le lato tongi ia e me se foi ia lato fafifianga e faa uma le pe le pe faa ya ka unga le me pe faa ofo mai ka ko e le vila la ka ku fa kan di ngias o le afira sia ka o mai ia o ka fonfonga mai tanto pure o mama nga solo mai e mai te watu le lava na ko fa tu muria e lava lai tu fo iole o le malai nei e pe ona ia o no wengo le lava nga solo mai lava ia le mamalu le tatou watu no pe ona moli mawina e fa fo mai mo mai ia ile tu langolo ia ile vai ngai moli no nei fa MALŌ ile nei tai au o le si ke seu ia nai fai aonga pule aonga ia o ele fai ngo fiela tonga le ia wa alva inga afa pe to se la mo tu pule aonga le o mai ia o temi nei o lo hey awange yo no mai awa ku mai ko ia ku sai o mai fole asora nge mo milionga awa male so ia male so mai kua ia wa foi la sa wa afa pe o le e ko di mo se furu le mai fai mo sura e lima se furu fo ia mi o ese ka mai ki ia or ka mai ki file mu mar ka mai ki ula vale ia ai o wingo tamai ma MALŌ foi la vai le fai aonga ile la tu ia ngal wenga fai le ngato le au ina ia mo le poto sala la ia ai to ia o te foi male mi o tamai pio o ka ese uma mi o tamai ti o tuma wa tu le aonga ana MALŌ la tu ngal wenga le fai ngo fier ngal wenga na fai aonga ia pa MALŌ la vale ono sai na ia tatou fai aonga mapule aonga ia matua ia fai o le te mai moa mai e fafonga mai lo maota ia e tatalo mai ia lava le fatu mai ono sai o nai fai aonga pe a fai to atolu ia na yo walo ia I le aonga tasi ia ia taua fo le ngal wenga nei fai aonga ali mata bai tai fai aonga
ia le la fo o le o mai la e au wai solo nei o le fai la tu Savali Faaaloalo ia le la fai la tu sau fa ma popo ino na itamaiti ia le lo pesa fa ba popo mai la vari tau le lua le veao ka le kolu ia ina ia ma fai ona ma popo mautinoa o lo malo pui ai lalo ao li ma tabai tai fai a onga ia me se fo yo ua onga ia nai fa na o le o lo mai Savali ile tai au nei toi fa talo fa tu ma fa fe ia tu pe fa pe o le fa toa e mau mai ia fa sa lo tu sa nei le nei vai nga o le tai au mai le malai tia fa nei mo no ia wa le fa nga solonga o le fa bana tuino le ono se fu fa tu sanga o le Malo TUTO'ATASI o Samoa se o le fa lo atu se le mai lo ai po se isi tatou Malo Faaaloalo ngia le wa nga i mai ia o wai le tatou fasolonga o le wa ia tu e fa tu ngai no le tatou polo kalame fo i le tai au nei ia pe ona fa tu langa mai ai ia o se tatou Malo wala uria la vale o fa nga so mai pe ona tau mata watu ia ole tau no mai ole ai le ulo to e lau ia pole ko vana lu teno America Samoa le tau ma wa tu atu ta fa sala longa le o moli mai foi no sai te mire nei ia ile tu langol tatu proklame o fa pe ona tu ina mai ia tatu proklame alo ia le o tatu sauningol TUTO'ATASI le o tatu fa nga solo ile so le so tayao ia ma le so ruru le ole tau lungai ia proklame o fa na tuino de ono sulfata usanga o Malo TUTO'ATASI o Samoa so e mai wena nei tu lai fa e to lau atu wai ia o tatou wala au lia whapitoa ia mai tatou Malo ia po atu no tua o i foi ia le e awhi ai ia le Her Excellency Honorable Sam Mostyn and His Excellency Mr. Simeon Beckett, Governor General of Australia and spouse. Ia ole malanga umamai ia. Ole sina tu lang mataina. Ole e malanga faatasi mai ia ta ia ma ola to ai nga fo ia awale mo le mawina faatasi o Bertato fa mo ile nei foi tausanga. Ta ore na ore nei fa mo e pe ia foi ona ye no winga o nei au malanga mai e tu mau tatu Malo Faaaloalo ngia ia e moli mawina la foi la tu sao e moli mawina ia ma tili ba malo e foi ia le nei foi tausanga e ala fa tuina ole ono se fa tausanga ia ole Malo TUTO'ATASI o Samoa Mr. Siosiua Tui Talukua Tapo Utoi Kamano and Mrs. Utoi Kamano. Ya, firmai al faao le Universiteo Pacifica. Ya, na wata no mai ia le faao o le Universiteo Pacifica. Mr. Siosiua Tui Talukua Tapo Utoi Kamano ia malona faletua. Ia ma ole vai so nei le na vai so sema vai so nei le fa sa fa tau no ina ele fa unga le Universiteo Pacifica o Malo tui le malanga mau mai ai fo ia le lau fionga il matua ia o no winga o matala ai o vai ka o male se tono proklame le ngata fa unga ia ai ole a wai fo ia e tari le vala Faaaloalo e vala aulia nei mo le whaapna tui no tatou TUTO'ATASI ia o loo auto va mai foi ia polo faatasi mai foi ia le minister vai fafo le Malo New Zealand ia le fionga right honorable va vasa mana ia Winston e vo tau no mai saole ele stanga tau fai lo ia le fionga va vasa mana la tau foi nei na malanga mai ia Malo tui le manua le lo le la tau tau Pacifica ia le foi na ave ia Faaaloalo tau ia pa ia sua fatai ia matulanga fapena Fia mai le fionga le presidente ia la vawa tere na mautu mai ia tatou Malo wala auria e pe ona whaalongolongo atu iai
ia I le fonga foi o le aso Tano mai foi. tulanga pe ona ia ia tātou Talai. malo lo pe ona angai mai Tuile manua. ia masauni ai mo le amatalo I o le tātou proklame Tareng Savali. Ia e whapea foi lau whale tua. Whia mai mo tala mai ao. Le ho ua toa mai I le tātou mauta, ia le whionga I le ulu o toke lau, ana po pe telo ala patipita, Tavite, and Yokuleli. And we welcome Talofani to the titular head of Tokelau, who has just arrived, the Honorable Petele Alapati Peter and Mrs. Tavite Peter. Talofani. Ia, mo le sila fia foi ele atunu o mai le au mai mo mai a laus a fionga seu. Ole lanu alo ia le tatou malo le o whaunga ina le Samoa mole ni. Ia wa ana na fila salas pai wa tauana. Pai o tatou ofu ona le asapat. Ia ole lanu la le whaunga ngi le tatou malo ia matai ia tatou fila whenga benga lanu mumu. ia E tofu ale aso, tolu aso. Ia e tolu foi lanu ese lea wa aloa ia ai tongi e launga tasia ai le au whainga luenga ia o tae o tatou malo ia ai mese foi le kapeneta ia o sui o le palimene ia matulanga whapena e mana ia foi lea e longo fia ia tatou le whainga luenga le ia le tāu wale na e le ngata o lanu rawa ia le tātou watunu ia o lanu foi lea o tātou Tagavai pe ia foi ona iai ia le lanu pae o le lanu mumu fatasi ai ia ma le lanu moana ia pe foi ona masani ia le sila ma le faafofonga ia pe la ona tāua ia o le toninga lanu mumu le ofu I le aso le nei ia o tai au le lo faatulanga o foi le lanu moana ia ma le pae le aso muli ia pe o lanu lava ia pe ona tāua foi le ngata lanu ai ia lo ia le tātou lanu foi ia o le Tagavai o le tātou MΑLŌ TUTO'ATASI I le foi la wa halwa I la ma tātou la e foi le po le lanu e whaonga I le aso I le aso ia o aso nei o fa pe ona lau tongi o le TUTO'ATASI saro le talia e lo to ma foi mai o mai ia tātou MΑLŌ Faaaloalo ia I le no fonga nei ia ona fa tale I le o le to ai tau no mai ia o le fionga I le mamalu le MALŌ ia malana masiofo ia pasalo tātou MALŌ Faaaloalo le o taritari le temiri nei ia o le minister vai fafo MALŌ New Zealand ia pe ona e tāua ia fatasi ai ma le taunu mai o le pale mio tonga ia taunu mai le ma le kovana o Australia ia o tātou MALŌ Faaaloalo na le o taritari le temiri nei lo lātou to ai taunu mai ia ai muli ai ai loa I le fio mai o salo fa pe ona muli mai ai ia le fionga I le MALŌ le tātou MALŌ ma le masiofo luna winga ia to e tolu o tātou MALŌ Faaaloalo le o fa taritari le temiri nei ia fa tasi ai ma le hao le MALŌ ma le masiofo ia ona fa solo lo le o le tātou proklame pe ona fa ilo atu I le tai au nei La sa tau mai tau atu sau I le tulanga le upe ufe mai tui o. E me poi sisi o whainga me maadi ai tui o. Sa ole nei lava. Ia, ai mai se ole o se tau mawhai fo o nei, ai mai se anei whai a angua pe o fe me o leo ta mai tia va. E kau voi se whainga voi le se tau wha file mu wai a. Pati. Ia. Ai ke lola o se. E riska me ke kira wa vinga. La wa makanga vinga. Papea miss o fia ingua. Miss o fia aia. E mawhainga o laku I wa o excuse pelo anga ka mai kia whainga. I konga se tulo foi alfa fonga anga le tulo. E lesi tamai te tino fofua wale lola wale la ba. Miss
Can I go to the bathroom? Aru lo ngofo O mela nga la ko pusa o la ke mingi Waru lo ko fa file mu mo ne fa un fa. Pa ia la tu au wala na fo de fa fe ia. Ia. Hip hip. Ia au wala lo fo e te fa file mu wai. Tua maita o tu mauita I lo fatu Boma ta te tala no ai Mamo o sao se haso Sao se aso tatoe fiavai Usue e fuli mai lo tua la upele o tele tu na oe Tau sao songi o lau fusi Mana tuai Usue e fuli mai lo tua le polonga Tale lava Afai olea La upele Fai olea la upele wala malena Le fa'ano ua foli mai O iawe No ufatu ahulu fiai Lengau sa wale mafaina tini lufiavai Afai wa e fuli tua mai Le fia wa
o tuku matangi liuoka o Faaaloalo ua sao pe lava o le aso Malo na ngangana pe o le lou Malo na fuata se ai o ita e le pongai o nei mau mea wa tutupu mai ai ui i lea o te ono sa i se ia pele tai o le a matanga o le nei mafutanga na ui ala malama e masani le kerisiano Iana tu e whaalea mama Na sau le tali Se iai se aso Ai tatou no fo ma Tagavai tatalo E pule le atua i le taimi olona Pina ngalo Aue o le alofa o sili lea Nai lole aroma le te leo mea O lo o so i fua le whaamasino I o tātou tangata lilo O ia lea na te tofia O e tolua ina ia whaatasia Lona fina ngalo ia o MΑLŌ e male fia fia E o whai mai nisi e le tatau e la i titi lona mawhawhau Ai mana tua e Samoelu Ia Iese malana whanau Au e matutua sa MΑLŌ ali'i A e na whaauina lava le wiki O alau le atua uso e ele malama Hai lava se isi Toe mana tuai Po ia kopo Na fili o ia i lona loto I le teine la ititi O rasela O le na whaatau Mai o sipa Na whaatau atuai I ai kopito O le manui A le na salilo O alau le atua e whaale nganga ele whaale tino Aue o le alofa Toe whaatalo whatu i le nei whai waianga o le tai au pe awa pe o le whatua e maua mai E a whaasala launga tu sao nei le nei whai a tai au fau E o le aso mua mure nei o le maasino iuni E a o tātou iai whaatasi ia i le malai tia whau nei i murunu ia mole whaamoe whaamana tuina ia o le ono sifurfatu sanga marau TUTO'ATASI o Samoa pe ona e sirisira mai le isa tau tala atu ia i taimi o sola ia le whaangasolonga o le tātou porokalame pe ona iai o e mai mua mai foi ia o le nā lava o a whaanofa maari e lava ia nai whanau wa onga o le olo awai mai ia e whairo latu sao e ala foi i le latu Savali Faaaloalo ia i le tai au nei au telina tonu mai ia tātou MΑLŌ wala au ria lava piona a mafongaina ma merchan ia i le tai au nei pe a fo ira le teimi le wa va ai atu iai ia o le lava o solo lava ia porokalame fo ia le soa komiti au tu o le tapenanga o le TUTO'ATASI ia i le teimi whaatulanga ina e pe ona iai O le awhionga i le minista le vai whafo le MALŌ New Zealand.
Le Fionga Right Honourable Wawasa Manaya Winston Peters. Ia ole nā whaiwa whaafeiloa ai ele a Fionga ele Palemia, malona whaletua, ia e meise fōi le Officer Sili, ole matanga luenga le vai whafo le tātou Malo. Ia, le nā wanga i atu i luna, i o lātou lalawhanga ia e meise fōi ma le lātou au malanga. Ia, mai o te ai atu seu o lewa. Te lea la vaina tau nu o tātou Malo whaalolongia. O le tūranga nai pe o nei ai. Walau tau nu mai e le Minister Tagavai whawharmaro New Zealand. O le olo whaatūlanga mai o le 5 tau nu le pāle mia o tonga. O le se tātou Malo wara au ira nā manatu le o toi mamau o na tau nu mai fwoi lea. Enga mana, enga ewi, e te o wanga tira mana. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou koutou. Ia, nā talo mai ia, whānawa o ngana mai New Zealand. Ona, lo tau nu o mai le lātou, sui le lātou Malo. Whionga o wasa mana ia, Sir Winston Peters. E peo na tāua o le aua talitaria fwoi le teimi e taunu o mai ai ia le Palemia o Tonga. Honourable Lord Whakawhanua ia ma le whaaletua ia le se tātou Malo wala au rea nā le olo o talitaria le taunu mai ia olo o toa mari e lava le mai mua mai alo tātou o tunu mai se fwoi ia le waingare nā ono iai ia le tulai Faaaloalo Malo le Malo mai se fwoi o le whailia Malo le Malo ia wala foi ia la tunga le fai i yaso fa pe ne pe online ai E whionga le riba miro o le Malo tonga o na TUTO'ATASI pelea mo le taina o fua o le Malo tonga. Ia, le mai tau atu seu. O tātou taita e whawhiloa ia o tātou Malo. O le Whionga le Palemia. Ia ma le ofisili o le pulenga le matanga le wenga o vai whafu. Le Whionga ia pestano mea simi. Ia le ai. Ia ma o lātou whailo o nafa ma tātou Malo mai whafu. So se taimi lava e tau nuu mai ei se taita e mai o tātou watu nuu mai whafu. Ia o le Whionga lava ia pestano mea simi. Malana au whainga luenga. Ia, ma lātou fo i pito la au. Lātou lava lea e na whama le whaafeiloa inga o tātou Malo mai whafu. tau le lava Whaafanga mai tātou au Savali. Mese ai whānaua onga i pule a onga, ma whaia na onga. Malo le atunu o le olo o hauta wa mai e me se foi ia o le no whanga tonu leo leo lo wa peo na epa iai ia a tātou Malo Faaaloalo ia e me se foi ia o le kabineta ma le Malo foi o au whai ngā luenga a le atua no whanga tonu leo leo lo whaawanua mō lātou Ia, we vai atu seui nei o tātou tangata fo'i ia nei tina mātua lo malanga mai e mata ele nei fo'i whamoe moe tāua ia e masalo nei tina ia ma siwaenga lea na mau mele ata o lo i nei whanau i Savali leo mai le ia saunga le mua fo'i o nei whanau ia ma le whasi silanga le nai e whairoa mai e lea Whionga anga fili o i le tō whaanga fili ia masalo foi o se tu manga le Malo tonga ia e tale vi i pe fa pe o loto ai tau no ia mai mana foi tatoi fa longo tu ai le vi o tonga sa le lei lava e pio na failo mo le ala na le failo mai ai na ia tu la i uma le talo mai ai le Malo o le tatu tunu o lo i le no fonga le nei fia lava se vaenga o lo ia i le no fonga le nei ia tu la i uma le temo la tunu mai le Palemia o tonga wale tainga o le vi o le Malo tonga ia o le whailo fo i leo le Faaaloalo ia pe a taunu mai i le Palemia o tonga i le tai au nei stei mero o tui mamau ala le nā leo wawe on whailo mai ai e le fonga o le poroklame ia novo sira fia ai le ngate au Savali ia e whapea fo i le mamalu lava o le tātou o tunu leo lo epa ma papa au ia i murinu nei o le mea mana i ele nei aso a seu ele na o
le Savali Faaaloalo ia ma le Sisiina o le Tagavai o le MΑLŌ TUTO'ATASI o Samoa o lo'o whaatalitali e le atunu. Ia me se lava i lātou lo mai mo mai lunga o penga te whailangi. Ia o lo'o iai ia le talaina o ofisa e tolu o fono whaitula fono Samoa. Ia o whawhiwhianga whaaleanga nuu. Ia mai si whaitulanga whapena i luma lava nei le tātou malai tia whau. Ia e tele ala so ke mia nei o le whaamapopo ia ma Vai se MΑLŌ tae au ia ma te whapuna le koko ia. Ole so. Ole so. Ole hai whaumongara kore. Ole so rin kai ole so ngara ngufu wale mambakar kiwi. Ole so malolo. Ole malolo le so nei. Wa ole ta unga sa ona le so nei. Ole so malolo. Ia. Ole ai le so malolo ia wa ta ufa lau tele fa pena. Ia ole aso fia ai se tata watunu. E tasia le tausanga tata fa mo le. Ai alo na malolo ono de fa bana twin ole tutoatasi. Ina ia awai mai. Sa. Ya. Ene foi lá o ka fa pe ka ke o ka Savali mai kam ka ngaruenga. Ia langa de o ka mai i fa o pe ka ku malo ku kasi. O fi manga o fu melo por kasi na su malo wala umalava tau malo. Ia ole na wa so ai tau no mai le sa ole tai ole malo tonga ia malo TAUSAGA ina ia e tato malu nei ia male au fia nei na ia tutula i foi ona e ona faalia ia le Faaaloalo le tu maleanga masani lava le tato faalia le Faaaloalo le tutula ia ma faailoa le tato Faaaloalo foi ia inain tato tai le tua oi nei tato watu no tua oi ele na fa filoa ai ele afionga ile palemia ia papea masiona fale tua ia le tai ole malo tonga ia malo na fale tua ia a ole i taina le vi ole malo tonga le la saunia ti ai ia mata ina fo ele tu maleanga no seu awai elena le paule le tai o tato malo tua o yolo au to va mai tato fa mo ia me watulanga ese voi tonga ina wa ta ina le i la to malo ia mana ia fo ile se swinga fo ia ma falongolongo tu ila to ele i falongolongo ele fo ele vi to Tala wau le wale meo to. Se whauron whalitua. Ia whaftai o mau le wanoai. A wea i MΑLŌ whaaroalongia. Ia whaamana tuini o le tātou TUTO'ATASI po le ono sut whātausanga. Ia ole MALŌ TUTO'ATASI o Samoa. O le tātou a tino. Ia ole masalo le taiminei o tālia le tanu mai o le kovana o Australia. E olo o whaima
Masui o le malo Australia wale malanga mai le lato pale mia ia le sui pale mia ma lato e ta ia lato atu ia ale fo malanga mai wo te lo fo io ta i totofi nei o la fo malo te Sao de lava le tau lava o le iai o le sui a wai mai yo na ta o le a wai mai de pale mia po le sui pale mia au le lava o ile la to sui le wa va peo na a wai mai ia e a tiri ma malvo i pea ia le fa mai moi le nei ia tatou atino te lor te me nei se o fana wa nga watu wai ana umale te tala le male lenga le fionga malo e se i sauli solo se i wa o le stamai titi ele Savali TAUSAGA le te wa ele i o le vasenga e te tauna o me Savali ma tu fo te le au wa onga e na o le 6 7 male 8 in tulanga lua ia o kolisi ia e masania na malo lole ia nai ia o isi kolisi e mai malava ia levels te mila ne po ka fo ka pe fona fa ia tu ke mingi la wa vinga le sile sao de le wo fia ai le si fia ingo la wakangi le silong kinga e sao de tala le na ia o le va mo tao nei tamu e longa mo moe ka miki ngai ile le wailo e usu mai sa vat ia o winga a fusion tina tau fa mo e po ala wo pero le si mo le fia le se le o poiato ia sole ori sao sorry me ngai le ia lo ready ke mi wa wa e ke le ro ale e mo mai ka fa ke ke vai no Facebook la sa wo lo na so ka ioi ia me fa ko ia ka ke mi ko ia sa or kala nga e o ka le ke mi ku sabe ka ke ika o ka o vai o ke le lo le po ro ka la ia mo ro ka ora ka ke ka wo le ai le se kupi ko sa vai pe fia ai ioi la mo fia e ka mo overseas ia e wa ba ku ka oi la o fa pe ba ai falling ala eu ero foi o le mauna foi a ka ko le fa felo ai me lo fonga fia lo vinga ia e aka nga ia e aka ke mi uma fa felo e ni tatou MΑLŌ lo i Samoa me se foi na ia pe o ta ua e to tere la to mai fafu le foi wai nei taimi ia tatou avatu foi ia na fa ilonga lo tatou fa ta waina i tono tatou fa fai nga luenga ia o le fa ta lofa ia o le ta lofa ma le fonga fia ia le o mai ta watu wa to no le sa o le Governor of Australia, Her Excellency the Honourable Sam Mostyn AC and His Excellency Simeon Beckett. Dia o ta nei seu. Yes, ta tova ai. So sa le ia. O longa TV, o longa le news, te mata tu ai foi. Ki nei ta. Ia, ma le ala le taina le vi o le ava noa me ta ua. Ia, sa le. O ta ulole to ai tau no mai ko vana Australia ase. Ia. E o mana tuai e ia na yo matou ainga tulo fo fa fu anga le tunu. Na malanga mai ale fono manu. Le ala vana ono sa i lava i nei se i toe se i mai si mai ia le TUTO'ATASI o le fo ia sa Savali le na to asosi le fala tonga fo tanga Samoa i nai i Brisbane Australia.
E foi lá o mai nei foi lá tau sao ele. Tatou fa mo ele nei aso. Mau. Ia. Pe yo le tala no lo tala se foi tu leva no. O le mo leva no. Te prefira o le ita ia le so sui mai por bio stadia. O leva no o ia mo vai sa o te vai for interview news mai. Ia le o vai tino i no leva no o mo mai. Avea i MΑLŌ Faaaloalo nge pe sui tūlanga mai fo i te ita i o MALŌ Australia la tau ia. Ia au tātou tangata pira na e tā ua. Le o maua leva no na o mai usifono, o mora fono ia le lava ua. Tāwa whawa i Samoa nei. Ia vātari tari fo i la ma le o mai e Savali le, TUTO'ATASI. Ia ona fo i le ia tunu o lo au mau mai. Ona toa i tonu lea. Ona na fiona i da malo no misio fo. Fai tonu la sai mota. Ona o tahale na Faaaloalo pei o dia i o tata tutulai mo toa i tonu o fiona i da malo no misio fo. Ia fa pe fo betaina. O le Tagavai o Malo TUTO'ATASI sana. Atoai mo le Sisiina o le tulai Faaaloalo. Ale Malo. Shortly, the head of state, Fiona Tutoatasi, so the Viva le Tore and the Siofo will arrive at the farm. And as they arrive, we want to request everyone to be outstanding for their arrival and to remain standing for the national anthem of the independent state of Samoa, as well as the inspection of the police Tagavai by the head of state. Pe ona whairo mai le fongo le tatu wha moe te bilo o toi mau ia ona tau no uro leo le saolo wha pea ona moli mai ai le fionga i le hao malo le tatu MΑLŌ TUTO'ATASI ma le masiofo ia e luma nei le no whango lo wha pea ona whaatulanga ia e alala ai ia le awala aulia ia mese o tatu MΑLŌ ma tai ia o lo wha pea ona awai mai. Ia ai mai so le tau no mai o le fionga le malo le MALŌ ia le fo fa ilo mai ia le vaenga ia ona nga ia ia mo le novo sirfie le ngata o le taino le Tagavai o le tatu MALŌ TUTO'ATASI pe atu no mai ia le malo le MALŌ ma le masiof ia ma le tulanga fo ile o le asia o le tulai Faaaloalo malo le MALŌ. Ona winga ia o tātou turalata la vai le whaangasolongo le proklame pei ona iai. Ia ala fo i le titalo pei ona whailo atu. Ia whaangasolo i roa leo a tātou proklame whaaturanga ina. Ia mole tai au nei. Ia o tele rawa ina mai tau atu. Ia ua tau no mai le to tele au Savali. Ia fo ona tātou mone mawina i le wawea ona leila. I le lava wo o mai lava nei teimi. Ia lo mori mawina lava le anga i mai pea ni se au Savali e mai se lava o tātou atu o lo anga i mai lava i le nofonga nei e mai moai ma sila i tau rumanga o le Sisiina o le Tagavai o le tātou MALŌ TUTO'ATASI ma proklame o lo ato whaina mo nei tai au. Alo lava seu MALŌ vole on sa. Ia mo le sila fia le tātou atu o e pe ona mo le mawina i ata o le tātou whasara lau atu sa au atu. Ia o lea lava e pongi sa i tai nei mo le le malaya tia whau. Ai whape nei fo i si tausanga ia o tau tafa mai ata. Ia seu e manatua ia sola o ta onga. Ia manatua esa o pe o proklame ale sa masania o le sa fa le SAUNIGA e tatala lo ia. Ai e toi o foi la so si le fua. E toi fa fenga no. O la unga o pesi e sa e fai sa o fa solongo o foi o SAUNIGA lo te pe ona masania. Ia mai e mai se svangalo tu sole wo ma ko a sale. Ai fa MALŌ foi le tatou whainga MALŌ. Ia masuinga wo yele nei vai tau. Sa o le leilo. Ia le SAUNIGA ia SAUNIGA lotu i le asusa ia. Ai luma i loa i le asonga fua ia po le aso waulia i le tatou TUTO'ATASI ia. Na o volele pe wa vave ia le tatou polkalame ma vave foi na uma. Fai alofa foi nai fa nau. Wan me sawa a fa apea
Ia fatita inga la le aonga fale alili. Ioi. Masalo le vaenga na tu na esela ka vale puse meo le lua. Ia Sao le po kasi leila. fo malanga mai a fa apele sa campi tai nei se no fuanga vo ile a pe masa. Tau la talata mai a. Fe lolo a fa apele sa usu mai kua o I kalo fa eso. Sao le leila. E alolo fala vai nai. Ia. O te wāwatu, mai o motai, mai o tātou tūtuai. Ia leo wa toi tano mai ia ile anofonga nei ia le fionga le malu le malo TUTOATASI o Samoa malana masiofo peona mai mo mai ia leo wa toi tano lava ia I ruma mauta o va pea ona la line au pala aulia ia me se lava no fonga o la tungia ia mo fanga solonga o le tatou proclame le tai au nei ia ai TAUSAGA uma lava pe lava o lana fionga malu le almalo ia lava e pe e tawalunga ia le so ai tau no mai fo io malo Faaaloalo ia wa o ia le tai po le tama le tatou watu no ia me se lava o na malelenga wa o na malelenga fa manuia le ai le tatou watu no ia I le fa mana tuina le TUTO'ATASI o le TAUSAGA ma le TAUSAGA Fela o fatulanga ai le tai au nei felo ia tu le fionga ile ali pare bia me se o le fatu ia ile fionga ile malo le malo malana masio fo peo na tau no manu ia I luma mauta nei ia a fai o le fatu a ki mai lau TV ia po lau telefoni fo I tatou fasalonga tu sa o atu nei malai tia fau ia o le nawa to ai tau no ia le fionga ile a mamalo le malo malana masiofo ia awa fo ia tapenanga male fa manatuina le ono fa tausanga le tatou malo TUTOATASI o Samoa ia ma ole ana ole a anga ia tu I lana singa masani e le wasinga fo I o malo ia ole sile fo I painga mata inga seu e peo na e ta ua le te mo sola le umi tu wai nei malo le malo ia le ua anga ia tu ia le fionga I le malo le tatou malo mo le asiasia o le tulai Faaaloalo a malo le malo lunga o le malai pe o le mai mo mai lo tatou o tunuu I le nei tai au ia whaapea fo I ona whaapea atu
e MΑLŌ o le MALO ia lana fionga i tamao le atunu o le fionga i le au MALO le tātou MALO tui ma le rifano pa le toa sua lau vi le lua. SAUNIGA o le tula'i fa'aloalo MALO le MALO ia nisi fo'i o me se fo'i o le tamao le atunu sa i po le afioga le susunga i le malietoa ua lango mau mai tia sa fa'apea fo'i ona se e mai le nofoa o le ao mamalo le tatou malo i tausaga ua mavai i tulaga masani fa'apea nei taimi o tuto'atasi ia o le tulaga lana mau ia pe ona e fetalai fo'i o mai tau mai fo'i o le atunu o le tulaga mamalu o nei SAUNIGA le pe ona mai moina le ase singa le fionga le MALO le MALO le fionga ia tui male ni fano o le tula'i fa'aloalo o le malu o le tātou MALO ia pe ona e tāua le fionga fo'i ua mali e to'u fa'ilangi le tulinga sia stasina o le vaenga sa tāua mo le SAUNIGA tae au le lato e tuina tuai pale man tuina i fo'i le tautua tātou taitai ua fa'ilangi i tōlaunga e pe anga ia il whātāua ina leo le tātou TUTO'ATASI tāua e tōnu poi saustaimi o le anga ia tuai pe o tō tēlo tātou along whānau e lo voi le talanga o isi atu noa e le ilo talanga o tātou afsi le toi taitai o le tātou atu noa e wha le iloa afsi le toi taitai o ni usila e malama le te ia tonu o le whātāua le ua awe na ia e tāua le tātou malama ia i tātou ama le tātou tala pa solpito o wale tātou anga e luma ia te o le whaaloalo muli leo o le whaatai e le taitai e le MALO le MALO ele na fionga leo MALO le tātou MALO a wale se si o le tātou tulai whaaloalo pe o anga ia o le anga nuku fo i whaaleo leo ia me se fo i le whawhialoa i o tūlanga whapea mau i SAUNIGA ma MALO whapea ia le ua mai tau atu ia ua mai ala se singal au MALO le tātou MALO toe anga i atu i lona whioanga fo'i ia mo le amatalia o le tātou SAUNIGA o le nei tae au o loo whapea lava o na no pia i pia le mamalo o le tātou atunu o loo a whiwhio ma papa au i nei le malai tia whau ia awa le moli mawina o le whaamoe o Samoa i le nei tae au le tae au wa lewa o na tāpena fo i ailo tātou MALO ia awa le whaamanatuina o le onos fulwhātau sanga o le MALO TUTO'ATASI o le tātou atunu e wanga i atu ia na fionga i lona fioanga i vaenga fo i o iai MALO whaalolongia whaatasi mali masiofo ia matalia lo le SAUNIGA o le nei tae au mai tau atu maui e lo lunga o le taimi le tātou polkalami le ua 15 minute te aile ono ia o le kuata te aile ono le lunga o le polkalami le ola whawhilo iai e le whaurulunga fo i o pulenga al mtanga luenga piso parimia tarenga i anga fili ia le ia maua le wala ulia ia whapea i ona ia tō lau wina ia le whasilanga mo le MALO TUTO'ATASI o le tātou atu ia le tarenga i anga fili o le pulenga le o le ofisa siri le o pulenga o le mtanga luenga o le ofisa o le parimia le mamana e o ena le pule o anga se e lo tunu ya toe i le tae ame se langi masura lo maa awanga le na mati lo awari tia watata walanga lo maa mama
ua topule o whamani. Maua au ta wheloa lo alofa tu noa ia Samoa. Malana whainga malo. Tu lona oe le tolu tasi whaia. Ua pau tia whau. O le malaya o le whau tu ngā tangi o Samoa. Ina ua toto i fore tua mafa whiri malaya i tia lorunga. Ua malu maunua le whangatia e ua pau le tua au ma whamanu. Ua whailo le sāna whafoto lupe e maui le popona o le tai. E wāwangia ngia le seiri le mila ma ua le ngape le vai whalele o le tapa au whaasina. Ona mamanu le lafo lua le poto. E le aso ua mawalunga, le aso ua mata tamari, ua walitia. O paia o sa, mawhainga, paia popo o Samoa. O ala sumai o lau sunga i taitai o le SAUNIGA. Ma le paia o lau whainga ruenga, to tofi e le tua, tai o e ka le sia i le tunu. Le mauta we mai o tātou MΑLŌ Faaaloalo ngia. Le mai o lau whionga i lau MALŌ o MALŌ ma lau masiofo. Le awhia mai o sui alfono sui tofia. Le paia o le tāwhatolu o le whainga MALŌ o Samoa. Ai le paia o le whainga MALŌ o tui le manua. E whia mai o lau whionga i le kovana lutena. Whia mai o lau whionga i le presidente o le senate ma lau whionga i le whongufsalai. Pa ia o le whainga malanga. E iei lo mātou tā whinga. E o mamalu ma pa ia. E afu mai malai tele me malai o le papau. Se ia pa ia filim pulutu. O se taimi. O na tuu le i le tai o le sā. Matatala vele avei i le whionga. I le au mamalu o le MALŌ i le male lenga. E anga tonu wai le pa ia sā o le tunu. Tau ie no mātou whapeatu, o lo mātou leo whantaua. Whai mawhungaanga o le whionga i teitai o le MALŌ. Le li pālemia o le teitai whono o le komiti o tāpenanga, o le whamanatuina o le onos furwhātau sanga o le MALŌ Tutoatasi o Samoa. Mātou o wholo whātu. Mātou whapeatu. E pa iai o Samoa, sautia maia. Awhia mai. Su mai, maliu mai, matala mai au. E le SAUNIGA alo, ia le nei whaale MALŌ. Mo le tui nae o le Tagavai, o le MALŌ Tutoatasi o Samoa. Your Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, it is my esteemed duty to extend warm greetings to you all on behalf of the Honourable Prime Minister, the Chairman of the Independence Committee 2026. Special talofa to all our esteemed guests of honor who have traversed many miles across the blue Pacific continent to join us in our celebrations this year. Welcome to Samoa, Your Excellencies. We also would like to welcome our Samoan diaspora joining us from afar through our platforms. Talofa lava. E ia te ule abatele o te whaleoinai le whaasirasilanga alo ia whalawai tele mai lana whionga I le au mamalo le MALŌ. E alo ia I le whamanatuina o le Tutoatasi e le nei tausanga. It is my honor to announce the proclamation from the head of state to honor the celebrations of our 64th Independence Day. I shall read in Samoan and in English. E le suafa pa ia o le atua le ona le malosi o malawa, le alofa e whaavavau. Ona o le pule ao ao I le lalolangi, e iai lea I le atua nā o ia, e a fio I mea umalawa, ma o le pulenga e whaonga ina e tangata Samoa, e to tonu atua oi na whasinomia mai ana tula whono, o se tofi pa ia tu whasolo. Ona ua whaalia e taitai o Samoa, le tatau ona vea Samoa ma MALŌ Tutoatasi e whaamaina I tale tonunga mawaa whaakewisiano ma tū ma nganu ua Samoa
ma ua tamau i le whawai o le malo TUTO'ATASI o Samoa. O Samoa o le atunu kerisiano e whawai le atu o le tama le alo ma le anganga pa ia. Ona o le fono whawai e avea masui o tangata Samoa. Talia ma whamaonia i le whawai o le malo TUTO'ATASI o Samoa i le aso luas furuvalua ke topa afe iwa se lau ono sifulu. Ma o le nei whawai na talia ina e tangata anu uma o Samoa i se fesili na whatuina ma whamaonia i le palota lau tele sa whaia i le aso iwa o me afe iwa se lau ono tasi e i lato ua luas furu tasi ma sidi atu o lato tausanga. Ona sa wha mutaina i le fonotele e malo au whatasi i le aso fitu i ulai afe iwa se lau ono tasi le whengainga o le tausia o Samoa i lalo le vainga MΑLŌ TUTO'ATASI mai amata whamoluina le nei tūlanga mai le aso mua Januari afe i se lau ono lua. Ona na mali lia tangata anu uma o Samoa e whata uaina whale tūla fono lo lato whamai i le aso mua Januari afe i se lau ono lua. Ma ona ua tala whengai ona whamantuina le nei tūlanga e siri ona matangofie o le melea o tuimale li whano vale toa sualau vile lua. A o le malo e tusai mai a inga o le vaenga luas fulutolu tasi o le whaamai o le MΑLŌ TUTO'ATASI o Samoa ua o whaasira sila aloa ia tuai nei le whaamana tuina o le ono se furufata usanga o le MALŌ TUTO'ATASI o Samoa i le nei aso ngafua mua iuni lua afe lua ono. Whaia i lalo lana saininga ma le whaamau whailonga a Samoa i le nei aso. Sainia tui ma le li whano vale toa sualau vi le lua. A o le malo. Proclamation. In the holy name of God, the Almighty, the ever-loving, whereas sovereignty over the universe belongs to the omnipresent God alone, and the authority to be exercised by the people of Samoa within the limits prescribed by his command is a sacred heritage. Whereas the leaders of Samoa have declared that Samoa should be an independent state based on Christian principles and Samoan customs and traditions, as it is now enshrined in the Constitution that Samoa is a Christian nation founded on God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Whereas the Constitution was accepted by an overwhelming majority of the people of Samoa in a plebiscite based on universal suffrage on the 9th day of May, 1961. Whereas the General Assembly of the United Nations Organization unanimously terminated the trusteeship agreement on Samoa on the 7th day of July, 1961, the termination to be effective on the 1st of January, 1962. And whereas the people of Samoa have decided to bring into force the Constitution of the independent state of Samoa on the 1st of January 1962. And whereas it is fitting that this momentous event be duly commemorated. Now, therefore, Tui Maleli Whano Vale Toa Sulauvi II, Head of State, pursuant to Article 23(1) of the Constitution, proclaim that the 64th anniversary of the independent state of Samoa shall be celebrated this morning, Monday the 1st of June, 2026. Given under his hand and the public seal of Samoa, signed to Maleli Whano Valiatoa Sulauvi II, Head of State. E ata ule avatele ma le Faaaloalo o te tapai lau sisunga i le whawhengainga, lau sisunga i le toina i na whatu le sā, mo le amtaina o le nei SAUNIGA i le tatalo. It is now my esteemed duty to welcome Reverend Elder in the Fatu de Sa to lead us in prayer. Lau whionga i le toina. O le a tātou tāpua i le atua. Whio mai a le atua le tamā,
Pio mai le tua le alo. Pio mai le tua le nganga pa ia e te whamamalu le tāpua inga o le loto whawhitai o Samoa i le whamana tuina o rona ono sifun mal whātausanga. Amen. Nai pūlava mai le tuspa ia e soto i lona tāu pa sifun fitu o rona whai upo sifun lima. Ona whātu ai le mose le whatawhai tāulanga ma whaingoa ai o le rii o lau Tagavai o ia. O le mea mua mua e ao ina tātou manatua. O le tusio e soto i lona winga moni lava. O le ala i fafo. Pe a whaumi e tusa ma le tala le tusio e soto. O le ala i fafo mai le polonga. O le whiau lau te tele o le tusio e soto o le atua. E le fia fia e whapolonga e le tasi tangata. Le tasi tangata po nisi foi tangata. La tau te whapolonga nisi tangata. Pe o wharau. A whaia iei se mea e siri atu ona mana umia. E le ngata o le whamana tuina o lo wono sfu whatausanga. Ma le angai le lumanai. Ia whamaoni ona tausisi lo whawai. Whatino lo whawai le whisota inga. Ma le atua siri siri ese. Samoa e whawai le atua. Awawa tau tonga tutusa lelei. Ma le ingoa na whaingoa ia mose le whatawhai taulanga. E na ua maua Malo. Taru unga lima whatasi, lima whatasi. E pei ona whaia mose a rona mahuro. Ao tau Iosua le taua ma tangata o Israelu ma le nua Amaleka. A si ilunga lima o mose o manu Malo Israelu. A vai lima o mose. O whaia ina Israelu. Se iao ina whaile ngā luenga a rona mahuro. Tau filunga lima o mose. Se iao ina manu Malo le taua. Ma whaatu ai e mose le Tagavai. O le whatawhai taulanga. Ma whaingoa o le atua o lau Tagavai. O le Tagavai o le Sauratonga. Na maua mai le atua na fua mai i le toto na masa le tāmau le atunu saili na ia maua le Sauratonga ina ua maua whawai le atua Samoa wa iloa le lei o matua a ua mawai na paula valea o le ala e mawhai o na lawe ai Samoa I taimi utinga ai le malanga whaare whātua tua. O le atua whawai ai Samoa. O suena o fuefue. O suena o ngā taifale whainga tā mawesinga e pei o le tātou iloa. A o tātou iloa le ita ma le tau I masui o le whasiot tangata maisi anga sala o lo whai. Samoa, o le tualano, o le tusipaia. Tātou whamoe moe nā o le atua lava. Le tali o le atua o lo tātou Tagavai. E le mawhai e se tasi o na whaasese upu o le tusipaia. E o mai aso e maalili ai le alofa. O na ua tupu tele le ami o le anga. O le atua pure au maona au ngalele. O le lawe ai lea o Samoa angai atu I le lumanai a wā o tātou iloa. O tātā te tele le amio o le fili. I o whamano losi tūri vai o vai. Malima o angangase. Let us pray. Lord God Almighty, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit,
bless this nation of ours, Samoa, as we celebrate its 64 years of freedom. Bless each and every one of us in this place, and bless Samoa abroad. We ask all this through the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Whaftai atu i le sunga i toina na sunga i whatu mo le upu fola e maise ia o talonga tōm tawina i whamoe le tunu. I have the honor to invite the head of state and our fionga i le amo malu o le malo tu i malali whano vale tu a sola uvi le lua mo lau malelenga. Lau sunga le taitai o SAUNIGA, lau sunga le whaite auto ina en whatu le sā. Le pahia o taitai o e kālesia, kerisiano, whapea le au whai ngā luenga tutofia le atua. Au toa fionga i sui o le fono o sui tofia. Lau fionga i le li palemia ma le kāpeneta, whapea min sta langolango. Lau fionga i le fonga pitalai masui malu uma o le fono a wao whaitu la fono. Lau fionga i le whaamisino sili ma le vasenga o le whaamisinonga. Your Excellency, the Governor General of Australia, the Honourable Prime Minister of the Kingdom of Tonga, the Right Honourable Minister of Foreign Affairs of New Zealand, the Honourable Speaker of the Parliament of Fiji, Lau fionga i le ulu o Tokelau, sui o le MΑLŌ Amerika Samoa, Lau fionga i le Lutena Kovana, whapea lau fionga i le Presidente o le Senate, ma lau fionga i le fonga fitalai o le Maoto Sui, the Pro-Chancellor of the University of the South Pacific, members of the Diplomatic Corps, Paurulunga matanga luenga mafalapo tonga al MΑLŌ pisi nisi malevaenga tu maoti. Papea le paia maulunga o Samoa ua e mapapa ao il malai o le fautunga tangi e Samoa i tia faunei. A le fafonga tapo i mai foi le atunu i maota malawa i Samoa nei papea foi matunu mamao. O le paia la valea ua a inga matama, o tama ma inga, tu mua mapule i tu au ma la taua, a inga i le tai ma le waa o fonti. O paia foi le whaleanga fulu, ma le nofo a maupu, ma sua ma le vai whanua, o fo mai tūlangi, i tu au ma la taua, sa ole ma le lau niu sa lua, ai tainane paia i le mautu saa, wale a fio o le la au na mutasi. A fio fa atui, ala la tai tō, ma upu i le manua tele. O lea ua whailo lupe mua o le tai ao ma le asu. Se i mua i tapui ai, sa o le tātou wā tapuia, o le tātou matai sili i le langi. Ua malama foi i lungalu te tongo ae o malama o le neitai o fou. I le ala se ae o le tū te whaitoa. Ua tālanga pāsina foi le neitai ao mātanga o fie. Ina ua fua le langa le vāo manu. Ma to pule le atua silsili ese. Ua tātou fisile whaiai i a tātou manuia. I le whamana tuina.
o le ono sefulu fatausaga o le tatou mālō tutoatasi. Tatou mua ia i nā mua ia ma whaasao. Ua o se aso i tatau ono leo tele malanu i le whaafitai, ma le whaamanu i le atua. E mana tuai o tae o ia tua, o wa i le ngalo nei o tatou tua a ma taitai, sa i lia ma whina wina o le tatou mālō tutoatasi, ma le saolotonga, lea ua tatou ai nei. O se tae o foi e whaamauai lo tatou lo tonuu, loto a inga ma le mawhanawhana o le soifua sa ili Malo. E toi whafanguai la ngona le lei, e peo na ta oto i matangofie le au o le whamanatunga o le tatou tutoatasi o le nei tausanga e whapea. Samoa ua tasi mo se amatanga fou. Samoa ua tasi mo se amatanga fou. E whapine le au le mole mau le fionga le atua, lo whapea mai. Whauta o le mea matua le lei ma le matango fia lava, pe ano nofo whatasi lava o uso. Aise a, ua o le sootanga mausali lea o le mapuponga o le MΑLŌ, o le taui lea e maluai nuu ma fioanga, e popoai le ka le sia, a o le so papa o suli ma whanau o le atua. O le maua Samoa, a whai e poto, e poto a whatuati. A whai e tō ese anu poto. Ai lautua mea uma i le amana ia, ma le osi o singa o le tātou wā, e tausi ai i le alofa, i le Faaaloalo, ma le file mu. O le so, o le na o se whamanatunga o le tātou tala whaasolpito. Ai o le asafoi e tuto ai le fatu mo le lumanai o Samoa. O le ale uinga o le mau. O tupulanga lalo baoa, ai meise o na ialo ma whanau o le tunuu, o sangisangi ma au ai mai le nei tae ao, pei o na tātou moli mawina. O i lātou ia, o le a teu fatuina le tāua o le nei aso, na whapaleina i le atua Samoa, e a vea mauluai MΑLŌ tutoatasi i le vasa Pasifika. O i lātou fo ia e whaawawina o le tātou MALŌ i le lumanai. E sua ai le tuli, malongo le mawhauwhau, Samoa e, aua nei ngalo. Aua nei fiu e whamanatu le nei aso. Wa nei e popo wai a tae au. Nei ngalo yola le afuanga o le tātou tofi. O na tangi e lea o le fatu ma le ele. Whaftai le tātou atua lo whawai ai le tātou MALŌ. Le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le nganga pa ia. Wa ana le se anoa, lana taita inga mamana, malona alofa tu noa. Ia e fua lo tātou whaiva. O le mea lea tātou te whafo ia tuai pēa ia te ia le vi inga ma le whamanu. O wā o ia o le atua o ananafi, o le aso, o tae ao, se ia o i le whamamau. Taita ia o e ka le sia, whapea le au whainga luenga tutofi le atua, whamalo te talo, ma whanono manu, mo le file mu, ma le manuia o Samoa. Lau fionga i le li palemia, ma le kapeneta, lau fionga i le fonga fitalai, ma le fono faitula fono, whaftai lo autofi taitunga i le taita inga, ma le whafoina o le tātou MALŌ. E mo le foi le MALŌ i le fionga i le whamisiunsili, ma le basenga o le whamisinonga. A walo o tau wala awina. I le whangaluina ma tanga luenga, ma whalapo tonga uma le MALŌ, pisi nisi ma whalapo tonga tuma oti. Ai meise o fono whawai, le pule ma malu ali ma whai pule, ma le maave ese o fioanga ma la alafanga,
Whapea lea tunu atoa. Whaptailo o tau sao ta ua i le atina e ina o se o tātou o tunu. Ai meise o le pui puinga o tātou tangata. O tātou tofi ma mea sina. Mo le tātou si o manga. Ina ia manuia ma saonga le mu. E mana tua foi ma le loto whawhitai. Sao ta ua o MΑLŌ ma tātou paanga. O lo fisoswani mai pea i polo kalame e manuia i Samoa. Whawhitai leanga le lei. E fia whaleo ina fo ili wha MΑLŌ ma le whawhitai i o tātou ainga ma uo. Lo papa au i a tunu ma mau. Whawhitai le ala lofa mai ma le tautua tunu. E ma MALŌ e le nei whapot potonga. Whapea le tunu. O ati na e mga luenga le uma ua whaia o na tātou whatinoina. Ia fusifusia lea e whai mawi inga ma whane tanga i le atua pule awao. Wa e mai a te ia me le uma a toa ma whamanuianga uma. O le tatalo, ia tai alaina pea e le mana o le tātou atua le wholaunga o le tātou MALŌ ma le atunu. I tai malu ma le afua si o le ngātai whale. Ia bea foi le autu o le whamanatuina o le tātou TUTO'ATASI i le nei tausanga. E whai mawhetu whaatonu wholau i le sao Samoa nei mātai au. O le polo inga Iesu ino le afio i le langi ia o tou whealofani. Ia whamanuia tele le atua i tātou MALŌ whaalolongia ma le nei pot potonga mamalu whapea Samoa au au. Ia manuia le whamanatuina o le ono sulu whātausanga o lo MALŌ TUTO'ATASI Samoa soifua. Distinguished guests and the people of Samoa, we gather today as a sovereign nation to commemorate the 64th anniversary of our national independence. This historic milestone is a time for profound reflection and reverent remembrance of our forebears. The traditional leaders, elders, and pioneers whose unyielding vision, courage, and ultimate sacrifice secured for Samoa the right to govern its own affairs. The foundations they established through faith and determination remain the cornerstone of our country today. Their enduring legacy serves as a guiding light for every generation of our nation. In reviewing the history of our country over the past 64 years, we recognize a journey defined by resilience and collective hope as Samoa experienced periods of prosperity as well as times of significant national trials. Through natural disasters, economic challenges, and global uncertainties, the spirit of our people has remained unbroken. As we have consistently drawn our strength from an unshakable faith in Almighty God, devotion to our families, deep reverence for our cultural heritage, and our sacred covenant with one another. This enduring foundation brings us to the core of this year's celebrations, encapsulated in our national theme, Samoa United for a New Beginning. Samoa United for a new beginning. A new beginning does not mean we diminish our history or forget our origins. Rather, it requires that we carry forward the deep wisdom of our ancestors while decisively embracing the responsibilities of the future.
This calls each of us to renew our commitment to the fundamental principles of mutual respect, service, compassion, integrity, and our foundational Christian faith that define our identity. Unity has always been the ultimate safeguard of our national stability. It is woven into the fabric of our daily lives, within our families, our villages, our churches, and our communities. It is the collective spirit that enables us to stand resolute in times of adversity and to rejoice as one people in times of success. In this era, maintaining that national bond is paramount. Our world does not stand still. Every day brings shifting realities, from the reach of new digital tools to the impacts of a changing climate and the pressures of a global economy. These movements bring both new doors to open and serious hurdles to meet. Meeting these changes cannot rest on the shoulders of the government alone. It calls for the hands and hearts of every single Samoan. It demands the shared dedication of our leaders and people at all levels of our society, the wisdom of our elders, the innovation of our youth, the industry of those working our lands, and the enduring loyalty of our diaspora. Our young people stand at the absolute center of this new chapter. As the future custodians of our heritage, we have a collective duty to invest heavily in their education, support their diverse talents, reinforce their moral values, and provide the stable frameworks necessary for them to flourish. In securing the advancement of our youth, we ensure that Samoa remains a strong, innovative, and confident nation. As we look toward the horizon, let us commit to building a Samoa that is prosperous, fair, and sustainable. We must strive for a society where every citizen has an equitable opportunity to succeed, a country that fiercely protects its environment for generations yet unborn, and a state that unswervingly upholds the principles of justice, peace, and good governance. On this Independence Day, let us reconfirm our promises to one another and to our country. Let us put aside division and embrace true cooperation. Let us replace distrust with mutual understanding. Together, let us step into this new beginning with confidence, hope, and clear determination. The Holy Scriptures remind us of the power of unity in Psalms 133, verse 1. It says, "How good and pleasant it is when brothers live together in unity." In this spirit of national unity, let us offer our humble and heartfelt thanks to Almighty God, whose divine providence, abiding grace, and unfailing protection continue to sustain and guide our nation. I deeply acknowledge the vital role of our church leaders and clergy across all Christian denominations in Samoa. Thank you for your daily intercessions, prayers, and steadfast spiritual leadership. I extend sincere gratitude to the Honourable Prime Minister and the Government, and the Honourable Speaker and Members of Parliament for your leadership and service to our people. I also acknowledge your Honour, the Chief Justice and the Judiciary, for your steadfast commitment to upholding the law and preserving justice in our land. I commend all government ministries and corporations, the private sector, the business community, and the wider public for your collective contributions to the development, security,
and well-being of our country. To our development partners, thank you for continuing to work alongside our government and people in a spirit of mutual respect and trusted collaboration. To our distinguished guests who have traveled from near and far, we are deeply honored by your presence and thank you for joining us in these celebrations. I extend our heartfelt appreciation to our Samoan people residing abroad. Thank you for your unwavering support, your sacrifices, and your enduring love for your home country. Finally, it is my earnest prayer that the abundant blessings of Almighty God shall continue to rest upon our beloved nation of Samoa and upon all who are gathered here on this auspicious occasion. May His divine wisdom continue to illuminate our path and guide us faithfully through every chapter of our journey. May the observance of this 64th anniversary of independence be marked by peace, harmony, and enduring prosperity. Soifua. Whafta iatu I lau whiunga I lea malu, mō malalenga, ia o le fau o tōl matu pālpala e le tāpua inga ala mautalea, e whapea fo I le tāpua inga Samoa. O le Sisiina e o Tagavai, o le MΑLŌ TUTOATASI o Samoa, e pine ei lo saulotonga, ma le pūlenga na tuina mai e le tua e whafoe ei lo MALŌ o lautofi, o le a SAUNIGA, e le whiunga I le tapau Sisiina, e whiunga I le sui o le whono sui tofia, sunga I le mali atoa, ma o li le lua mali atoa. The hoisting of our national flag will be conducted by the Honourable Member of the Council of Deputies, e sunga I le mali atoa. Can I caution our guests and everyone gathered on these grounds that there will be 21 gun salutes to be fired from the cannons as the national anthem is being played by the police brass band. Please note that these are empty rounds made especially for ceremonial celebrations. E whaelo atu ma le Faaaloalo a o Sisiina e le Tagavai o le MΑLŌ TUTOATASI o Samoa, ia ma le taina o le fua o le a whapapaina tātou whanawhanua e 28 e whaailo ai ia le maualunga o le aulia e le tunu o lona MΑLŌ TUTOATASI le ono sfurfatou sana ia mai wala watu ina ia tautuana, ai mesia tātou whanau. Ia, ai mesia ia I lātou I eini tūranga I ni ngāsi whaipitoa I whale tonu. Ia o a whiu atu, ia le whiunga I le sui le whono sui tō whia, sunga I le mali toa. Mō le tuina o le Tagavai o le MALŌ TUTOATASI o Samoa. Ia mai aloa, ia ona fau mai lo leo le tātou tu Savali Faaaloalo. Ia o le tau fia nai whanau aonga I le tai aole nei, ia I le fia le fau a mai e le tua le lao le leiri nei tai ao, mātango fia le paulo, ia e wha solo mai e loa tātou solo. Na ua mai mo mai le tātou atua whaafonga I le malenga le au malo le tātou malo, tu sai o le tātou SAUNIGA o le whamanatuina o le TUTO'ATASI nei tausanga
lea o le vaenga o le Sisiina e o le Tagavai le fionga le sui al fono sui tofia fionga le sunga ya mali toa ia ma o le afa pe foi ona papa ina fana fanua luas fuma tase pe ona fonga ina fonga le aso. Thank you. Please be seated. After your mind, where you are here. Ole na wa mai mo mai pia le tato tunu e tato fa salanga tu sa ole wa mai au na Sisiina el Tagavai o le tato Malo Tutoatasi ele malai tia faune ia ma wa patinoina ele sui el fono sui tofia le sunga malitoa ia ma wa mai a foiona papa pai na fana fanua e luas fuma tasi taimi nei pe ona fa fonga mai le fonga le aso to fai ang fili ia ole fo mai ia tato solo fa ano a pulu nei taimi ole wo ia vai nga le tato por kalame ia ole tulangal na mawi malo lava le on sai fo il ne vai nga ole tai mai tawa tu pe e toru e a fai tu la le o fa isina tuai le tiki o tato por kalame ale la se atu le Savali Faaaloalo fia la fai o Savali nei atu se lau pele o te tali tonu o tato Savali na pe ia ole fai numera na ia i tai ole nei a pulu o lai fai si tua tele wa onga i olo a wai mai le ngata wa onga tulanga lua wa onga la iti a mata ia ma polisi universite fa pe fo i mamtanga luenga al Malo ia o le ala wa matan fa tulanga mai o la ta ia lava ele tu vai falar no foi ele leu le malo ia so mai le mai fai leu ia la to ia la ta ia le ia o la Savali Faaaloalo lo fia o le pati Warea ia o wano se pulu mai fatu sama ele neto sama o tato Savali Faaaloalo fete ia mai malo so mai ai tato malo mai soma meso tato nei mai al stadia so mai lema falava oma tautona ia tato falava oma fa mo mai soia o le sina tulanga mawi o le mai tawatu ia ele ngata o le awai mai o le palemia o le malo tonga ia alo fa pe foi ona mai malana fai pu ia o le ala o le fanga solonga la o le Savali Faaaloalo le taone e to mua mai leo fa pe fai le malo Samoa ia no so mai le mai fai pu mai tonga ia
Fanga solo mai la le tu lai Faaaloalo I masa mari Faaaloalo foi ha onga Faaaloalo to mai se to sa nei ya mesi foi ya sunga ya ngana pali no le fu mai tatai ya tato Savali ile le taya fai stelo Savali mau te va tu na le luai Julai o lo fatalia o le Julai vai tu sol pol kalame ta una matai le SAUNIGA fa tole o talaina lo io mo tole pa mene fai la matalata il selau ia Savali tau ona ofi uma ia Savali ia ai se ia tu pa ia maulungo o vala ia me se voi le malo como se tofia tu vole malai nei a se ia tu atu mole SAUNIGA le tu laiva ia ale wa matan fanga solo ia TATOU Savali TATOU mai le ia mana tua ulu ia le ai tai mai MΑLO ia le faile MΑLO pe ona il TATOU por kalame fa tulanga ina ia ma fa solo mai lo te tonu pole a fo tele ai a fa pe la mai fa pupu le fa tino ina wala tu lai fa no foi le mo MALO fa lo ngia ia ba foi ia ona maui atu ia TATOU Savali nei tai au wal TATOU por kalame o lo tau tuli lo TATOU sai ia per tulanga na le taimi le lo tuli anga le wanga mai le sila mai mo ni TATOU la fionga ya sunga ya le ya tawa fa masanga Samuel le sui komsina tanga luinga leo e fa pe fo il no tai ya mai le solo le male tula I Faaaloalo le card of honor ia male fa ili ya MΑLŌ le wanga mai ia ona fa solo mai lo le wa TATOU Savali ili nei tai au pe la mo sa lo le fonga le aso ia fanaya ia se fa mo mai TATOU wa onga nai fa na wa leva a kunu na usu mai le tai au po le tau le tonu nem tau no wai dei muri no ia le lava o lo tutu la I mai le tu atu I tai o TATOU malai nei solo pe ia le Savali le al tanga luanga le leo pe ka sui komsina le sunga le ia fa pe ko ile faili mai to watu pe tau po ia maui o lo ia inisio le faili mai Australia le lo ia fatasi ma le mai Samoa nei to no fa pe ko ima le Savali Visioni o visa o le MALO Australia. Ma se poi la tolo malanga fatta si mai male povana. E pe ona vea stasio MALO fa lo mia le TATOU MALO TUTO'ATASI. Le ono su mai fatta sama. Ya le la u lo wanga mai nei ia le. Ate atu le faile le Samoa. Ia ona so mai la le male faile le mai MALO tonga. Faile le MALO tonga le wa so mai tu atu o le faile MALO Samoa. Se voi le matango pio vai ngale a pulu wa le wa vai vai foi le faile. Wa ka mai sai Samoa le tai tai el faile. Quando já o tau se tu papel o pane mona sale o tau sai mai faile le ato. Vai sai fa penale. Se foi tino se mai tai le no sai el faile.
na ua so atu tua male kulenga o tine mu ma kala blame pa pasel kesa la toninga na ya lo so mai tua o le faili ale malo tonga ya nawa awatu Savali mai malo tonga na faili ya so mai tua Savali le puleno le tine mu para me lo dejar pasar ya le Savali le puleno tine mu para me lo dejar pasar na lo tentera yo me consigo tine mu para me lo dejar pasar salvasa wapo petone mama pase fulo le numero na Savali Malo afia yeli matama taxi ni mo mata ya pole new recruitment for all ono no te Savali ya fioma ole te mai tonga nalo te ia faili yo leo mai malo tonga pe sila mai mo tato wata leo no fanga solo pe ia Savali anga mai ai tua pe mai leo pisa ole tine mu ya amai ale tine muna wa o atu luma o malo faaaloalo tu sala o fanga solonga mal faatulanga amai ale tine mu ole o mai ta watu wa ngatu le Savali le ai la to ye mana onga fa pito na to le so atu lo to tam fai mai fa na witi o lo tam fai fa momua ona wa fai la basina leva mai ta watu wa so mele matol ba mau fai la basina mata koyo na saule bebela nei tai au na ua anga ese atu le kulenga o tine mu lalo tainga le fionga ya tanu basa betone maunga ia so mai ai ma la tau le fa la tonga ila tau for society la tau e mana onga tu ma o le soifua le no tau fai so atuai toa male a onga tulanga lua a Faaaloalo Primary School ia ona yalo mafanau ia waleva ona tau mai ele vaveao na lela lea ua iluma o malo Faaaloalo ia vai ala la tula i Faaaloalo talo atu i malo Faaaloalo ia manga ese mai loa ia lea onga nei tulanga lua a Faaaloalo Primary School for my school all the way from Auckland to New Zealand, led by Principal Christina Patel. Total of 22 students, 16 So atuai tua ia malea onga na mai au te roa New Zealand. Thank you for coming. Molo tu sao Tagavai me te whanga tuina o le ono tūwhātia tanga o TUTO'ATASI o MΑLŌ. So mai e tua o Faaaloalo Primary School. Thank you. We'd like to welcome Faaaloalo Primary School. Led by Ms. Sula. St. Paul Academy. St. Paul Academy. Vanga le utai le vale sai ai le fale pui ta fa ngata le lau fa pe to sa ili sala to no fa ngafau to la to yo lo mai nai fale lau niu ma se vai no nu ala fa na yo lo ye le ongal na le ta fa ngata E tu sa male lima skulu le fa yo le ongal nei au fi ai fa na wa onga ia ma sunga fa ya onga lo wa o ina fa na so mai tua Lincoln onga le Lincoln High School le moi fo la no mea mata la to ninga pe ona sila mai ai ia o nai fa na lai ti ia ma sunga fa ya onga pe ama le lua skulu ila to o lo awai mai Savali le nei so mai tu le onga na St. Paul's Academy led under the direction of lua on the outside.
George Brown Primary School leo so mai ai le aonga sio spalauni aonga tulanga lua la totoninga mata ngofie e samale lima skulu le afai la tolo awai mai sabali le nei pana waonga ali mata mai tai ana teine matama ia masunga i fai aonga George Brown le aonga le metisia metisi o le aonga tulanga lua lea Tele voli sao le ka le sia metisi la o ino panau alom panau tato ile ono suma pato sanga te a pe ta ile lo fatasi mai pel neta ya o veila to musui ele ngato le George Brown e fa le polisi le Wesleyana ia polisi Wesleyana le sia metisi ile la mo le ka le sia i fa le ula So mai tua George Brown e Robert Louis Stevenson Primary School. La onga tulanga lua lea Robert Louis la totoninga masani tusila moana. Eu vai se levar le onga lea la onga tutoatasi onga le pule se committee fa foi ia mai la tolo longa ngoi tasi le wa onga tutoatasi mo na fa vai na ko o ke mo mala onga le to le ba ya la bi a to no fa nga solo mai foi la to stai muliane o Savali nei e peta io ile lo mai mo ile tunu ile malo sio le tato o tunu ia malo pon fa na e pe on ta o le malenga le malo le malo o le alum fa na o le lumana ina o le tato lela le la to te mantua ina le tae o nei pe fai ma le lo a wai solo mo fa na vino le tato sia onga tulanga lua pito tele lea o le Apia Primary School ngau tai malifa tasi foi nei a onga tele foi la tosa o inai vai se tele be tu samale a selau Silia Marcelau foi na fana wa onga le lo Savali le onga le Apia Primary School tai o nei a pun Primary School ana tai so e pe aonga tu ana le pole le mesa pe aonga ta so fana e le nalo le aso na so fana la tai Ola onga le sa wa ngai mau ia so ia fa ngoi no le fifi intermediate le fifi intermediate por toni ngala vale vai sina leva salo pole ate sala ona sulu i pa sa wa le onga vai se to tele le onga le sai ni ia tele alo ma fa na le wa pe ana o pia o tarfa ta o pia le ro ya o te mil na sa tina ile onga pole pe mai tanga te se mai ia inu i tu ila le sa mato wa to telefone yo la to langa ma wolunga tanga luenga ya bisi ko sa el ma ta ile lo fa ya ona ile ona le Samoa primary la ona to yo le mato wa ona ile vai ta ma ta yo pa ye fa pe ma ta ina en kata to le mato wa ona ile ale wo ma le vai ta yo la wo la to ma pe ida o ino alo mo kana mai mo mai le tunu ya lo fa na wia o le luma na ile o le tato tunu lia lava e tu samale lua se la fa si to tele o Savali le la to ninga masani be monta wele to fa apolo ia ele se a onga nei o le a onga waleva sa wa wina ile to tele o Savali o tato tunu sungai faya onga le ainga faya onga na lo ngai mai ai pito tua ta elefanga so mai tua wa Apia Primary ia le onga le ta elefanga mai fangaloa a onga tulanga lua pa si mama to le anga le se anga le wala io e no winga ta le lua na po ai mai ta elefanga Primary School pa Malo nei arum fa no e tala vo la to le ngalo ya la to le nei aso ma la to fa tasi mai fo ile pa na tuino le tato on salo to telo la to ne te o to a waile se SAUNIGA fa pene le lava ia MΑLŌ foi e sungai pa ia onga mai se foi o le onga tulanga lua ta le panga mai le tu MΑLŌ le va fonti e tu sa foi o le awai mai e le fama na tuino le tato tu tasi le TAUSAGA
So mai malona whangaloa ia o aonga uma ia o whangaloa. Ia, so mai tua ma lea o ngā tūranga lua lea whioanga o lona whangaloa. Ia, lea wā ngai mai tua atu lea o ngā tūranga lua lona. Io e, pāwhitai atu e le amana ia fo'i o le Maluina o le Tutoatasi o le tātou Malo. So mai tua atu le aonga lea le MΑLŌ Academy. Ia tasi foi le nei aonga o to telefoi alo ma whanau o le tātou atunu o le private school. Ia, pen tata ua ia ua ele ngata ua peisa tele o e kālisia ma le MALŌ sa whatinoa le whaiva le o whaio aonga. Hai pe talu ai nei na amata mai aonga ia umia tu maot. Kai pela le Robert Louis o le MALŌ Academy le pen sisila mai ia. Ia o le Vaiala Beach School. E whape po ina ma le aonga le peona o tau ai nai ta ina ma tua aonga tasi le Samoa Primary. Ia, Samoa Primary. Ia le private school. Puna wa ese po i wale ngata o le mai kālesia. Ia o ala to i tamu whai mule ia aonga i le whatinoina o ala mo whanau. So mai tua atu o le aonga lona, le aonga o ia le MALŌ, le aonga le a whalebao. Le aonga le whioanga o whalebao tūlanga lua. Io e. Pai wasina mau atu o le whioanga o whalebao. I le lato whaleaonga o le anfausia le MALŌ saina. Sa silo whaleaonga mātou o whio. O le tū lava lea, tasi le tū MALŌ lea, le anga i mai lei tua le tū sae. Ia, lea ia aonga nei, mai atu whangaloa le waso mai ma le aonga tūlanga lua whalebao. Tagavai Primary School. No lava i. No foi mafio anga i lau tapo inga le nei tai au. Ia, wa mea lava foi nei a o ngā tūlanga lua e whai masui. O nei a fio anga i le whamana tuina o le onus full whātau sanga o le MALŌ Tutoatasi o Samoa. Under the direction of Mr. Tagavai from a female, 16 teachers and 372 students. Thank you, MALŌ Academy. E so mai ai tu ato le aonga whalevao i a St. Teresa Primary School. St. Teresa ia o le aonga le Kalesia Katoliko a aonga tūlanga lua. Ia wa anga mai le lātou Savali. Anga iatu i luma o MALŌ Faaaloalo mo le whai o le lātou tūla i Faaaloalo. Ia peon tata ua maui o sawa o e kālesia lea o ina o le alo mwhanau o le tātou atunu ia peo stasi lea o aonga le Kalesia Katoliko. Ia mai mo mai ia sauano. Ia aonga sauano i whangaloa. O le vaa o fonti. Ia, o le vaa lava lea ia ngai mai ala tō a aonga tūlanga lua. Paisin tō tele o le vaa o fonti o lo awan mai. I le neita e au Savali Faaaloalo le neita usanga. Ia peon tā ua e whai asina whaingtao a wala o le tūmālo. Mālie lava. Ia a mawalunga la tō Faaaloalo le ua tamu whai awai mai pēr alo mwhanau. I le ilonga ino le MALŌ Tutoatasi o le tātou atunu le neita usanga. So atu o lo wa ngai mai ai le aonga mai mea primary school. Tasi foi le aonga mai se la mai mo mea nei o Savali. Tawanga Savali a mai tai. Ia e sa la mo i lava le aonga nei telefo tausanga o tona i atu whamna tuina o tātou Tutoatasi. Mai mea primary school po le aonga tūlanga lua mai mea. Toninga na mana ia matango fia toninga na whanau a o ngā tūlanga lua. Lea wanga i mai lea o ngā lei tuotane oi o le Margin Girls. Lea tasi la lea vaenga o lea o lea whawhiawhia i le vaenga i o Savali a tamaitai. I tuotane Margin Girls
le wanga I mai la to Savali ia manatua le ai tato por kalame na pulu a Leo tai au le tu i Savali. Ia Savali ia tamai tai a. O ngole ele o stawanga o le whaalinga. Ia o le whaalinga. Pe o le mai tau vole leo no wa whaipo i sina lewa tausanga o tuu lea tauwanga. Ai pe o lena na whai o le whaalinga i le tausanga le nei. E mani wha moe moe ato ne o atu le ono 5 tausanga. Ia la tatu toi fo i le tauwanga. Vo i le pe ona iai. Tauwanga Savali ma whai Malo ai vai moso vai mea. I o le kolisi o Samoa le Malo le si tauwanga mo mo. Ai pe o wha moe moe na i nei tausanga na o se whaalinga. E toi langa i e fo i lea wha moe moe. Le manto. Nei lea fo au mai ai wa wai mai ai le motele sala fai le tuatane le wa ngai mai la tau Savali le tamai tai le whaalinga i le vai sonei mai mo mai le tunu e lua ata i alo e Sisiina mai ai o le amatanga o le solo le sa mata fai va mtala le la o pasi atu sa wano le fata o luma tonu le o le maota ono ia tato Malo vala dia le la o fali mai la tolo no lua le o pasi se mai ai Savali ia pe ona mata o le tangi fano ya sa mata no atu le vai me primary school e le fata no atu la to luma le maota o lo fio ile Malo mai se tato Malo falo mia io inalo fa illa to faalo ma la to faaaloalo o tato Malo falo mia Pai si toa tele o le Savali le o mai ta watu o le aonga tūlanga lua vai vase vai vase primary school tasi le aonga to tele mai ta watu iai le tai au nei pe ama le tolu se lau le au fai o le au Savali le nei a le aonga tūlanga lua vai vase li ma ta mai ta ia au fiai masusunga i fai aonga o lo ngā lulue i le aonga tūlanga lua le nei a vai vase primary school Tasi ko nei a onga o lo fa pe ona mawalunga la to tūlanga i meo suenga ko ia ulu fale a masenga balu o a onga tūlanga lua i tausanga taitasi a pulu ia tūlanga ngā mau i tau whai po nei a onga i vai vase i a pēnsina Tua to vai vase na o lo anga mai ai le si Savali tele lea a le a onga tamai tai la iti a tūlanga lua Sangata Maria i Sabalalo St. Mary's School i Sabalalo Peon tata ua i o le sao e kale sia i le kulanga tawa o onga i tono le tato Peo e kale sia i a tele o le whakasa Sa le sau staimi la sau fo i a onga lo lalo le pulenga le whakasa E whapeng fo i le kale sia katoliko i ma le kale sia metodisi Io ia tasi foi le nei a onga to tele foi inisio tinama tamai tai sa o ina i nei le onga tūlanga lua le tamai tai tau posa i Savalalo St. Mary's School i Savalalo io lato toninga masani lava ia ma lato fa solo le ula te wila mumu be ona mai mo mai ilo tato wa tunu io le wa ngai mai mo lata foi na mai atu le solo na Sangata Maria i Savalalo ia wanga mai ai tu atu ia le onga le nei malisi mulivai tasi le onga to tele tasi foi le onga waloa na tautua ia Samoa apulu ia o pena taua maui ia peo e kali o onga ia le kali sia katoliko le wa mata ona fanga solo mai ia I'm solo wa onga lai tia I'm solo la foi e pena mai polisia trata Josepo para foi el polisia trata Maria i vai moso e pe ona tata ua yo sa wa yo e kalisia atina e o mai tono le tata o tunu pe ona matanga lo solo pe ona Sisiina mai mo mai le tunu ai le o panga solo atu iluma o le maoto lo iai le tata Malo fa dormia Na onga malisi mulivai to tele fo ialo o le tato watu nu ai mai se o te mali wa mavai ia sa o ina ile onga le nei felela malisi mulivai yo tasi nei onga to tele ia o le to tele lava fo yo alo ma fa na we mai ai ona nga ile polisi fo ile sangato Josepo
I ala fua ia le nā le ngā solonga nā o le aonga ne i aonga le kale sia katoliko o lo o whailo lātou sao lo tātou watunu i le awa o ina o alo ma whanau. Lea wo atu le solo a vai base, le solo toa tele le nei i luma maota le vaenga fo yo ia tātou MΑLŌ Faaaloalo. Kasi to tele solo le maua e ono se lau le apa yo. Solo le aonga le vai base, tato tele le aonga. Ono se lau le solo le aonga le vai base, se solo tele. To tele, baca siai masunga i whai aonga, li matamaitai. Lea wo mai tuato vai base i luma o MΑLŌ Faaaloalo ia le solo nei a Sangata Maria i vai moso i Savalalo le aonga tulangalua tamaitai la iti a tau posa i Savalalo. Tua tole malisi ia leo lo anga i mai ai le aonga tulangalua ma le motele sala fai sa fotu la fai fa sale le anga numeratasi anga mai ai le lato wa aonga tulangalua Yo maui le tau fai mai o le motele sala fai le wa mata o pa ngaso solo mai o ia aonga na masi mai wa le fatasi mai o alo mo fanau Nioi. Le whaelo maino le tātou MΑLŌ TUTO'ATASI. E whai sina whaingatāru tau whai mai o alam whanau e me se whaile mo tele i sala whai e pe tai o leo tuu ai le whatasi mai. E fia wai nei SAUNIGA. So mai tua atu i AKP Primary School. La tautoninga lanu mea mata pai naro e sila mai ai. Ele to tele se solo le nei le primary school e pola unga tulangalua lea. Ia itua atu ia so mai ai le wanga mai le solo ale unga tulangalua si umu. Ioi si umu le wanga mai le latu solo le unga tulangalua. Pai se to tele o whanau la iti o lo a wai le tātou solo Faaaloalo le nei tae au. Ia mai le ngalo foi o lātou so i fua le taimi le nei. Le au ina avea foi ma tangata mātua toi tō manatu ia i le whamanatuina o le nei TUTO'ATASI lua afe lua se fulu ma le ono se fulu whātau sanga. Deva ai atu i le fua lea o suli o la waki na mula ulu ma moe. E le solo lea wa anga mai a fulu. Ia o le amtangal na o le solo le mai tuta o nga vale le mai mo mai le tātou o tunu. Pei o le tūlanga na tā ua maui o le toe tau mwhaile toe ave le mawha ma whata ua ia i lātou o tua āma lātou whaina ele lātou sao i le TUTO'ATASI o le tātou o tunu. E pe tasi le swafa o lo tau ua pēa. Mese o le amtanga o le mau o pule o le talainga le anamu la ulu la watu. Ia mai ta watu le olo iai o whaile lātou Savali o suli o le toino namu la ulu. Ia mai sa watu na whai. Ladies and gentlemen, we welcome Sisiina Primary School. Sanganga. Polisi sanganga le ia whenga. Ia. O whenga le wasi mai ele polisi le sa i o tona i tausanga o tona. Ia ai peta ele wasi mai nei la onga le o le polisi le o sanganga. Le o ia whenga. Le pena mai mo mai le tumu i lunga o le tātou screen i time nei. Lea wanga mai le solo to tele lea ale polisi o sanganga.
Ai se toa tele le solo le nei, li matamai tai a onga, o le polisi o sanganga. O leo mai tau atu o atu I luma o Malo Faaaloalo le solo ale a onga tulanga lua le a si umu. Mo le whaatinoina o le lato tula e Faaaloalo. Wa 5 minuta tau na pasi atu I o ta luma leo o tau nu atu I luma o le tatou Malo Faaaloalo ia le onga le ale tulanga lua mai si umu. Ai tu atu la le tulanga lua si umu. Ia o lo fau mai ai o luma o Malo Faaaloalo ia le solo le na ale maua pule suli o namula ulu lawaki ma moi. Le wa fai ala lato tulai Faaaloalo I luma o Malo Faaaloalo ia. O so la ua lea le solo le o mai le wa anga mai I le tule I sifol malai. Le fio anga o so la ua. Ia pe o le fai tule au tau. Ia le tule sa ia. Pe o le nu fau nu le so la ua le mai ia so la ua pe o le o ele pulenga le amtai tonu. Le pe o le wa bel fata ua li pon fai pule o le nu. Ya le wa sau la to solo. Ne wa awai mai le solo Faaaloalo le famna tuina. Tutoatasi o nito sanga le ono su fata sanga. O la to fu ala ba pe su ala I ka mo tele. E no pensé la un plango suare a ale fio angal ne so la ua. Alo fa tai a fio angale lango le fa moi o tato Malo male atunu. Ya le mama mai o le no so la ua. Na wo atu I luma o Malo Faaaloalo le solo le kolisi o sanganga. Pe o na mai tau mai tato whaasalunga tu sa o le nei maenga o le tai au. Ia mawhanau runga watumore, Tagavai, onu se fuma I whātou sanga, ia o le tātou MΑLŌ TUTO'ATASI. Le mata watu le solo le wanga mai o le CFCI Bible Institute South Pacific. Lona la le sa monei a. Ia wa telefo ia kolisi fa fiau ke me se po ila toni o ma tuspa ia a. Sa sile o vaenga o telefo tono o tato o tunu o kolisi ma o ngolo o ina. O tuspa ia. O tuspa ia. A tono sa ta o le molatina ina fo o le tala ingo le tala. Ia me se le sila fio o tuspa ia le o fa va el tato tunu o se atunu kelsiano a. Na lia lava. Ia I tua atu le mai tau watu o le solo na le ango tuspa ia na. Ia lo oanga mai ai le ofisa o le High Commission New Zealand I Samoa. Le New Zealand High Commission. Pe fo ile me wa. Ia. Pe o le ufa nga I tia fo ia. Ofisa I o Malo fa fo le u fai fo la to solo sa ele masani ona ise solo le. Ai pe on ta ua. Ia ta ua wa o le tato so tanga le New Zealand. La to le na fa mtu mai le tato Malo TUTO'ATASI le. A fe selau amata mai le. Fatal no le a fe selau on sfulu on tasi. Se ia o loina. TUTO'ATASI le ono lua. A fe selau ono lua. Ia o le fionga na le pa mia le sunga laude ma le toa ma le tua. Tu la ie. Faali Faaaloalo ia ma le tali mai fo tali fia mai I le tau fai atu Faalapu tonga o alo whanau ia o lo awa I solo Faalia lato Faaaloalo ia ma le awai I le tato whailonga ino le tato MALŌ TUTO'ATASI nei fo tau sanga E wa pasi mai malumo Malo Faaaloalo le solo a le fio anga o sola ua. Ia a le wanga mai le solo lea ale ofisa o le High Commission New Zealand I Samoa. La tau ia o lo o ngā lulu e ai ali mtamai tai. Ia o te leo tato so tanga ma New Zealand maui. Me se o tato e tato sang so le pe mita ma le visa o le fia malanga I New Zealand pe a isa ma liu ia poso.
fala velave ia tar si o fa fengo fil nei vai tai io e le wo mai wanga mai le solo le al fala po tonga malo si ale fa po tonga tupe mo le lumana i manuel no pe fa la lo tai tai inga le fionga te mai tai officilio pulenga le malu celestina meni reti io e ali ma te mai tai o le fala po tonga o lo nga lulu le tau tuaina o lo tato wa tunu ia mai se o mai o tato pasene fo ie o lo fai ma pisa ele au fai ngā luenga tato malo male au fai sao whanga no ise pasene o tutoatasi le solo tele na leo o mai lumo malo whalungia komiti e tinam tama i tai o tula ele utula elai mai whalalili talo fai stina matua leo lo fai mai lava ia malo le tapati malo foi le fa malo si mai utula elai komiti e tina mai utula elai fa malo no te va tu le wanga tu le solo le fenga luenga le hai komisi New Zealand le was su mai lalo le hai komisi na mai tai lo na inga Samoa o le hai komisi no New Zealand sile o io sto mai tai fo na pito Samoa ia lo avem komisi no hai komisi le malo o New Zealand tono il TATOU solo le fala pop tonga nupi fa ia tamai tai pule le fionga tamai tai pule ia le malu celestina ia male malo le au fainga luenga o lo tau tuaina o tato tunu ia ile foi fala pop tonga ai mai se le au o sui fai sao fanga yo fai sto tele le solo le fala pop tonga nupi fa le o lo anga mai o mai la tu solo We welcome our most famous organization in Samoa, the National Holiday Fund. Thank you very much to the National Organization. Solo le Samoa Adventist School io le onga foi le kalesia a sofitual to e fio mai e la lombaya o io levo passi atu le colisia al mato tu malo colisia no ama ia wa leo le tu le fa solo toi solo em sala uma ia apa tonu ilu mo tatu malo fa lo mia io to mai mole io le colisia no ama ia colisia no ama la to ilu mo screen io le colisia mai colisia le asofitu le kalesia fitu li matama tai ia vai foi sto tele solo nei ale colisi le ale kalesia sofitu to e fio mai la lobaya ia nei ele taupati mai o whanau le nei tai au e tātou solo Faaaloalo Savali ia lewa so atuai tua o le solo le alkolisi ale kalesia sofitu i la lobaya ia le lato ia o le lato paenga fo i leo le Boys Brigade ia so mai ai ma le Seventh Day Adventist tasi le fala por tonga le kalesia spin ia alo talavau io lima mai ka so mai tua male au talavau o le solo la vale le kalesia so fitu le la bolo fanga solo mai lau mai mo mai io so mai tua mo tupulanga talavau ale kalesia so fitu leo lo fanga solo mai pera la tu solo Area
le tai mai le mai tau atua pulu le fale ia le tui tai le tai mai lava solo le ala mai mo mai le tunu ia le na mata o mo ia fala por tonga le kalesia asofitu ila lovaia ia le la o le tata wata le pena mai mo mai o luma tonu le o le maoto lo ia tata malo falo mia le fionga le malo le malo ia fa pe fo ia tata malo falo mia ia o io lo fa ia falo fala por tonga uma nei o solo ese io lo avella tu Faaaloalo ia ai le tu ole malai i tia fa nei io lo fa solo pele solo umil nei fala tonga nei ale e kalesia sofitu mai la vai mai Vai si tele lo solo le nei ale kalesia sofitu ese uma fala por tonga le lo tu fa tasi la tu solo ia ale solo le ale avaenga o tupulanga talabo io vai si tele le o luma o malo Faaaloalo e luma maota ia mo le fatilo ina fo io lato Faaaloalo lato tulai Faaaloalo nei tai au ia o lo fanga solo mai pea ia le solo le tele le nei ale kalesia asofitu o le toe fio mai io e fai si to tele e si lia ma le ono se lau ia le fa il solo le nei le fa solo tele le mau ia le te ka wa tilo tele tu o malai i le tu le sami o le malai te fa nei ele tai mai io ele mingoi mai le tele mai so mtanga luenga fala po tonga foi ia ma nisi o fala po tonga tato tunu alo le lo fanga solo pele solo tele le nei ale kalesia sofitu ele I pasi uma mai solo nei mai luma o malo Faaaloalo ia le wanga tuai atu le solo ale polisi Samoa tasi nei solo tele o lo ia o polisi Samoa tasi foi o polisi ia ilonga foi lona sao ia le o ina walo mafana o tato watunu na la wa mata ona o mai polisi Samoa mau e pe ona tau ia rau papito ia lang o polisi le no wa mai ia telefone ni so tomali in mau io samato a wa foi le telefone sao nei polisi le tau ino le tau ia o le ono fa o ino pe to tele tato watunu io sa ma ya long fa na pe ona malele le malu le malu o la tone ta wo ye la sol nei o le rumana ile o le tato o le rumana ile o tato watunu ma tato malo e Samoa ya no fa no Sisiina mai I falling o tala bau ia ma lanu right now lanu o le polisi Samoa pe sa wai ile samsama ia la ina pe ona ia la masa ngel polisi Samoa Nioi. Ia le wanga mai tua mana tua yo sila tua pulu inisi o ia inisi o tamali sa auto a onga fata sina mai tau ia a le wa ia to le vaenga le a tama mateni tua ia le scopa le o lo muli atu tua solo al polisi Samoa le mai tau atu le fionga tamai tai fai pule ya tima le ota tima le vai ya ta sile tam tua yo lo ben fai pule yo nam la uru le ota sami ya sami le ota ya inisio to tele to mali ma
Perjuangan taus kalau awal yo tama tuai tama mateni tuai yo polis ngaruenga ese lo tau tuai lita to watunu to le MΑLŌ business e va be foi le kalesia foi le tai fono le kalesia lo ene e fa casa yo tama tuai foi yo polis ya na ua pa mai atu ya le solo na tama mateni tuai yo polisi anga ya tu iluma o tato MΑLŌ Faaaloalo ngia Thank you very much, Samoa College and the Old People's Association. And following Samoa College Old People's, we welcome Wesley College. Ladies and gentlemen, Wesley College. Le kolisi Wesley le kalesi metisi apulu le wa taunu watu so watu matama mtene tuan solo tama mtene tuayole kolisi Samoa le skopa to tele yesu yo le skopa te lo ele o fayona awai mai awai paisi to tele le sosilia tama mtene tuayole kolisi Samoa. Thank you for the beautiful smiles, students. Yeah, now so mai tua tamam teni tua ia le kolisia Wesley ale kalesia me tutisi io e tasi foli nei kolisi o totele alo ia tamari o le tunusa fa failele ina lo la to soifua o ina ia sa o ina i tono kolisi nei Wesley o pasi atu ia le aonga le asio Spalauni George Brown stasio e kali o aonga le kali sia metis ia o kolisi le i fale ula stasio atina e o kolisi le maui ia wa e pola to wa aonga le o matata SS le ta o le puna o ia stasio le o matata ta ua wa mo mi tele tato o le palama o le faielitisi o le kamuta o le o tomai o lo mo via e tau ser soi for tato ia so uma ma so mo tato soi fonga ni la ia ile a onga le e kalesia le tisi le puna o le tono le polisi le wesiana i pale ula Pai foi si tele lo solo le a polisi o Wesley tele le polisi le o lo anga ese mai maluma o MΑLŌ Faaaloalo ngia le latou solo fa Savali ile nei tai au ia o lo to ape ale nei tai au la wa mata na ba ia to ia wa vai si vave o le fa nga solonga mai o tato solo lo to toi dalo le fale ia manatu mawino fa pe o la tatinga ina le sulu mai o le la ai be ta ele o ilunga le la ele o puntia iao ia afta ile lo fone li o MALŌ o le tai au ai mana ia tele nei tai au panga solonga o SAUNIGA lo ye nei e mai se solo umi o lo fanga solo nei ya tasi la tele o ta winai na tsa ese ya so fani ko la tina la tiro atina yo ai ka no wa ko na lueta ya halo mafanau MALŌ pa tai tata ese yoro so mai tua tole a onga Wesley beona ia lau mua puna o beona e sauno ai apulu tele matata ro o ina i fo ia lo mafana o tato o tunu e wa sola to mana i manuia under the direction of our principal, Ms. tua tole solo tele le nei le lau mua puna o le kalesia me tutisi ia le wanga mai ai ia le solo ale polisi o Faaaloalo Christian College ia wa ai foi si umiole nei foi polisi tato tunu mai to telefoi ia tamali o tato tunu alo mafana sa au tawina ai ile polisi le nei Lua se la wivas puluono le au fai o le whanau o lo au ina le polisi Faaaloalo
Fa'atuatua Christian College ia ile a onga le nei yo e fai foi to tele ia mai to tele foi la to ia wa mau nga luenga ma manuia foi le tau nuunga ia sa o ina polisi nei fa'atuatua nei na mai mo mai ai le tato wa tunu Paulia Leono Sikumu TAUSAGA MΑΛΟ TUTO'ATASI. Na ua mai ana whaiala to Faaaloalo, tātou MΑLŌ Faaaloalongia, whaatuatua kolisi, ia mawanga ia se mai le lātou solo. Ia nā ua mai mai le isi vaenga, whapinau na whaiala Faaaloalo le isi vaenga o le aonga lava le solo tele nei. Ale kolisi o whaatuatua e lo tātou watunuu. O le kolisi le vai tele maui. O le kolisi le whaatuatua e whamautu i vai tele. Ai ai poile lātou waonga poile atulanga lua i vai lea. Peila i ultam titi le primary i vai lea. O nā ngai le kolisi le o le whaatuatua i vai tele. Mr. Torino Taefu, and in our college we have 39 teachers and 534 students. Ladies and gentlemen, how about another round of applause for the beautiful students of College. Ia leo so mai tua pulu ma le kolisi vai maunga. Polisi lea mai maunga ia la to tongi masani se sasi fo yo aonga wole bai le tato watunu lima se la un montupu le au fai lima se la un tolfa tasi le aonga to tele mau le au fai o le aonga nei ngai mai pele solo a pe nei mai mo mai ia ale kolisi o vai maunga tua tua le onga vai maunga ia wanga i mai ai le All Saints Anglican School, Iluma o tātou MALŌ Faaaloalongia. Thank you, Principal Rachel Solomona, and your team and school today. All Saints Anglican School, po le aonga lea le Anglicana, Ekalesia Anglicana, Samoa. Tasi foi lea onga ia le fua feololo lava na ialo ma whanau o le tātou tunu uanga ia tui ai pātua ua ave ia la tau whanau ea o ina ai e lea onga le nei a le Ekalesia Anglicana i Samoa. So atu tua o lea onga Anglicana o lea wa anga mai ai le Robert Louis Stevenson College ia po le kolisi Robert Louis. Tasi lau aonga TUTO'ATASI pe on uan leila maui le Robert Louis Stevenson pe o i le aonga le o lo terina o ngai i alom whanau tangata ese mai i atunu ese le o lo a whaingaluenga i tono o tātou o tunu pe o hai komisi o la to lo whaingaluenga i whanau o tonga po i e pavao MALŌ o tono Samoa. Ela o lato walum whanau lea o le Robert Louis Stevenson. Tasi leo a onga lo tote lei lato. Le la pensisi lato i e pei ese umai a tu maanga i lato nei e pei o lo. Tai pe o le tamai tai tonga lea lo whai mele wala. Lia la whai e tau mailo na ia
Ona ia nganu ma le tunu sa wa. Yo no la to se ia mai tunu se lo o ina tono le polisi le Robert Louis Stevenson. Me wo si atu tai fale lau niu I ta fangata. Ia. Ai o le la wanga mai tua atu o le polisi o Robert Louis. Ia le aonga tulanga lua nei a motaa. Aonga tulanga lua motaa ia o suia la to toninga ma nei la to toninga le nai pe ona mai mo mai. Ia fai foi sto tele o le aonga lea. Atasi ai masunga ia li mata mai tai fai aonga. Ia le ua iluma o tato malo faalologia. La to Savali Faaaloalo nei tai au. Tua le aonga motaa ua anga mai ai le Savali a Safata College po le polisi o Safata. 24 teachers and 80 students. What a beautiful sight to behold, a beautiful Malo sepuluh le au fai o ila tou ali mata mai te roa o ina le polisi nei o Safata. Ia anga mai ai tua Safata ia teine o le papa le aonga le polisi o papauta na o tamaitai ale kalesia fa poptonga kelsiano Samoa e papauta le aonga foi o ilonga foi lona saoi tamaitai tinam tamaitai o tato watunu sa hawa o inai e le telefoi o matata o fatino inai solo na polisi o papauta le kalesia e pakasa. So le voi maui o le aonga nei bena whawaina le kalesia. Pabro tonga yes Gershano I Samoa. Sa ao ina foi lele ma le wha moe o ia o ina ia wharitua o wao ta whai mai madua. A wale ngā ruenga le tua. Ia e peita o tele voi swing or soifuanga. Ia o ese me su e ia wharitua o wao pe ai mai. Ia. Macha mantua koi maui aso ia. E o astona I saule whaiva o le aonga voile. Eo mai e whangota I molino. E sauala nato solo wha umi, whaile nato whaiva ia tōs po. Peita un whaiva lele. Ia le polisi leo pauta. Polisi leo pauta. Peita un whaiva lele whatu mauale soi whanga pa Samoa. Whaile whatuanga ia mai whangota ia tau sek soi whua ia. E peo le ta uol na polisi lea e peita. E nei whaiva I tau swinga o soi whanga waia. Ia atonu o soi whua tūlanga o loia. A peo stasi leo polisi mo ia le whakasa. Polisi tele voi leo moenga fau I Mālua. Polisi leo moenga fau. Leo moenga fau college ia sa o ia le fonga le aso. O se polisi matua foi se taso polisi matua I tono le tato atunu. Roma fau. Vai se to tele foi o le solo lea. E leo o tau no e numa maota ia afio anga foi o tato Malo Faaaloalo. Telefoi la tau sa tawina ile nei polisi tamali o tato atunu ta o ina ile polisi le nei o le ulu moenga fou with 9 teachers and 107 students. Thank you for your participation today in helping us to celebrate 64 years of independence. Panga solo pele solo umil nei al kolisi lo muenga. Tasio kolisi le aonga le pakasa. Au dolo mai tau watu le tule I tai ori lo sawa I per solo I si voi kolisi wa onga le fakasa pe o le kolisi maru fo
Fitu se lau tolu lua. Leo whae o whanau lo ao ina le kolisi o Malo fau. Lea lai mai tau watu ia le whaanga mai ei luma o tātou Malo whaalolongia le kolisi o i Tutoatasi College. Mai le motele se la whai ea ua pasi ese mai le lātou solo Faaaloalo mai luma o tātou Malo whaalolongia. Has attended today to help us celebrate 64 years of independence. Mai mo mai na le tātou tunu le tūtau ngā vale le mate ia I mamaui. Ia o le vaenga na o le solo leo lo poloka. A leo toi fo ia tui lumo tātou Malo whaalolongia. Ia o le a onga na le amo sā o sā vavau. Stasi leo a onga tā ua maui. No I o lo o pata ua le o ino le ngana Samoa. Ia, le universite o le amo sā. O le universite le sā vaina ma ele tasi foi o tamali I longa o le tātou o vanga tawa o onga le tamaitai professor ia I ono Dr. Panafi o whailangi e polo ia peitai o lo nalo tamaitai o Leota Donna Ioane ia o ia nalo whawawina le onga le ale amo sā o sā vavau ia ona so mai lea ma isi o a onga le kāresia waportonga Kersiano Samoa ia lato polisi ese nei polisi o Malo ko pa pesa fa vaina le tausanga afe se lau lima suma lua maui wa leva por polisi nei wa leva tasi neo polisi wa leva chato tunu te le foi lona sau mai fitu se lau tolu skulu lua le fa yo fa na wi lo wa inai ia I tonu le polisi nei o Malo fo le kalesia e fa kasa ia wa le lu tauna mo so se Malo a mo le ale lu mana yo alo mo fa na ulanga wa onga o dala to mana ia pe o lu tauna to Sisiina mau ia ia pe a mata dia wa onga ia wa onga ia tauna le fo la to mana ia mata le ni o ia la to fa onga ina wa le tau to ina o le tato polisi tele nei le polisi o Malo fo le kalesia fa tonga Kersiano Samoa Nero vai ina I TAUSAGA o matu le ia 11 le level 11 level 10 para solo mai per solo tele nei le polisi Malo fo ia mai wa ese fo nei tai wa tele suinga wa ai aului I polisi wa e mai se mai fai un suenga ho I a o ma lua so enga u fale a toile university ia u fai foi sina si ti o tu langa o polisi nei I fai un so enga nei pe a mai ta watu iai para solo mai pe level 9 level o tu iai solo tele nei al polisi a Malo fo Aí o Aturi, Timate Puri, Paris, e a Tifale Lassi. E a Mulmuni Atuai, Tama Matine Tuai, o Malo Fu, a Leia Torino, Cartalo Luma, e a Valauria, Cartalo Luma, o Lema e Savali, e o Spuma, Prato Sama, o Tutoatasi. No papel, estudos que estavam sendo iguais. ia leu fai o maile solo al kolisi o Malo fo le kalesia e fakasa ia lo fa wa mai tua atu ia le solo pe ia o tama mateni tua ia o le kolisi o Malo fo
Ia, nena, au tua atu ia le ua fau mai ai le solo a le kolisi o Sangata Maria sia matou wa onga le a pulu. Malo. Oi. Pai si to tele voi la toa me se voi o le afionga te mai tai sui pale mia. Ia sa ta wina foi le a onga le nei. A onga tau posan, kolisi Sangata Maria i vai moso. Le tatal no le sao e kalesia le tato o tunu le atina vale ia per sao mo moale e kalesia le o ino le fanau ma tu alo ia o le lato sao e tau tu ina le tato tunu inga ruenga ma mtata ese le o se mai stasio kolisia le kalesia katoliko ia lango to wa ngale da weta o foi to telo nisio o la to lo avem tai tai il tato tunu le tomata sui pare mia la fionga ia muri polo ia pe o la ngale e fa tasi manisio tai tai longa le tato tunu ele ngato le tai ingo le malo ia o pisinisi ma tata ese lo to tuai ila to sa o ina le kolisi le Sangata Maria i vai moso lie ia lima se lau se fuluiva le au fai o tamai tai o lo o tawina i le kolisi nei Sangata Maria i vai moso tua atu ia Thank you, Samoa. Thank you for St. Mary's Old Girls Association for supporting not only our Independence Day, but so many activities at our St. Mary's colleges. So please be helped. We ask you to continue your help. Yo vai si to le Savali le so poloka mai tato solo le al kolisi Sangata Maria i vai moso. Lalo tang fai atu ale maota nai tu tonu atu le mai mo mai Samoa ia le maota na lo ia ia tato malo Faaaloalo mia le fionga le malo le malo i pa pe fo ia malo Faaaloalo mia ile maota na ia le lo ia le solo tele na le kolisi o Sangata Maria mai vai moso i pa pe fo i ma teine tuai da muli atuai le lo tal mai la to tele na sila fia mau ile o la to teine tuai le ma tal no at le wa faile la cho Faaaloalo le solo le Sangata Maria le kolisi ia ma teine tuai o le kolisi a lo lava fa malolosi vale o sai fa na tuina o tatou TUTO'ATASI e TAUSAGA ia o moloka mai tatou solo i lumai tatou Malo Faaaloalo ia le ua anga atu le solo le nei le kolisi o avele tama mateni o le lau malili stasi le nei fo ia onga wa te lelo na sao le na famana tuina fo le latou se lau tausaga i le mau atu e wa te mantua ia to ina fo sa tato fai ngaluenga mau ia so ia me se le to fai a fuiono fai waso no pe fatali alto ina wa sa onga i le kolisi o ave fatali alto ina matu wa fa mtalanga mata mo fi alto ina fa mtala le lato wa onga pe ai mai se o le fa sa sa vo ile o ia o tama wa o le malato ula sis ya alto mina le enta mai ta ya le ua tu fatasi to mai ta ma di kolisi pe wa ese foi lan o le ia o kolisi nei vai tau no wa fatasi ali ma mai ta solo la silsila ile tu non per fai passi a tu le solo le
Sangata Maria. Ia ona mai molo le solo nei tamo la malili. Le colisio avele ia fa pe tamo twai. Le colisi to televo ia fai pule sao ina le colisi nei lia lava ia voi sta saben par io tato su le fionga ia vai colonne sta si fai pato ai longo tato tasinao tai il tato non sao ina le colisi avele to sango walu ia le fionga vo ia pule la neko sabem mi sta pato ia sabem su ia on tato malo to tele me se foi o sunga I fa piangainga ia le ngata no fa piangainga ia sa o ina el polisi nei o avele polisi sa amatalia e fa pe o polisi o fa chuanga ia beita ia wa sui mai lava ma anga I mai tau sanga ia ma wa esel tulanga wa iai ia fo wa o ina tu iai ma tamai tai ia el polisi nei o avele ia mai se foi o tele wa bailangi fo launga ia sa o ina ile kolisi nei o avele malalato tongi masani alea bulue e mamalua yama o no mel kolisi nei le tupa wali o fa sau malalato ula sisi sama mal motor wa ia malalato motor io e poi si poloca il solo noi ho letto torno ia avele lefto a nota una USA colisio avele lungo al me poeta ia mo le silsila ma mai mo al tato ia o fanga solo atu ia vai no mulio solo tama o ia tama tai tuai o le colisio Santa Maria I vai moso ia ole e falling mai o le kolisi le sa ta wina ile fionga al minsta tanga venga o le nei o so tainga ia le fionga ia nga seata tanu vasa vale lio ia lo fanga solo bene solo tele le nei al kolisio amele 51 teachers and 537 lima se lau tolu fitu le au whaio sa maitia onga alo ka whanau au ina polisi o Avele au lo anga ia tupel solo tele ne il polisi o Avele ai beala o le wanga I mai ai tuatu ia le solo tama matene tuai o le polisi o Avele le fionga I le fai pule o le ba o fonti ia tama matene tuai tama ali o le antunu sa o ina I le polisi le nei o Avele mai tawa tua pulu pe o isi ba inga yo solo tama tene tama tuai pe o la towi a fion papa au fafo ia to tele la to ir batu le malanga bai fafo toi fa pel la to solo to tele o nisi sa o ina colisio Avele o fafo ia pela o la to sa o le wale sa ia la to famna tuina le sa fa I sala to sanga tele fo ile so so ni na la to tuina mai le sa fa o fal sa mo le ia I ta il colis pela mai ta wato to tele la to ia so stagno la lungo il tato me poeta il lumo le mautolo ia tato malo pa io la mai mo il tato tu no mai se ta po inga ingolo
Tapta poi mai tulu mau fafo ia silsila mai to ina le lo sisi me ole I le pam na tuino le eso le savali il solo le savali il solo le ali sisi me to tele la to mai fafo le mai ta wat lo awai solo tele a mele tua yo lo a fiom papa au ia tulu mau ia le o lo anga I mai le tato Savali Faaaloalo le tai au ta watu peto fa 5 minuti le to tale iva maui ma te watu tale iva lo fa solo per solo ia le tai mai lai o te manatu a puru pe ia falling mai o le o tau tuai tato solo nei poloka lu mai I le Maenga leo lo I MΑLŌ Faaaloalo ngia. Ili whaatino ina o la tau tūla I Faaaloalo. We send our heartfelt appreciation to those members of our old association who traveled near and far to be with us today to celebrate the Panga solo mai pea le solo le nei, solo tele le nei ale kolisio a vele, so mai e tua ia ma solo a tama mateni tuai ia e mai tawina ia o lo vai ina foi I vaenga ese e mai se la tou a vele tuai ia o lo o afifio ma papa au New Zealand Australia ia ma America mai se tunu ia le o lo o papea na Savali ia ile solo Faaaloalo le tai au nei ale kolisio a vele ia wale fa amna tuina o le TATOU TUTO'ATASI o le nei TAUSAGA Lea wa pasi ese mai le tele le solo mai luma o tato MΑLŌ Faaaloalo ngia solo le nei a vele tuai ia mal kolisio a vele ia na ua po watu le solo lea ale kolisi a Don Bosco kolisio mtata ese le kalesia katoliko ia wailonga foi lona sao tu pulanga ale tato watunu a wa ina ai ia mawai to mai ia wa sailia o selumana ai masenga luenga This is where we have our teacher programs, technical programs to help our students. Olo tau fa mai a mai bea I luma o le tato MALŌ Faaaloalo ngia le solo tele le nei a vele ia a wa poa tuai tua ia le solo a Don Bosco le polisi mtata ese ale kalesia katoliko ia la fua Ela o te atu a vele a maui. Au le kolisi le Don Bosco, matata ese le a mai. Ala fua fa be foi ma sale longo I sabai. Tasi ne o kolisi. Mantua voi maui o pe o kolisi le sa fa vai ina le fionga I le aki epico pole o I ne. Mai a o ia sa fa vai ina le kolisi le. Ai o le tau pe o I la tonu nei sa pe tu langa voi le e fa le maua manoa maua wile wa wina ni lava io no fa tu wile le o le tata se e peita e maua e o ke le la to le mo mi o la to to mai tata se lo mo mi ia tata o langa fa so le tau na fai e le ngato ile o aria ele tele o tale le ngato le si ia ai o le kolisi le sa lo ina le ba o le se ngabau le fautas ia Tasi de kolisi sa la to alo ina senga bao ma manuia fa an chau mo fainga ila lo le taita inga te mai ta ia vai mesenu si ta ma chau e vole le pesa vai fa pe
le tulanga le o ina fa una ko nei ai peta ye se ale to mai ma le tale ni lo ya la to ko le sa mai to ina le tele fa fi fianga i fo le sa si vai le Don Bosco le ngata la le sifa le yo le alo le lo ino le fautasi lo se ngaba Tuatulao le Don Bosco le wanga mai ai le kolisi sanele Chanel College io se tasio polisi le kalesia cattolico poi momoa e ma wote le foi le sao le polisi te le walo matama fana tamali io tato watunu sa o tawinai ali matama io le polisi le kalesia cattolico i sanele Stasine o kolisi na ele taimi na motosia ai fo ono le tulanga le lava o faia onga ia mal tulanga tau tope ai pitai ia o le na to e fa o wina ia le la lo tulai mai le tulanga lolo ia nei ali mata mai tai tam matene o le kolisi le o le sanele pa pe voi e la to fa la por tongo ali mata mai tai tuai o le onga ali lo mai tau watu ia Fanga solo mai peal solo nei alle colisio sanele Chanel College ia di mo pe la bona ta u foi a pulu ia le tulanga na yaile colisio nei beta ia le lava o toe la langa mai ma Faaaloalo le colisio sanele ia le foi a lo to tele alo ma fana o tato watunu ia o lo auto ma o tawinai ile colisio nei o sanele moa Tuato il colisio sanele le auto la boa le kalesia Nazareta Ia le mai tawatu ia le wanga mai ia le solo ale ofisa o le High Commission Australia ia o tala feunga lava male o atu i mama o ta ia o lo o a fio mai le a fionga le kovana le Malo Australia pe o stasio Malo Faaaloalo o le tato TUTO'ATASI o le NATO sanga Io High Commission lo tai ia mai solo ale suga ia Will Robinson ia Sasine o paanga taua Samoa il tulanga le atina el tamao ainga ia tele vola to so swani o lo yon taua maui o le mauto fono fa pe fo ima ofisa io la talaina nei te afa ia tale iva pe mai ale solo Faaaloalo nei io na se atula le mo le SAUNIGA le pe on fatasi me ele komana sili o le Malo o Australia le o tato fatasi ia ona so mai la le ma tina mai tafaingata komiti tina mai tafaingata na wa tuatu ia o lo wa so mai mantanga luenga o tupe ilalo taitainga le fionga le ofisile o pulenga le saule titi ma eva bithem va ai tanga luenga ia ole pa moenga lea ia o lo tato Malo ma le tunu ia o tato seleni tanga luenga le tupe ia Matoria voi le so lua lente nei na fata o tolta la tupe mo ia lo il mota ia lo Malo lo ne mo vai so lua tu na tulta to tala tupe mo le lau di wina le comité tupe ia lua vai so la so nei ia on to tawa fia le lo mota fono ia lau di wina mo tala noina le tala tupe wa ia lo fa mo el tato atina mo nei tau sang tuatu ia le wanga mai ale Savali ale pala botonga al Malo le UTOS the Unit Trust of Samoa ia tasi fo ilea pala botonga taua ilo tato watunu mo tupe teu fa fainga venga pulu ia o ia lo tele na teu fa fainga venga fo tupe ale
Lalo taitainga malai ulu Aisha Perlina Rimoni. Solo nale para puchonga voglio le awa onga fa tuspaia voglio le rima. The Bible Training Center le rima. E lato solo na wa ayat. To tele volta to tunu wa o wina ma mo lato tuspas na se volto mai le tuspaia mai le. A wina le o mal ne le Rima Bible College. Le rima le wanga bayai ia polisi le nei sangato Yosef ia mal polisi le nei sa o inai le fionga le taitai le malo le fionga le lipa le mia ia pa ia la tu lai Faaaloalo lumo tato malo Faaaloalo ia io of Samoa. Ladies and gentlemen, give it up for St. Joseph College. Thank you, Coach. We do also have cabinet ministers who were educated in St. Joseph. Lo e mai mo mai pea mai tau mai. Savali tele na ale polisi sangato Yosef St. Joseph's College ale kalesia katoliko ia tele ia tamali o tato atunu mai se foi sui o le malo tai o le malo masui o kabineta ia sa o tawina polisi de sangato Yosef tele lo na sao ile pa faileleina o le tomai ia o ano mafana o tato atunu polisi o sangato Yosef i alkua ia tuato Savali nei sangato Yosef ia wanga i mai ai ia le tama batene tuai ia tama tuai ole sangato Yosef ia po tama tuai le malisi solo tele na lo wanga mai tuato o polisi sangato Yosef Fala por tonga tamatuai o le sangato Yosef o pe Sisiina mai ai kai la to o li foi ma tamari ma fai la unga sa o ina ile nei kolisi ia i matata SS le ngata o pisinisi o tautua i ngarwana SS le malo mai se ai le matata o ta longa SS lau loai le ngata o sa monei ia ai o le la lolangi pe ona ia il ta longa o le la kapi solo umil nei ale sangato Yosefo ale i matama tuai pa bei fo i ma tama o nga lo fanga solo pea au fa wa wina pea anga yatu
tau wha i unga o le solo tele nei o lo o wha solo mai pea ai pe toi le ua te le afo le valu ma le wha moe o le tau le iwa ia le isi sauninga o le aso o nei ia ne va ai atu ia le tai mai lava ia le solo le tele solo a onga ba tanga luenga fala potonga ia o lo awa mai ni tai au tu ato St. Joseph ia wa anga mai ai le polisi o pesenga Church College of pesenga le kalesia Yesu Keriso le opa ia wa soinga tai o le kalesia mamona ia tasi foi nei polisi wa ilonga foi le tato wa tunu fai sileva to telefoi la to sa awa winai ile polisi pesenga la tutongi masani e pei ona mai mo mai ai with 782 students and 50 teachers under the direction of Principal Fiona Sefuiva Malaya Lawalo with different TV programs. We welcome polisi ole fifi na wa ngai anga tu atu o polisi o pesenga la lo tainga la Fiona Sefuiva la wano mai tai pule a onga ia o lo ngafa male polisi nei ole fifi stasi foi polisi to tele tato atu no alo mafanau ia lo wa o inai fitu selau silia male fitu selau le afaio tamai tia onga ali tamai tia lo wa o ina polisi nei ole fifi e malifa e Fiona tamai tai pule ia male mamalo le pesenga o fai a onga na o lo anga atu o le polisi nei ole fifi stasi foi o polisi o lo ilunga foi mea nei o talonga mai se la kapi ia mata alonga a feleti le foi o polisi o Sangato Yosefo ya awa chelo baenge manau yai la cholang olang ole China Samoa. And next, here comes the guardian of Samoa's economic stability, the Central Bank of Samoa. Under Fiona Maya Salina Ainu'u Enari, they help safeguard confidence in our financial future, protecting our stability, supporting our growth. Faftaita Lava Central Bank of Samoa. Le fale tupe tu tono Samoa, e te ie le Fiona Kovana, Mayava, Catalina, ono fietele. Ia, o le fale tupe tu tono Samoa po le Central Bank, i lalo taitainga le Fionga i le Kovana ia Mayava Adelina, ia mo le lato solo Faaaloalo i le nei taiao. Ia Ele wase e mai matanga luenga le malo ia le wainga le solo. Ia le matanga nga solo mai ia matanga luenga le tatou malo fala potonga tu maoti le malo e pe ona ia le fale tupe tu tono Samoa. Ia wanga i mai la tu solo. Fiona tamai tai ko bana male au fainga luenga le fale tupe tu tono. Ia so mai ai mal matanga luenga o fala potonga tatou malo. Ilalo taitainga le Fionga ya toala elita toala maitai ofisili o pulenga ia ia wanga mai atu ia le fala potonga ale palitupe wati na e Samoa Development Bank of Samoa DBS ilalo taitainga wa autau Raye Silipa male au fainga luenga ia awai mai le nei taiao ia wale whamana tuina o le tātou tutoatasi lona ono sfu whāntau sanga.
Ana ia la tu la e le mai tau mai o la tu tuninga le ale tupe o le atina e Samoa. Tua atu nai mai tau atu anga e mai ele fala putonga le sifa a. Ja, le sifa. Ja. Sifa leo le compagnie foi mai fafo leo le stala in Samoni. Fai asin cielo il tupe al tato leo lo ma wai le sifa ma to le voi le tu la fono lento e ave sei tato mai le lisi voi le lisi ululi le sa tau lisi ululi. Ja. Le wa vese tato mai lisi na la un mata to ia la lo la o le fa mal malunga le mal vai ngal le o le sifa. Le bon la top so sonia me se le lango ita lo le salato lango voi Sisiina o me mafale ka mai atu nei le masina lente nei o sauna o fatonu pule fatonu le o lo o avano le lato to finga foi le regulator time nei e ona wa kama mai foi le sa avea ma le fionga yangisa sta silo fala pro tonga ta ual ta no maui o fale lalo taita inga sautia mai pasa fune fe ai titi mai a tio fa yes fe lo tupelo lo vato lo el tupelo lo fatau ye il malo lalo tal tupe so soane ile ni tato tuno fo mo mia no nga tupe mo le fausi o mo tamalawa lalo Samoa Housing Corporation ona so mai le male tanga luengo ta longa male fia tangata le sports tanga luengo faula ele batel e o lo tai e tua sempre rive e pati officilio pulenga no lo mol mai tua le talenga lo tua poli que mo foi a pater semi e pati o lo fa lu tanga luengo le We appreciate all the programs and assistance that you have provided to our country in Samoa. MΑΛΟ, TAUSAGA, TATOU. Thank you, Peace Corps Samoa. You guys are the best. Thank you for all of the volunteers that we have in the schools to help promote literacy and numeracy. Sta silo e kalesia le o pasiatu maui. Ta se fala o e kalesia fau tono le tatu atunu le matulimanu o Yesu le matulimanu le lo fa mo tu yo ile sa te pola ile tua i malai va lele i faleolo le akala u fa ali bale si fa ali si akala Ministry of Inshallah, Dio ya bepoile, fionga le patonsili, olunia te vetvetelo, ya male mamano tanga luenga. Ya TAGAVAI le setno lo fama po TAGAVAI ya misu TAGAVAI chega la langi lo ripi. le official o America tono tato le lo ta ia mai fa rulunga fo ia lato official Samoa nei ia so to ile sta si fala pro tonga nga fo il tato du pisco tero il lato o ben fa ia onga ia telefon tata lo so soani tato atu Tanga luenga ele mpuanga fanua Ministry of Lands and Survey lalo tainga le fionga ya ulungia pe telo ka vesi tanga luenga le wa patino lava yai ile aingo ele ma fanua tato atuno ya wale wo suitu la fanua no le fanua uma sai la lo vai ngal sala si este tausi mai si sai la lo emena ya isi tato le wai la lo uma al tanga luenga faule o le mins o le tanga o ele o sai ai fo ya so ya le to fa tu lai mai Esa me la falló, esa me falló.
Ia le lewa anga ese mai le palaputonga le au sisi ua me mafa Samoa weightlifting. Ia tasi le palaputonga le patua mai atu talonga na tu ma tie foi atu ma walunga tato watuno la tau fainga alo mafanau. Ia ole sisi ua me mafa tato watuno. Thank you to all the sporting bodies who have helped us develop sports in our country. Thank you to our boxing. Ia lea mai ta watu ia o wafanga solo mai ia ta longa ese e te tono o tato watuno. Lea wai luma o MΑLŌ Faaaloalo tau nua tuaile vaenga o solo ta longa nei. Ia le laka piliki alu tato watuno. Tele ta longa sui fe filoi ia o lo wanga mai ala tau solo a pulu nei tai au. Ora tata kawilo aku bele kupulu mai o mai ese mele tu el ka ko be poyak. Di falo mana ia la fai lumo. Ilumo MΑLŌ Faaaloalo. La tau tu la I Faaaloalo. Ese mele a me poyak ka ko. Kirikiti le tu pa ta mai tai. Kasi le talonga walo luma tatou maui o kirikiti e le talonga le Le kirikiti le fa pertania. Fa le e la le tamisanga le lo sonei le ala wai tatou tauanga I luma kirikiti mo ta mai tai. Ia kirikiti le tu pa ta mai tai. Ma tango fia teine le ia mai tanunga manono le sa faila to Faaaloalo apolu. Ole au kirikiti le fa sa mo TAUSAGA le lo panga solo TUTO'ATASI. Tasi fo yo au ilonga ile tanonga dei tele TAUSAGA na champine fo te wila. Ya wa lo to e o TUTO'ATASI ne lo to langa ile kirikiti pa sa mo. Ia o le ngato to mai tai ia fa pe fo ma le tu pa wale Ia le la wai tua atu o le au kirikiti ne te mai tai. Ia le a fo ile official fono. Official fono au fai tu la fono. Le wa ngai mai ma MΑLŌ Faaaloalo ngia. Le fono au Aloha with a smile. Welcome Samoa with a smile. Ia, nawa mai ta watu wa ngai mai le Savali ale office on commission. Tanga te whainga luenga le MΑLŌ Public Service Commission. Ia. Technology, communication, and innovation, leading people to the future. Ia tua atu o le tanga luenga o ngā luenga. Oi o le whalaputonga o le Public Service Commission, PSC. O le ia ngā luenga al tātou MALŌ. Ia loa ngai mai el tanga luenga o sota inga whamtalanga teknolosi. I lalo o le taitainga le aso I loa I whaleupolu. Brownie ai o lupotea. Ia pe o na silasila mai mo mai le tātou watunuu. Ia I le taitainga fo ia le fionga le minsta ia angaseata tanubasa vale li o peto. Yo e tanga luenga le o so sainga. Tua atu I le sekta lava lea ia po le vaenga maoti ia o loa ngai mai ai ia le Samoa Post ia po le fale meli ia Samoa. Lalo le taitainga a le fionga ia tavui. Thank you, Samoa, in office for
so mai ai ma le Gambling Control Authority mulenga fa fo ina talonga ese tau tupe. Se le volsao fala tonga le maui me se io tupe io lo so swani vitalonga ele ngato talonga ye Mai ngā io charity of so fala so swani tu ina tu mo fala por tonga mo biel so swani tu pela ye mo mai le tu langa le o petinga o le audit office la to io lo ngafa male tu langa fo le so ino tu si le TATOU Malo le Samoa audit mai ta watu lo Savali mai le fionga le ngaftasi a fu mono sa pa uru il mtanga le moto sa tele. Ia le uanga mai wa iluma tonu o Malo Faaaloalo ia le University of Samoa la to solo na ia ila lo tai inga le tapa awia tui fuisa tele foi le sao le TATOU University ia lo mafanau fa faile le ina to mai ese ia moalo mafanau o TATOU atu no wa wale tautua ina o Samoa ia malona Malo leo lo fanga solo la tautu lai Faaaloalo ia maua anga ese mai ia maluma luma o TATOU Malo Faaaloalo ia Wow, Samoa, Maui. Yeah. Ole, vaenga le maritime. Le aonga foi le I nei mulinu. Ai si to tele. Ia tāua I ole vaenga le, mese I ole tele ava noi fafo. Io e. Painga ruenga I la tōne I va. E voi le meli le sau le no mai isi alo pāna wa tātou. Ia. Sa painga ruenga I Europa ia petai lento e foi mai le. Tele la ava noa mo le. Mo ngā ruenga. Le aonga le mo le maritime ia pono fai ona lanto mawai anga luenga I lunga o vaa fo I tele ia tunu I fafo ia olo vai ina mai lava le solo ne le university matata ese ia olo fatino ina ma o ina le university Now we welcome the lecturers, the educators of our national university. The Faculty of Education. Yeah, solo now. Ale vaenga le university mea taua onga. I lelo au I nai fai a onga. Na wa onga fai a onga. Under the direction of Vice Chancellor. Leo isi ava nolo te va tu le tura le tai mel TATOU solo. Ale la tale iva. And the help of Deputy Vice Chancellor. Vice tele o TATOU solo. Thank you, NUS. To tele mtanga ruenga le Malo lo ia la to Savali. Ia. Le Samoa Life Assurance po le vaenga o le whalaputonga insua Samoa lalo tai inga le mai tai pule ia he seti tamali I va ai ia leo anga mai tua atu ia le
na sema tatu kisha Samoa ya kidogo Malo ya patipati mai ya Malo. Tua atu o le paramutonga insua Samoa ia o le matanga luenga o le vai fafo. I lalo taita inga le fionga ia pista. No mea simi. Ia male au whainga luenga lea ua. Aga ese mai ma maota le Malo. Uma maota o tatou Malo Faaaloalo hia. Os whara po tonga la whaiwhatoanga maui 5 ola. Grow, create. Tanga luenga o tiute. Ministry of Customs. Ka ua tele ngā ruenga le customs maui a meseo le si vaenga tele leo le pui pui o tātou tuaoi. Mai whala au whasaina ia. Tasi leo ese mai leo ina o tupe ia. O tiute. Ia o le vaenga tele leo le nato ngā ruenga o le pui pui o tātou tuaoi. Mai le lamatia o le saunga le mua le tātou o tinu. Tanga luenga fau leo le revenue wa leo vai luaina le customs ma le revenue. E tō tele wale na tō whainga luenga. Oi tasi mea sa tūwhatasi. Sai tūwhatasi a pētai no na vai lual. Luenga lau whainga luenga le revenue leo ua. O ila lo mtanga luenga fau. O le mtanga luenga o tiute le ui. E lalo le. Atau tenga le fionga ministaya Masina Lupe. Ia le wanga mai le matanga luenga whamsnonga. Lalo taita inga le sunga ya Bali John Taimalangi a Fele. Ia ma le fionga le ministaya a Pulu Tesolai. Ya la tina tu Malo ya mai do fala ya le wana mai la tu Savali Faaaloalo le ritaya pa titele Fale polu tofia ya mache sawa te mai tai. Malo whaftai mo tau sao taua, toto pokala mele ne aso. Ya, malo whaftai. Tu malo le whanga na Savali. Malo ni. Faaaloalo, si Faaaloalo mai le nei taiao ya wane ono Ati na e tu Malo le solo le o mai i luma o tātou Malo. Tu Malo lo tu whanga. Ia le ainga sa le valasi ia le lātou Savali Faaaloalo nai le nei taiao. Welcoming our connectors, Vodafone, thank you for joining us this beautiful morning, waving your red flags. Thank you for connecting us around Samoa. We need more connection though, in some places. Round of applause for Vodafone. And better connected tomorrow. Whanga soro pēr le soro umil nei a le komite le atina e le tu Malo lo to whanga. Tio la inga sa balasi ia. Le lato solo na lo tau whai ui.
whaatina le lakapi Samoa. Ia o longa a ngai mai pia solo a kalapu ese do tātou wa tunu. Tua tu lao le langkapi ia leo mai te watu anga I mai ele solo al fono whaavai sa fata numera lua. Io e fono whaavai sa fata lua ia leo lo itua atu o solo nei al langkapi. Fono whaavai sa fata? Ia, nau so o mai ai tu atu, fono whaavai le tu MΑLŌ vai maunga numera lua. Io mai an whaia la tau Faaaloalo I luma o MΑLŌ Faaaloalo ngia. Ia le wanga I ese mai le la tu solo. MΑLŌ lava, le ono sae lo tātou atu nei tai au le ua susulu ma asa mai le la le nei tai meo tai au. Ia, Thank you to the o loo I le tai mai lava tātou solo wala talata I le tu la iwa. Ai mantua le wha moe pe an saunua pulu. Ia o iai le tātou sauniga pe a mai a solo nei. Ia whaia tu atu o le mauta o le whalefono. Ia mo le talaina o le mauta fono ma ofisa I o le fono a pulu. Ia, o wate ele iwa mau. O whaia pena I tā uwhaisina mālosi o le aso la. Ai mai ta watu la ele tai mai lava solo lalo I lunga o le malai. Sano po nesi afe tu la pe fast full minute o lo toi on tau papele on tau mai atu. Ia a lelo fanga solo pea o fala po tonga ia ma tanga luenga le MALŌ o lo fanga solo mai pe solo I taimini. These are rowers, fishers, and food champions of our nation, the Ministry of Agriculture and Fisheries. From fertile valleys, the deep blue Pacific, Ia, leo I lunga le tansisila mai o le solo lea le matanga luenga. O whatoanga. Whatoanga whainga whaiva. Ia, Tā ua wale nei matanga luenga I le atina o tātou o tunu. Tanga ruenga o whatoanga whainga whaiva. Ia, le nai mai mo me tātou atunu. Lalo le taitainga awhamasanga le whionga le ofisilio pulenga. Taimali tane matatu mua. O tai mo mole ua tūlai mai stamai tai ia le tanga luenga maui. Io e. A tono lai se swinga tele, ma swinga tā ua. E mantua foi wama no tutu sāne mea le ue e a pulu. Ia, o le. Ia. Salope I se aso I no lako whai sau e la avele ili a sau ili la ula au au lako e whaikanga ame. Ia, peo swinga nao nei vai kai. Swinga wai ele soi fuanga nei tai. Peo ta upuna lolo whatu lai mai el MALŌ au whatas. Ngava no tutusa. Ia, whanga solo pea solo mtanga luenga. Le wo mai mtanga luenga o ngā luenga tele. Tanga luenga tele nei ale. Tanga luenga o ngā luenga ma. Ngā luenga tele al tātou MALŌ. Na lo taita inga le whionga ia fui tupai. Mausi manu. Io e. Ia, stasi neo matanga luenga to tele. Tele fo I ona vaenga se ese. Sau pele solo umil nei al mtanga luenga o ngā luenga tele. O le tele leo isi mtanga luenga MALŌ. O le fto atau tau anga I mai mau I lono inga le tai al tātou solo. Io e. Tau atu so atu ma le vaenga leo le. Nanga o vaa le Samoa shipping. Samoa shipping. Io le vaenga leo lo ave ia tātou walom whanau I e. Ia, awina atu ngā luenga hoi e wha seila I lunga o vaa. Ile taita inga tā sila wha I piniu. Ia ona so mai le ma le tasintanga luenga te le lava lea toi tā ua. Ia o le suawai. Io e.
Tagavai o Savali. Tamatai o le fionga I o Sicilia leota na Plaulu I rasa ala fau. Tagavai o le pulenga o Savali le Samoa Water Authority. Ai si tele le solo nei o na ese lava ia mata yoi o lo na o mo le mata luenga nei o nga luenga tele tato malo. And we welcome the Electric Power Corporation, which is another vital strategy for Samoa. Without you, we cannot have Sawa o tele o isi Tagavai tele o tau mai ile tato solo maui le so atu Tagavai o le vai ia male si anga fai tise tasile am Tagavai tele lava le tato so tele le tato tau tua fo la to o nanga pe on silafia na ele fale tono le tato ele tise le tausanga tene ia spulu ia fi fale o ia lo tato ele tise ile taimil nei au tau fale ia tato wa tele ia fianga pela ole no wingo tato ele tise le alu le taimine wa TUTO'ATASI ole alu ia fale ole ia ole lo fa une mai ia ma ia tunu fa au nanga tele mal ngalu na tele lo fa ngai mal tanga luengo ia male o fainga luenga le malo sianga tau tise au nanga na le malo sianga tau tise lalo le taitainga le fionga ia faumui yese toi moana tua la solo tele na le wanga I mai ai le ofisa o to elawia pia le toke lawa pia liaison office tala feunga lava male afio mai o le afionga le ulu o toke lau taviche ia male fale tua ia le alo saule solo le ofisa o to elawia pia ta leo paanga tu mau Samoa awai mai pe o tato aso fatoa o le ulu o to lau ia sui mai le taimi ai fatasi mai pe ia lo fatasi mai le ulu o to lau nei tau sanga ia mai fatua mo le fa maluina tili o le o le failonga ino le tato ono sfulfata sanga talo na TUTO'ATASI le tato malo e fa talo fa fo ile mai mo fa ponga me to ke lau ai te sile pa anga tu ai pi a pulu le tele mai lava le tele te sanga sai vol tai mi sa fa ia la to por kala mele ngada to ke lau ia ma futa mai ai e va yaso tai tasi Samoa Shipping Corporation e fa la poptonga o ba Samoa pisi al fala tonga kai mir ko kasi fa ve inga mise o fionga ya le sunga ya le ya tawa finesa Fala eu mai tawatu e o mai la tau solo I luma malo Faaaloalo company va ole al Pacifico le lo le sao Samoa ile tulanga le ownership o le company le io no o mai la le ile le si va nga tele nei o la tone o lo fa fainga lo mai nei fa fo fa na o lo mo nga luenga fa vai tai mi fa sta si nei o no na la to amatalia ia le nei fa mo tau sanga o tona le lo fa lulu ile fionga ia tuata na loa Joe and Dale ia a lo fa Malaysia Chile fainga pa anga company ma te tele fa fo le lo fa fainga luenga ina ia tangata le ta le ngato le tu malo I fale ali ia le to telefo yo isi tangata ma isi tu malo ia lo awina atu I lalo por kalamel nei mo fa fainga luenga fa vai tengo o tangata o tatu o tunu ele ngata o New Zealand ia fa pe ai foi ma Australia ia se sila mai to telo solo na ia o ila to na lo ta pena nei fa ia la to por kalame ta pena ai ma sauni mo le awina atu mo nga luenga fa vai tengo ia tu fa
Ya. Kalau bayangan nama New Zealand. Ya. Na company le New Zealand. El company tau apu le tele lava New Zealand le lo fa rule le. Tamari o fa mo ya Mr Apple. Ya. O company ya Mr Apple le lo to tele fa na le ngai ta to ile tau wino le app. Yo pe o le fia fa mo manga o fia tau le app. Antelele sao foi o ninga wengai. Ile a foi tu malo, ai mai se o tato o tunu a pulu. Moi la. Ile anga ia tu e ngaluenga fa bai taimi ni sila e pe o tasi ngaluenga le o tau sini o mai e lo tato o tunu sa wa ia lo to fa. Ia pe o fa le fia ia lo tol talo ma tol fai. Ia o fia ia lo tau le apple ma tau le strawberry ma. Mai si uma mai ngai pe ona. Tino inga benga fa bai taimi New Zealand Australia. Ya, ole o te ale tu la iva maui o. Koia sina pisa o mai o Savali o lo mo pele nga fia male. Tau pati mai o le Savali o. Mai sina level ta o tanu na o mai. Male o lo mo pele nga male spili o le. O le fia male fia a wild ta solo. Ele tai al solo maui la te vai tu le tu la. Solo ta uno lo fa solo per. Malo palauli le lo mai mo mai le tunu ta po inga le tato moto sima fai va pele tu malo ya o mali fai la una e pa tu mo tau si sa lo mai mo mai ai oro a wai fia le tato solo fa malo nei ta yo le malai si fa ta malo fa taile a wai mai fa taile ta po inga fo le tu malo le tato Solo nale tu malo palauli numero tasi. Con Tagavai. Tu malo le o le sui pan mia. Ia. Yonga ya mul pola. Tu malo le yonga ya mul pola. No lo mai tu malo le. Na lo so mai tu atu le la tu faili sala ilua. Kale sia me to tisi. Tu Paul no faili o to. Mobi pe to faili le mal faili le wa. Ia. Ono watele TAUSAGA le toi fai ta tau wa. Ia te o mau o toi fo. Ale wa vea le toi la langa ni TAUSAGA i le toi Faaaloalo mai il fai. Ai tasilia va enga i sele mali i te i pol kalame o TUTO'ATASI o TAUSAGA o mobile apple. Me ne o fai pu. Ai man tu pol fai le sala ilua. Ya so ya lo tai le fai fiau me tis. Sa man malo fo le to va fai pu. I Sisiina fu i TAUSAGA o tona ia. Ia fa tai le o toi la langa le foi fa mo. Ia tonu atul TAUSAGA fo i ni fa i pu. E awa i fo i tawanga mpalinga. Wa me al malo lo fo fo. Panga solo mai pele solo nei ale tu malo palauli tas. Turning science, innovation, and local knowledge into solutions for Samoa's future. Thank you to us. Nyewa ayatu le Savali male solo le ale para puptonga foi leo suenga fa sainisi le stras tato malo ali sai le wanga mai io la tu solo le o le nuo ali sai Ko tele na isi solo mai tau tu mau io ono mala le fanga le ofia wai sa le masanya ia penta io le o au mai mai fono fa vai fala botongo ta longa io te le vou ia le o mai manu pe stulanga esele mai tau atu le solo ni tau sanga
Watu mo mai ale Faaaloalo ale Samoa Ports Authority. Samoa Ports Authority o le tangaluenga le lo vai al tatou wafu. Ia. Ta ua tele ono le. Ulenga wafu mataulanga. O ia lo o tau no mai ai va te tele e le ngata o meli voi o ngata ta wha mai mo. Ia ai o le tau no unga le o vala o loa. Ia a mese voli nei vai tau maui le. Tūlanga bevesi o lo illa langi. Le tau o lo whaini. Ia wa fia ele tau o le suau ma tau o le pensin. Pe i o le tatou wafu i mta utu ia o lo tau lo ia. Ia va suau ia lo mai tau o si tau le pensin ia. Ia o si tau le pensin i lo na so mo nei. Te le si pe. E wala o tolu ta lai vas fusene. I le pensin. I le pensin. Ai li mata la tolu fusene le. Kiso. Awa lunga pel tau le kiso. Ia. Ia. Tatal no fo ia me ono le tal no ele Samoa Ports Authority o la toi vai ele wafu. Kulenga o wafu mataulanga. Ia ono mai le vai ngalo vai ele malai va lele. Tasi le at fight to Samoa. Ia. So ta ye fafu i walo. Te malanga inga i vai lele. Ports Authority. Ia lo vai ele Samoa Ports Authority. Nalo ta inga tuman vau e vile farfatu. Ia. Kulenga o malai va lele. Ta tunu. Alu matonu na le motolo ia tatou malo whaalogia. O i leo lo whai Faaaloalo Savali taitasi. E fionga leo malu le malo, whapea le sui o le fono o sui tofia. Ia ma tatou malo whaalogia. O luma ia lo whai Faaaloalo. Ia on whangasolo i leo Savali. Ia o sa lenga na lo faila to Faaaloalo. Sale matas. Fiona le fai pule ale lua. Malato i tu malo lewa. Ma el lato Faaaloalo. Ile malo Faaaloalo ia. Ia pe on fa fonga mai ai tasino i tu malo sa fai lato ta lolo. Ia tasi ai tu malo o palauli malei tu o salenga. Ia au levo el lato ta val te wina le fa pe a waile. Solo le fai waile so lulu. Te le ala me matang o fio lo te pena mai le motu sala fai le pua sala ilua ia ma le tavale te wina le tu malo salenga yo i salenga tasi le na malato fono whaavai na ua mai ala lato tu lai Faaaloalo ni tai au ia mai pe mai tau watu e faisi to tele o fono whaavai ia pe fo yo na esa no mo meo afio anga ia mo awai mai i tatou Savali Faaaloalo le nei TUTO'ATASI tu langa mai tau watu na komiti na tu ma o pala po tonga talonga o talabo ia a me se no pe fo el no foulen le tu le sa ta o sola ua ia le o mai fo solo ale sa pe wa vel ne ava no me o mai Faaaloalo ia no TUTO'ATASI ia mana tu tau whainga po lo nga whai ia ale tali Faaaloalo tuna le kionga le li pānmia le sunga le maude le maria toa tali a fia le Faaaloalo ale tātou atunu mau Savali o lo whanga solo pia
le sa ia i le ono smulu tausanga mau. O la lau fa tu sa ia i le tele o Savali le ono smulu tausanga i le lua fe lua smulu lua ma le tausanga ni. Ia e pe tau mai tau atu. Pai asi te leo swinga ni tausanga. Ma tua ole ono smulu tausanga i e moni ai pe ole tausanga esa nei le mai tau. Ele ngata ele amata mai po na po i tato bespesenga ma le SAUNIGA lo tu bespesenga falenganga. Pai si tumo tono le mauta o le fakasa. Ia ile mamalo le tato wa tu ni si foi ele maua sola to wa mano i tono. De la o mai fol ni tai o le matua i mai tau wina. O le amata mai le vabe au na le live to atale tolu au tumu i pale ia le tu tai. Ia ile mamalo le tu ma le au sama man. Le foi na mai tau tu le tai au. O le la ta se fu a o lo anga i mai pe le tai pe ta to so. Yo e. Manacho apuro ai pe wa ese foi le langona i tato wa tunu u ina wa ono sfu fata usanga ai me se o tam fai al tato malo pe joy la langa mai ia le fata wa ina o tato wa spana o tato TUTO'ATASI ya Ne pe ole nganga ta wa na pe ona sa no so le fiongo le tai tai o malo le fiongo le palia. To fata wa tato TUTO'ATASI. Ta wa ia le la wa pe wa fa pe na ona lango ina ma le to telo le tunu o lo fa tasi mai. Pe ona fatino ina fo nei tai au mai tau ina ma tuato tele atu o lato o pa tasi mai fia a wai pe lato langona lango le ile le fa mo pe ona ye nei pe ole tasi le ka le sia sofitu maui ia le sa tau mai tau atu ko ai ole ka le sia sofitu TUTO'ATASI le Hello, sale ufi ya. Ye wale walua ye kalesia. Ese lo vaya, ese le kalesia TUTO'ATASI le la lato. Le ta world sister. Yeah, le ta world sister worldwide. Pe on silfia fo i talwa nei na amia ye le tua le presidente le kalesia. Ya apita. Le lo fatasi mai tai nei to telefon. Le lo awai. Ave lato Faaaloalo. Mai lo ina o malo TUTO'ATASI o le tato. Ana ia lato toni ngai lo ai le lava ta pena o le fa moi moi. Anga solo pele solo le sister le kalesia. Aso fitu TUTO'ATASI. Ya lo to pele mauta pe on Sisiina mai nisi na o MΑLŌ Faaaloalo mia i le fongatrai o le mauta o le MΑLŌ fiti ma lona falitua. Ya lo tutula i pele tai o le tato tunu ma e talia le Faaaloalo ia tali mai fo le tau fai atu a le tato atunu o le au Savali ese o lo watu lato Faaaloalo. Lo fanga solo tu pea ia solo nei. To tele ia manga ia tu lumo tato MΑLŌ Faaaloalo ngia. Tino lato Faaaloalo ia manga ese atu ai pea na taua ia wa amata yang i malisavili manule nei le pensula i mulino ia a o le tai mai o lo faanga solo mai pea tato solo ia ile nai tu wato le malai pai si to tele o ta solo tato wato no pela mon tau fai pam talatu ia le tulanga ia ile tulanga ile lango tato wato no le fam na tuina o tato TUTO'ATASI ile nei tu sanga anga solo tu pea tato solo nei ia luma o tato MALŌ Faaaloalo ngia. Samoa Meteorology Division. And now the protectors of the hour
Tanga luenga o una o fa natura man si o manga I lalo taita inga le fionga ya le ala Salanoa Francis Reupena ya na ya ima lewa pasiatu ya mtanga luenga o bisinisi ala manuia maleipa lalo taita inga ala sunga ya kuleai tole foa Racha tole foa ia le mtanga luenga puna o fa ma natura ma sio manga ia le o lo fanga solo atu lanto solo le I luma MΑLŌ Faaaloalo ia fo I male vaenga o le va ai tau lo mtai tuina ia le tala le tau ma fesuia inga mai le aso mai le taimi ia lo taimu ai ia le fionga ia fa ese luteru tau vale ile vaenga o le va ai tau I mulino mantua foi lao le vaenga le va ai tau le o toi mouse taimi ia ona si tia le la to officer fo o le ua o le afausia I oi falaniu ia le officer fo le o le vaenga le o le vai tau ona o tulanga fo ia pe nta ua le office lango ia le afianga o la to sami ai mesi o masini la to masini fa tau mai o puipuinga le na ona vave ona fa le ngaina ele swasami Ia tau a tele ngā nuenga le vai tau. Malo ia I fo I tūlanga o le ono a fia o le tātou atunu. A fianga wha mala wha le natura ia wha o mafui e. Ia whanga solo pēr le solo pēr na mai mo mai le tātou atunu. Vaenga nā le vai tau. Lo nātou vai e fo I le ngā lue whaatasi mai la tōne o lo vai ia ngā lue ngā la vea I le disaster management le DMO tasi leo vaenga o lo la tō ngā lue whaatasi Ia, o le Faaaloalo le nā, le mtanga luenga o soifua maloloina. Mtanga luenga o le soifua maloloina I lalo taitainga le ofisili o pulenga ia June Scanlon Lui. Ia meise o le afionga le minsta ia Pawau. Yo ya li macam ai fo mai o faia le ngā luenga fitao le tausia ma le vaia o le soifua o lo tātou atunu e au tō va atu ngase ele mauta ngase tele mo tō tua a pia fo I tō sivi mo tele salafai ia ma fale mai fai tū MΑLŌ pa MΑLŌ le tō tua ia li macam ai fo mai ia mai se vai nga uma o le matanga luenga o le soifua maloloina stas fo I o matanga luenga tele ia I matanga luenga tātou MALŌ lo tautuaina ia le tātou MALŌ ma le atunu Palaputonga o patunga o Samoa ia la o atu lanto solo luma MALŌ Faaaloalo ia pasi atu solo le Samoa Medical Association o le sosie fo mai io ia o le palaputonga o whamatoto na o mai luma o MALŌ Faaaloalo ia lea ua anga iatu ia le
Malo Vito Manolele Foilole Tamine. Approaching the center stage, is our United Nations. United Nations in Samoa is welcome. Fala por tonga lava leo patunga o mau taua vola to ngaruenga mai sei o le tele vola fiol tato o tunu yes pe o fama io tau o fama ile pisi ai mafua mai yo ono le tuai nga so fuanga voila ro tato yai le fanga yo il tino yo ai mai sei o se o tau mafolo tau ia para tonga fatunga o tato wa tunu ia tau mfai lava soi fu malolo ina e ta lai mai le fe au tau moli ia mole tele o fa mai mo o ile ngasi o fa mamao o le toto ia o le community a tonga na wa mai ala to Faaaloalo community ia po le associate tangata nu tonga o lo o Samoa io e MΑLŌ e le fa fo mai fo ia tato uso mai tonga ole para tonga le United Nations po MΑLŌ fatasi e au fiai le atukuki ni we Samoa matokelau lea la tu solo lea so mai malefono Faaavai a ana numero 5 o tong fa ni mai tawatu ia le wanga mai le Savali le stas hom tanga ren to tele tato MΑLŌ ia tanga ren o tinam te mai tai ilalo le tai inga le fionga ile oficilio pulenga ia lo auto nina tili ia male fionga ile minsta ia moi fa wo ia le wanga mai la to solo tele lea lumo tato MΑLŌ Faaaloalo tua mai o le solo le anta luengo tinam te mai ta ia o lo fanga solo tuai a fono Faaavai ese na tua e lima sfutasi tu MΑLŌ tato watunu ia le au fi ai fono Faaavai ne o lo awai mai tato solo awa o le matanga luenga o tinam te mai tai ia o le matanga luenga le o lo nafa male pafoina o tato fono Faaavai
Ia, nena. Wa fai atu le Faaaloalo ale fono Tagavai le tumaloa ana numero 5. Lea ua anga ese mai maluma wa tātou Malo whaalolongia. A Malo le ona sae le tātou atunu, Malo foi le tāpuai. O whea lava o e mafuta ma whaafonga mai ei le tautua a le tua pisi ufonga o Samoa ma le ala ata le TV iwa le tātou Malo. Ia wale longolongo ina fo i o la whaafonga anga le neiva inga o le tai au. Ma le tua o le mae o le tātou a SAUNIGA le nei ma le pokalame le nei o le tātou solo. Ia o le tātou wanga ia tua iloa mo le titalaina o maota ia e mei o na whaatulanga ina i lalo le tātou pokalame. Ia ale pe fōninga mai wa te ama maule taini sa whaatulanga ina o le ua lata i le se fulu o na wa whaisi to a tele o tātou solo i le nei tausanga. Ia lea mai tau watu i le tu watu i tai whale ia o le tu i tai o le malai nei. Ia o lo whaanga solo mai pea, lo whaanga solo mai pea tātou solo to a tele. Sila ne vaenga umi o le solo maui o le tawhai e au mai uma i fono Tagavai. Te mai tau atu vai maunga numera 5 leo lo i luma nei. O di oli mai foi isi fono Tagavai ia whala portonga o teine o le Teine papalaloa. Papalaloa ia no inga o tai vai maunga. Leo kirikiti. Ia leo kirikiti. Kirikiti o late vai tu isi fono Tagavai la sa mawha o ano amatas. Lai putu mai o le tai na lono inga pai asina umi o le Faisi umi o na tele. O te tonu o fono Tagavai o faisi umi o na lima sfutasi ai tu Malo. O le fionga le faipule o vai maunga numero 5. Ia. Leo lo pati ma tai tai mai le fono Tagavai la to foi tu Malo ia pia nei le vai maunga. Peo vai nga umai le o mai umai awai. Ma to tele ele solo tausanga nei pe na tam fai fam taltala no si de te fatu so lua felos ful lua onos ful tausanga pe fai asin to tele nei tausanga ia ali lava fai si to tele pe ya na fai tu tam fai pam taltala tu o se taya o se TUTO'ATASI esele nei ai mai se lava ni vai nga ne o Savali Faaaloalo o fai si to tele. Le lava o lo whanga solo mai pea, lai mai tau atu lo tutu lai mai pere tele o solo tonu o whale ie. Ia solo tutua, vai TUTO'ATASI, o Savali. Tumaro vai TUTO'ATASI, ia o lo ala kirele. Kiro mai misai a paoma. Ia meche o tapa, ia mai la tama ia formatu. Para Malo le tumaro mai Savali. fono Tagavai ali pata i tu pai lalo le olo wanga ia tu luma le maotalo ia tātou Malo whaarania whaasol solo pēpea o lo foli mai tua le fono Tagavai li tu Malo le vai maunga mai tau atu maui o le wa mata na tau anga i whai unga o le solo lo te mai tau atu whai unga pe o nai lo matua ia whai mea umi o le pono o tina pono o tina le lato tō ninga le tau sanga uma o le pai pae ma le lanu moana vai lo te vai atu leo lo o lato pulau lau whala Le loe le toi umi a puluala wa faisi leva na tutu 99. Yo no vinga la fa fo ina fai la to Faaaloalo ni tai au. Where our children of the Pacific are educated in the university campus here in Samoa.
We had their graduation last week, and it was an exceptional ceremony. So thank you. Whanga solo mai whono whawai ia so mai ai male pisinisi leo lo lato tautua ina fo ila tunu i mea o ano man fasi Samoa Meat Supplies leo lo i tāko i le i tu Malo le vai maunga top ia ona so mai le stasio tautua tāua fo i lo ia le Universite o le Vasa Pasifika lo lato lau mua leo lo ia la fua lo Faaaloalo le fionga ia toto le ava Dr. Panafi i Tangaloa le sa whai la lato whaunga i la so for Island le na fionga i le tuputonga o ia le whaao le Universite rana mai stete i tupu ia tupou le ono le hoi sa whai la lato whiro ina ma ainga tonga lo i tono i tātou atinu sa whai se lato whiro ina le astona ina tēnei ia wa vea nei mafutanga i telefone mea o ngā tuku la i ma tuku le o mai fo yo tai o Malo le tātou ai whai e fo isi mafutanga tāu tu sa vānu ma whai ia whanga solo pēr i solo whono whawai ia leo mai ta watuanga ia tole le fionga le whaipule o le anu ama anu tasi ia o mo awale tai mai o le lato Savali o le fono whaamai o le minister ho ile o fono whaamai ia minister tanga luenga 2 miliona le la ele tu Malo la whai e pasi e talo tupe le il whai unga o le national nei o uni nio e ia ia la mo mai tau watu pe la wa matana na whaatulanga mai le solo whaai o le tawalunga o le solo le fono o tina tawalunga na o whainga me uma i fua o le fono tina io e me longo ta ise lo matua ula vale o fono o mawai atuana i tina ia fai fengi ia pia o mai i ruma le wa nai te mai taua fo ia pulu taimi fo yo tato fasalanga no la soi fuasi le sunga i le mari to mai alo ma koso ma fai sko inga ia wale ai foi si do matua le matua wale o tap salaya padrese ya tina sa taula mua ile fa mau popo ino le fono ao ia e misi foi o le fionga ia le la ulule a fitawi malmau mai o la toa ia na amata mai le amata ina le fa vai ina le fono ao tina wala wa fa pe voi la fa la to fa fo le mo to fo le mo to tina wow toa ia le fa le na lo ia ia il mai mo mai le tunu nio e fa solo pe ia le solo na fa umi ia fono fa vai ele o awo mai uma le rima sultasi le mai tawat pe tai o fono fa vai lo fa tasi mai ia le po mai mo mai ala to fu lo fa i do ia no ma fono fa vai lo awo mai ai peto ia peto se fulu ia solo io lo joine male solo umil na ce lo de tawalunga foi o fono o tinao lo le pito lava i tua o le solo lo fa nga solo nei sala lo to mau sala peto e 2 minuti o lo to ia ona mai ai le o le solo Faaaloalo nei fa la po tonga o mtanga luenga ia ma business sa wai ile fono Faaaloalo o wale fa lo mai no le ono sulfata usanga o le MΑLŌ TUTO'ATASI o le tātou watunu ia o le tulangana le wai nei tai au o tala feunga fo ia le fai ui o mai o tātou solo ia male faisina asa mai o le la le nei taimi o le tai au ia mo apena fo na o mai nei le vaenga o lo ia matou faasalaunga tau la ngona fo le vela sia i na lo i fo matou fale ie
ia ai whaafitai o lea wa mai tau watu a matau na whaai ui o mai ia o na so ai lea Malaysia tātou por kalame whaatulanga ina o le nei tai au whaafonga mai le pa o tani palau na sale tau staimia na silsila leo wai luma o le tātou mea poeata sale toi pau a leo le ua tama le toi mau o le Vaimoso Boys Brigade sai ko le vai tai mina ola ia pa la potonga io e al tau o la tau sao po le se fa la ve tu la mai le no o tau ana wa ia pa mal le maliu o se fa falenga po la se pa ki fia mai pai a wa ina vai ia ai ola so tai au la talai le moto le sa fai no officio le mau ia o so le mau i Vaimoso ia fa fo e pon fa va ta o tu so le o to ave ato le pa o le tala ana ma le tala pa o tu so ile sa o po yo Vaimoso yo me sa le mau ta le wa po na le sa fa mo tu wai le officio pon fa va ia o so tu mai le fio mai a tu ata le ole le to le ta va le ina mai ia tol to ina la sa pu ai le tanga ta vale ina mai la so duas full valo te sema ta si va lo iba ya pasi tu la le Boys Brigade by Mosso ya auto wa mai le fai unga le solo ia ole na tau mo fai la mai pam tal tala tu ye tu langa wo ye tatou Savali Faaaloalo nei tai au ia mana tua tasi na va en o tatou por kalame o le afa sala ina tu sa yo tala ina o le mauta o le maui le fio anga o Vaimoso i le aso a tai au o foi nei ngalo ia ti oe ia tatou konseti foi le o fai musika Samoa fai foi le poa tai au no mauta o le Malo le i matangia le lua ia la fa pe foi fa sala ina tu sa o la wala ata le TV iva male tu 8 bil si fonga Samoa ia o leo o whanga solo mai e pe toi pawai o na ia tātou wa onga ma whaala putonga leo lo tutoi ia a waanga mai le solo tele tina tau wa lunga tātou solo tātou Savali ili nei tai au leo whai watu ia malisi o lato nisi o whaala putonga ta longa malisi le ufusu leo se atu le pisinisi lo le koin sei sei via lato Faaaloalo ia lato foi le foi el pismisi le mo ia kasi mo le DMC Fia fia yo tatou atunu e tau sa mi le moa le DMC el paquete mo to tele lo foi ngalo la tercelau o va la que tercelau la foi Siria Marcelau le fai lo foi ngalo And here we have DMC, very soon we're going to have a very housing. Coin save DMC na wa. Business umane ya la toni mai saina. Na tanga tanu saina. Ia le olo o fai ngal wenga to telefone o tato tunu. Ba wai ngal wenga ali mata mai tai. Pe o isina tu langa ile tato ono su fata usanga. I wasa pe ya na saina ia la wai o a mau a chong. Fok na vai tai, al nei vai tai. O tele pisini se saina ia olo fata vale le tama ai no le tato. Le tato tunu. Coin save ma DMC na. Te atu male tato me po ate tengo. Ia le wo mai le solo ale. Ia le ala wo mai tina. Ia. O te le silsila mai ai ana fa fonga mai ia rato pespiseng. Pono awa tina ia wa tele nai tina wa lango mau mai te sa. Oi. Mai tai ole ana fale na wa. Ia. Wai luma o le maoto lo ia tato na le whara. Ia ona se soa to ai lola le ma le fono a wawa tina. Tasi ni nei whara po tonga wa leva. O loa tausanga. Ole ano fale a tina lea o tamaitai. Maui leo a fai mai la nato ese mai a pe ora to lo tau fai kole le to fa tu mauni si o tu manga le tato so ia me se melo le siva o le tu le lo o ina le fionga ya le tuala Queenselani ia alo mo fa na uta mai tai ia le meo le siva Samoa fa fianga pa Samoa ma tu manga le tamai tai Samoa
Ia, alela wailunga o le maoto le tatou malo whaloni. Ia, le solo umi lea le whona o tina. O le mai tau atu pe ia o sui tu wai ia o le tātou manu Samoa. Nā tau sa tā alo ma tau tua le tātou atunu e ala le tātou au o le manu Samoa. Te vai tei o waswafa umai lātou. Ale whai o Vaisuai, o Filippo Saena. O Antelea Iolupo. Antelea Iolupo, i o leolo i o Stanton. Rudolf Moores. Maenga i o e. Ia lo i ma le suma ia Sir Michael Jones o stasi mo e fasino le afioanga mota. Ia o solo na le lo tua mai o le fona tina salo lo fai la tu fa upunga. On fai fo ile se la tu fa lo ai pa nga solo se atu mo le no fanga lo ia tato malo fa lo mia. Ia le wa fo i wa wa ia tu ia i ma le afionga i le fai pule o le ale pata i tu pai lalo. Ia, pe o le superstene leo la kapisa mo leo lo i taimi nei. Ia, e fionga ia fui mono tiki te fua. Lai whanga solo le Faaaloalo a le fono a wao tina sa o ia o le au whai mea umi a wo mai. Ia, on Faaaloalo lo mātua leo lo whaianga i le au mamalu o le Malo ma le masiofo ia, whate fo i le tai o le tātou atunu ia Malo Faaaloalo ia. Malei, malesi solo leo te mai tau atu maui o le o la tau ia mai fafo o le mafutanga Missouri leo lo ia mai Amerika le le fo mumu leo malesi toninga mumu lai tu atu o salo te atu fona o tina ona mai mo mai leo tatu na i lumo tatu mo eta ia leo uma le Faaaloalo tina ia mai e Faaaloalo le fona o tina Malo Fatei Matana, Aotina, Malo Lewa, TAGÀVAI, Irola Sukuru Matata Sana, Ina TUTO'ATASI, Piteli, Ina Lene Tua, Fafuro Pelo Tutua, Wanta Tuina, Ora Tumu Sosiana. Ia kaua lua e solo le talau pale mia ma le kabinet. le alaua se atu le fono tina mai le no fanga le na fai lato Faaaloalo lo ia a fion papa au tato Malo Faaaloalo ia o tu atu na lo anga i mai ai ia le nisi o le sui o le manu Samoa mari fai la uma sa tautua i le au le atu i tausanga o tuna tau ave mai fua e le sunga ia le fai o Vaisuai Na tau sa tau tua i le tātou manu Samoa tau ave ina le ingoa o le tātou atunu o le ave fua whaalanga mai a atunu whaavao Malo. Ia, tua mai o le o tamatuai o le manu Samoa. E leo tāpena tua i le solo a le mtanga aluenga a le pāne mia ma le kāpeneta a pulu. Ia i lalo le taitainga le tō whai a anga pili. Io e. Le mai tau atu le fionga atu le fo Antelea Iolupo. Fulpeki le manu Samoa le TAGÂVAI vatasi ma tausanga i tele. Leo lo taitaia le sau noi avel lato whaftai le tāpua inga foi.
Ya me se foi o le Sunga ya ale faio vai swa yo stasi fo yo o tama sao o tatou au na vai tau au yai foi man Samoa va sa male manu tai to fitu Tama tuaina al man Samoa, talo mai. Misi foi o lo soi fuapea, le fionga ngal malemana Rudolf Mua, to le fo anti a lupo. To vaenga stand to malatai, lua tua semi e pati. To vaenga, Sir Michael Jones, ya, ma le fionga ya whaleo ma vaenga tiki ta fua ele ngata o tangata alo. Ya, au ia le na manu malomo mo isa mo i Hong Kong ini. Oisi na le vat. Tele le sao le talonga le. Ia ona so mai le mal toninga mo mo le. Ia ole official le ole. Palmia, Tagavai le official Palmia. Ia ma le solo le mai mama o lava mai le pitonu le Missouri. Missouri mai America. Ia ole mata fale le ole vai fa fa le fast in Missouri. Tai ia mai le talenga ya tapuala. Ia, o stasi nei om ta fale lo awo mai wa silfia maui. Ia ole sto na ile va so fo. Ole va so nei. La so mo. Ia ole tala ile official. Ole van fa fa ile fast. Ia le la lo ia ta fale se nei mai atu fa. No awo mai Lo awo mai mo fa mo le. Ia le ta fale le mai o kilani in New Zealand. Sin totelo la to le tong ta pa se sil tong ta le o va le pensini o va le ale o mai ai che fa tas mai per va nga muli lo solo ta fa se io le fai unga le o tatou solo ta fa le se mai tu fa fo io lo awo mai mo le fa mo le ia o vel ne ia no le wa solo le Tutoatasi. Te mai tau atu lolo au me hoisina tamama tuale ia tolonga tae po ole ai. Lolo tau mwhai mai pēr. Ai hoisona sao e au wai le. Solo nei tau sang. Kalai estetele iai le si solo lea. Hawke's Bay. Oisi mai Australia. O le sina tulanga mawil ta mai tau. To telefoi o le tatou atunu mai fafo fatasi mai. Le ngata o wharapo tonga si tono al tatou atunu ua awai. Ia o la tau laia mai fafo. To tele tatou atunu. Fai si leva tau to saule se tutotas. Ni se leu tatou foi mai pe ale tatou foi ile. Todos futa sanga talu. Ni oi. Ai vai te leo swinga ia ni se foi ile. Tulanga ua fanga yo ile tatou. SAUNIGA ile le foi vai tau. Faaaloalo me mai tau atu yo o le tatou maota nei. Ma ko phone parliament. Phone officer. O le pito yo le sa ia ile maota fono tuai. Le sa tala ilalo, ilalo ile. Lua fe sulma lua i whaelo ilo lima sulta sang. O le lan wha amtala me te. Wha mai toi pauale me le toi. Ma tau ria lau toi wha fo ile le maa le o le Tutoatasi. Le ile tūla i ngā tai. Alo e le fon le wha vai le atua Samoa. Ia ma le Tagavai o le MΑLŌ Tutoatasi. La lau toi wha fo uma. Ole tatou atunu mai fafo le o lo anga ia ne la tau solo nei a. Ia, o le pēle vaenga muli le o le solo le i la tau uma ia mai fafo. Yeah, fast my husband. O le lan whamtala mai maui a te au whape o le Sisiina
Mai o maa uma ia li o ile le malai, le vali papai. Mai o maa uma na whaavai o le whalefono tuai, o maa o te fono tuai. Ia. Le la wali o uma ia le malai. Ia vali o wale. Ia. O la voi lai maua ia wa atua I sa tia ai mo me o pou ia tolu o pou tu o le whalefono tuai. O te le o la pe o to ia pele ai. Ai o lai ai le whape o le kesi le sa saini e lunga le whaavai. Ia. La sisi le ia tatuai. O lai saini e lunga le whaavai mali e toa, matupota misese, ma sui o New Zealand. Lala ile mea ia. Nei te tonu whanele tua. Lai ele kesi lunga. Ia wape o le wha moi moi. E whape vole le ono fause, me vole le peise whale mata anga. Ia. Toi Tuule ia. Mana ia. Whamau popo ele o le tala anga o le. O le tala whaasolo pito o le tātou TUTO'ATASI. Mata mai le taimi o. Na ia tala whaasolo pito. Fono whaavai la whi sira ono sifono sau le ono tasi ono lua. Ia mamea umantula mai ai. Ia a leo vai ia. Toi mantu ai leo vai tui maai o leo li o ai leo. Pe o maa nasa o le whaavai o le. O le mulua I fono o le palemeni. O tātou maota fono. Na mata nei TUTO'ATASI. Le uono sul lima tausanga io tausanga fola la pensione il tato tutto. Io e la pensione il tato TUTO'ATASI. Ma na ia le ngangi me o Savali, ma due per Savali io e. Non mai mo mai fu ana le fu ia ala Australia. E lo angi ngi il malai ti fa nei. Ia o tanga te Samoa umana lo tasi mai me Australia ma. La malesi Samoa le watu pe wa vali tai pe se apoliki an. Ia. Salo le ton wala o le apoliki Samoa la le stasi le o Brisbane. O le fala por tonga le Samoa mai Brisbane e Australia. Ya o tuatu le o Melbourne la tuatu. Brisbane le lo ia ile apoliki Samoa ia tama mo. Ia makala estete ma isi Australia la wate at. Ia Australia le wa pa mulia e il tato solo. Mana i wate atu le asal lai le. Savali mana i le usau mo. Mana ia wa amatante atu le bebela le lale na sau a pulu. Ale pe wangi malu mali Savali nei taimi ole. Taya o tala fe unga lava male fai wi o tato solo. Ile nei taya o. Atu ul polklame maui tu sai tasi le tula le utua yai. Salo la po fua le la se atu lo. Tasi le tula le tala ile pa mo le. Ia wa le lo fua le skul malua. Ia le malo longa mpaita mo tanga ia on tato walo lona le mo. Ia tato fianga io e. Fianga la le fa pe. O ile fa pe fa fia ile au fa ile mai tonga. Ia. Nei le oli. Nei le oli ile malai nei te fa. Ia a fa o e fa fonga mai mo mai ia tolo au natu. Ia male ma tal no atu mal talenga ia mau. Ia o fa fianga na mal por kalame le oli. O fa fianga fa le nganu. O fa di pua le malo tonga ia ona soile ma pese fa le nganu o fa le ali tas. Siva maurulo palau di tolu. Fa di pu le tonga. O le siva maurulo sang tolu fa pe ma le pese fa le nganu a vai singano. E ona talo le fa fa nga mele tai. E lo luai tu unga le o foila au. E ono ia fantasio la Tagavai. O le little rina mai toa mua telefoni le vai nu mai fa le umanono. Tolo tamauli sa le longa Sheraton Maruni apia. Le malu le malo le fesa ma leo. Ia fa pele sa mai sa lua manono. Tau sala o le vasa le loa. Ia o le fia lumo le maoto le malo I matangi la lua. Ia o fa fia fianga ese na mata le tu lai ono se taris fulu. I le po ana nei ona po ile o le po mo ana nei. Ia. Etale pe ale poliki Australia mau. Ele pe ia o tawa lunga le o tato solo le o angai mai. Oi lai fo mai le si
solo lo winga Australia umale ai vai nga ese o tatou solo nei Toria poi mauia to manatu ile. O le sina tulanga fo ima le tulanga ese lo iai le tau whainga le malo e wha mau popo i o tātou tangata i tunu i whapo, le diaspora. Ia. Ngā lai iai le ofisa le mo le diaspora i tonu le ofisa le parmia. Le olo ua whaitara mua pole le sea wala. Le mai sa oe la tau sa o le tātou e zinu, ko ati nae. Le ua ofa voi whapo. Tau whainga i peo le ati nae o le wa lele. Pai ona mai la tau sao i o mai la tau tau ngā tupe tau le iutas a tūlanga o mawhatu. Ai mai sa o la tau fsoswani mo le atina ino le tātou watunu. Ai le lai mai tau watu le tai anu. O tau te lai la tau le mai whako le o whatasi mai awai mai ili. I le tutoatasi le tātou watunu nei tau sanga. Mai si te o te leo na tau ianga i mai whafo i vaenga ese o le mata whale o le Faaaloalo tonga le mai nga fa mai fast ia ale pe fona vai o le muri mai le ofisa le Samoa Post o yo le ofisa o le fainga palota le komisia fainga palota Lalo pe o le tawalunga le muri mai o le inga bole o malo fie inga malo fie Ofisa la whainga pālota o inunga le ata maui te tai e koe le whionga le komsina te ngai atu ia whilolo ma le lato ofisa e wale pai mai tau atu e whaikole si whainga pālota lata mai nei ia whainga pālota lata mai nei pālota la titi ia whapea whoi anto e ngā nue e le ofisa o komisi o whainga pālota ia alea ua mai te watu ia lo whaia pea ia Faaaloalo a solo ne mua atu so atu ai ma le ofisa al komisi o whainga pālota ia o na tawalunga loa lea i le solo a le Faaaloalo tonga i Malo fia Samoa ma Amerika Samoa leo lo tu whaatase tawalunga le tātou solo i le tai au nei o le solo le nā le ofisa al komisi o whainga pālota ia Lalo taita inga la fionga komsina ya tu ya felolo ia male malo le ofisa
mai tau atu le ua whasele mu atu ia solo ia mata whale se ia o le mai whafo sa wai mai so tuai ma le solo le matanga luenga o whainga pālota ta ia le whionga le komisina ia ona whai waile pe ona maua mai tu atu le tātou whasalonga ia pespesenga a le MΑLŌ fie whala po tonga le MΑLŌ fie Samoa ia ta ia lava i lātou o lona ei la ia le atunu a li i matamaita Faaaloalo pea whatu maule fo tu manganu o le tātou atunu Pai si toa te leo le solo le tawalunga e tasi le mea le tu whaatasi ia Samoa ma Amerika Samoa le solo le MALŌ fie whainga ruenga le ofisa o le komisina o whainga pālota nā ua anga i seatu mele malai nei mai ala tau Faaaloalo i le tātou MΑLŌ Faaaloalo ia ia nā ua pasi atu le solo le ofisa o komisi o whainga pālota maluma o MALŌ Faaaloalo ia ia mai a poi ona whaia le lato Faaaloalo tulai Faaaloalo ia leo loo talia le taimianga ia tuai le solo lea e tau walunga i tātou solo le nei tai au ia ale asocio MALŌ fie i Samoa ma Amerika Samoa ia o lo whaia pea ia whaafiafianga ia nisi o vaenga o le tātou atunuu na malanga mai atunuu mamawe a wai mai tātou whaamoe le nei mai New Zealand ma Australia ma Amerika i luma o MALŌ Faaaloalo ia o tali pea le taimi e anga ia tuai le taualunga o le tātou solo ia na ua mai ale sa anga foi a vai ngau tātou atunu le ainga fast na malanga mai atunu e mamau mai Australia, New Zealand ma Amerika ia sa whaafiafia ai i luma o tātou MALŌ Faaaloalo ia ai manatu lea la ua tutoia i loa tātou solo lea muli muli ia lea o loo tālia taimi anga ia tuai mo le whaia o lato Faaaloalo i le nei tai ao.
Ia le sosi o le malo fie Samoa ma Amerika Samoa li mtamai tai ia lea o apeo ne fia atu ia manga ia tu lato solo ia mole fai o lato Faaaloalo ia mata walunga ia tato solo ma Savali o le nei tai ao i le malai mulinu nei le faautonga tangi Samoa e pei ona iai ia lo tato TUTO'ATASI ma lona failonga ina ono se fulu fa tausanga i le nei tausanga. Ia ai le o mai tau atu ia pe ia o le tau alunga i le koluse mumu kala putonga koluse mumu i Samoa le fionga ia namla ulu ia mala o fai ngā luenga o lo fai al faiva ia o le tausia o le saunga le mu o le tātou atu nui pei fo i ona iai le neiva iaso i o lo ngā lulu e ai ia mo le tausia o le saunga le mu o le tātou atu nui le whamina tuina o lo na TUTO'ATASI. Ia ole sosi el malo fiena o lo fai la to fa fianga la to Faaaloalo foi lea tato malo Faaaloalo ia ile nei vai ngole taiao ia amai ale na so toile mal solo ale ala potonga o le koluse mumu Samoa ia ona tawalunga lo lea ele solo ale komitio ta penanga o TUTO'ATASI lea o lo o tai fono ai ia le afionga ile li pa le mia le tai o tato malo ia fatasi ma fionga i minsta ia o lo o tai fono i so a committee ia vale mamalu foi o le au fai ngā luenga le malo ia o lo o ngā lulu e ai tato committee le o ta penanga o le TUTO'ATASI.
Tagavai. Ia whatai mawhiri ko tusau. Ia leo la tatu wanga mai i whaiuma ia o tatu solo Faaaloalo ia lele ataki. O lele mai o le hui ia leo hanga mai ia le. Aenga le kuruse mumu ia o la tau olo. Tau tuina hoi ia whaarakawe tuka pausei ia mesio sosani mua. Ia leo hanga mai tatama se pese se pasako sa kamani e mua whakamoni whaarimu pese maadie. Ia aloha tai ko se mumu tatara mai luma. Ia ile titi foi o tusao. Tai ia ia tai tatara sa pese whakamoni DJ ia. Partai tele ko se mumu to mawenga to ia la tatama pene ia to ia wala mai na tatu TUTO'ATASI ia o Savali mo si pia ia no Malo tatu tunu mana pia o Tuto'atasi ia o miti ia ta penama tatu le wanga mai le fai ngo solo maui mai atu le Malo fie Samoa ma le lua tuila ma Samoa ia o tule ma le tautua foi matavela fo ia le kolusa mumu la tau fo tau tuaina po an kala la tu le mai ia me se ile nei fa lo ino TUTO'ATASI e wai se sia fa ina fa la ia peta o kolusa mumu alo la to o wali so swan ia male fai ma solo fai ia o sui o comit o TUTO'ATASI tai fona le fiona le ripa mia ia star capineta fa lungo o tanga venga Malo mal to telo la fa venga lo lato fa ma popoino nei por kalame so ia matales foreile so nai sa so fua so lua so ono aso por kalame nei tau sang ia o le comiti le sa ngafa male la uina foi mal tu fa sio se por kalame ia le o sile ia lato Savali fai per la tua famiglia Telenga yang fili, falungo pulenga tangalenga le sompania, tangalenga le tupe ya, maisim tangalenga le Malo. Olo awa iuma la to sui. Ya minister to fa kabineta na wai le komiti ne o tapena ngol TUTO'ATASI le TAUSAGA ne lua fe lua skolu. Yono. Ia le na wa mai mo mal tacho tunu tawa lunga le fa mo mo tacho solo Faaaloalo le tai au pe ona yele solo na le komiti o tapenanga o tato TUTO'ATASI pe on tai fono ai tato tai o le Malo le fionga ile li pale mia au fia i foi ma minister o kabineta ma le au fainga wenga ale Malo ma fionga i ofisili o pulenga ia au le ala ua mai tawa tu mai alfa mo a pulu nei tai au ia fa tai fo ile tapo inga tato o tunu olo o tani mau mai mau tamalawa ia ma atu lu fa folo fa pe ona tap wa i mai ai ia o tau mo fai e tau fa am tala tu le tu langa o le nei tai au mai lava ile ma me au le la ia se yo o mai nei tai me tai au ai mana tu pe ia o le la so ai male fa mo le mo tala ina mo ta pu ia pe tu langa nai mai tau atu e le sa po fu e tale iwa ia te tai le wate le tu la sful sa lo vai na le la so nei ia on fanga solo ile ole por kalame pe on fa tau solo mai ale tala ino maota ye lua ia ona Malo lo ile molta maftango le uli ia ona to fo mai le malai tie fa nei a foltasi tato fa fi ia masalo la fa ngata ita o molta nei ata fo mai le mai fa na to le tnu e mai mo sirsila tu langa fo lo ye por kalame ole fu ol nei tau sang ia lo ma tu uma ma tan fai fo ile tau tua TV ma le tio tu ap patu ia tu langa uma lo ia SAUNIGA SS te mai mo ia o lo ilo ma o lo ma te mai mo mai ile tau tua fo ile ofisa nei a me self telenga ia mau o lo fa ile tato vai mo lo fa sa lau ma tu sa ile tu mo nei lo ma tu tua e si fa mo nella lo ma chou chua yo wa ang rile
Ai tu mau pe o ma lunga le manui o la fio le tu le tama. Le alo fasili sili se Yesu Keriso lo ma wali ma le faaola. Ma futa ina I ma tau e la fio nga pa ia nei o aso mai fa va lava. Amen. Ia o le na ua whaafonga mai le sunga te SAUNIGA ma le whaai uina o le tātou por kalame nei tai au le tatalo. Ai o le taimi nei, ia o le a toi tali watu le ofisa au tui muli nuu. Ia se io ma se e atu ma le tō whaapului I mauta ia o le a talaina a matali a tātou SAUNIGA. Tātou toi whailoa I lea I se taimi o iluma I le o toi mamau po lesi luas fulu minute. Your hotels just to freshen up and then prepare for our lunch at 12 noon in the afternoon before we return to the field for the traditional performances at 1:30. Thank you very much. Ia le paio minsta ia o le aso o le tātou te tālanga o le whale lei tua whaamole o te iloe whawe atu pe a tala mai ao I luma mai o le mota ma fio tuai ia ai mai pea tātou Ta'avale mo nei o tātou MΑLŌ ia me se foi lea o le MΑLŌ ia whono sui tofia ia Whaamanatua tu nei ngalo whala au al toina ia te los taimi leire nei. Bo se le fia le malo le tunu o lo e pape le tātou malai nei o tātou por kalame o whawhiwhianga whare anganu o le pese whare anganu o whare alilitasi so ai lea ma le siva maururu o palauli tolu whawhiwhianga whaere pua leo leo mai tonga o le siva maururu o sanganga tolu ia o taualunga leo le pese whare anganu a vaisi ngano lua ia o tātou pokalame nao leo uli ia na soa I lole ma tātou tuunga fautasi I le afar wha I le afiafi ana nei tālusia ia le tau ia tūlai mai son tūranga le lei ia o le poa ana nei ia o tātou whawhiwhianga sui whewhiroi ia o le tātou pokalame na mo ti le fia ia le tātou tunu ia o lo tāli maupea I le tātou malai nei ia wā tātou whawhiwhianga whareanga no Pa I or kapeneta ia a filmaia te loe va veatu pe atatou Savali tua ia tuloa pa I or kapeneta ia talia pe sa o tatou MΑLŌ Faaaloalo tali maupea and also the Honourable Prime Minister of Tonga.
ua maupuepue tia whau o le malai o le whautu ngā tangi e Samoa. E o le sila te matangi foi na utu ai lo fonga o le atunu. O te tūla i ai ma le Faaaloalo. E ngā ngana foi ma le awa tele. Fatu limo ma whawhenua i alo i e le mau o lungo le alo whaala mota le nei tai aonga lua. Sua lau sunga le tai tai le SAUNIGA ma le whaletua. A fio lau fionga malu i le ao le MΑLŌ ma le mesiofu. Fio foi le kovana sili Australia. Fio lau fionga le palemia filifilia o Samoa ma le whaletua. Fio lau fionga le whalafola le palemene lau fionga le whangtalai. Ai tainani o MΑLŌ mai whafu. Whalepa foi le paia le kāpeneta ma le palemene o Samoa. Paia wā inga matama. Tama ma inga le usonga tu ngu pule a inga le tai ma le vao fonti. No ua tuia. Ta oto ia. Ele ngā whatau lima ina sa mātonga ngana. A o lea tua o tātou whiofo whata ia i miao o MΑLŌ le nei tā. A le nei SAUNIGA tāu. Whaelonga ino le tau nuunga. Manui o le ngaluanga tele o le toi fausi ino le palemene o Samoa. O le Tagavai. O le Faaaloalo sina mo le ati na ino ngaluanga whai le palemene. A o lona sao e ala I taulumanga ma whainga. Wha temperance. A fio maia. Su maia. Tala maia o ao. Talofa lava, and a very good morning to you all. Your Highnesses, Your Excellencies, heads of neighboring countries, Honorable Prime Minister, Honorable Speaker of the Legislative Assembly, Honorable Members of Parliament, distinguished guests, ladies and gentlemen, we warmly welcome you all to the official opening of the final phase of furnishing for the Motafono of TFAO. Walangona le whanga e tia. Lo tōtali sa paia mo lo tawai nei tai aonga lua. Wātangi ai le tū māua lungo le nei wha moe moe. Le wha moe moe wha mausali ai. Le wha wau o whai ngā paanga e lango lango ai. Ngā luenga whai. A le wha whai le leina le wha demokrasi Samoa. It is indeed a great honor and privilege for us to host this very important occasion as we celebrate another milestone in the strengthening and development of Samoa's parliament and democratic institution. We are truly grateful for your presence this morning, which reflects the importance of this occasion and the strong partnerships and friendships that continue to support the work of Parliament. Le amtaria ai mal Faaaloalo le tātou porkalami. Ia te au le awa tele o te walauri ai ma le Faaaloalo. Lau sunga le taitai o le SAUNIGA. Lau sunga Reverend Elder Palemia Tauili. O le taitai fono le kalesia whapotitonga kerusiano I Samoa. Mo le tātou SAUNIGA alo tupupu. To commence our program, we now respectfully invite Reverend Elder Palemia Tauili, Chairman of the Congregational Christian Church of Samoa, to lead us in the opening devotion. Lau sunga and taitai o SAUNIGA. Good morning. No one has ever seen the face of God, and yet we have witnessed the many manifestations of His love and grace for our country. We pray that He will continue to grace us with His presence as we continue to celebrate the 64th year of our independence. TATOU. Whangai tia lava o mātou loto tamai, lo mātou atua. I le tele o lo walofa, mau whamanuianga, mo si o mātou atunu. A mata mai lava I maunga te tele, se o lava I a mātou whanau. O nai MΑLŌ, mauo, mapaanga o e o lo alo lofa mai.
A mato iai a matanga o le samiina o le nei ono se fulfata usanga o le savalinga i le saulo tonga na e foai mo le nei atunu. Mato whawhitai i le ano noa i o wawenga lo o lofatunoa o mato moli mawina e maise lava le a matamai ana nafi o le nei tae ao se au mai foi le nei tuasa. O e si le fia le mafuanga tamai o le fia o foi natu mo le fia te tala ina aloa ia mo le fia whapoia ina o nei ngā luenga te teli. Sa ta pena e lo malo e langolango sua i le whalefono ma le maota o Samoa. E tua ia i le saili ngā tō wha ma le saili ngā uta. Awa lava tonu whai e manuia ai si o mātou atunu. Mātou te talo le atua le tamai. O e lava e whawai ai si o mātou atunu. Aua nei e vau ia u whamanuianga mō Samoa ma ona tangata. A mata mai lava i ona taitai whale MΑLŌ, whale anganu. O au na o taitai ia lau e kāle sia e o lava i o mātou wainga. Whamanuia i tangata anu uma o Samoa. Ma e o tofu sao i le nei whamoe moe. Whamanuia tele i a mātou paanga ma uo. O e o lo fisoso ani pea. I le ati na ina o Samoa mo atai ao. Mātou te talo foi e manuia le tapo inga le kāle sia. Ao alo whaivalo watunu e sami. Lona MΑLŌ TUTO'ATASI wauli e mai le ono se fulu ma le whātau sanga. Whapa ia e la o fio nei ngā luenga. Ia e whapa ia foi la to umo le a whaonga ina nei whali. Awa lava se manuia o se o mātou watunu. Whaau au pēa lo walofa le atua le tamai. I le whaau au ina o polo kalame o le nei whaamoe moe tāhua. Le ngata o le nei au auli se i o na nei au tai au foi ma ona talatu. Mātou te talo e o foi nā tu lava le whai unga o le nei whiau ma le nei whaamoe moe. E pale ai la o fio i le vi inga. Ola mātou te talo lea, oi foi o aulia le nei tu wasa o fia fia, i le whānoa noa, o le loi mata malingi, o le wala au pa ia la o fio, ma so se pua ngā. Aua e te tu ua tama pua ngā. Au mai pēa lo walofa e peo na e masani ai, e la vea i au tangata. Ola mātou te talo lea, e ala ia i e solo mātou lima le whaola. Amene. Faia le leo whātawa, whai masui o le māwalungo. O lo whalepa ne mole tuai le whawhitai. Whawhitai tele lau sunga le taitai le SAUNIGA. Whawhitai mo whalumanga whalenganga. Mo lau ina wale ni yaso ma le whamo. Me whawhitai ai le lofa o le atua le soifua ma le ola tulu. Ale ne yaso wa lau lei. Tau sufi foi so tātou mangalonga wa le tofi lo le paleli o le fōwhanga. O le whale tonu. Ma le whale tonu. Wa e whanau no manu fo. Wa se whamanuianga. Mo nei o tātou pāanga ta wala mai le anga le lei o le atua na afuai le nei ngā luenga. Ia wa e whamanuia fo. Wa le ngā luenga mo le lumanai o le temakarasi Samoa. Ai a le maulunga nei. Nei aso ma le whamoe moe. Alo whangia le atua. Whātou whamai le langi lo whinangalo. Whātaleni. Whātamau a inga le nganga. Lorua sase lua. A wale tawatina ino la ngā luenga e ala i le upu fola. A ale taita ingo le kale sia. Whawhitai tele. Tu sai mo le tātou pol kalame. O le awa noa nei mo le saunoanga au tū.
La fonga ina le fionga le fala folo le palemene le fionga le fonga talai. O te vala uri ai ma le Faaaloalo lau fionga. Mo lau saunoanga. Distinguished guests, it is now our honor to invite the Speaker of the Legislative Assembly of Samoa, the Honourable Auapa'au Mulipola, Aloitafoa Mulipola, to deliver the keynote address. Lau fionga le fonga fetalai. Sungai toina whatonu, Reverend Alta Palemia Tauili Ili. O le taitei whono le ekalesia whapotonga Kirisiano I Samoa. Lawa fionga le ko Vanasilio Australia, le fionga ya Miss Sam Moistin. Lawa fionga I le au MΑLŌ o le MΑLŌ TUTOATASI o Samoa. Lawa fionga tui maleli whano va le toa sua lauvi le lua, male masiofu. Tai wa tunu tua oi wa avea ma tātou paanga. Lawa fionga I le li palemia o Samoa, suyus fono o le palemene, MΑLŌ Faaaloalo alii matamaita. E ia te au le avatele ma le nei mawalunga. I lo utulanga o le fonga fetalai o le fono au faitula fono a Samoa. E faa feiloa I aloa ia atua I lo utou mamalu I le nei SAUNIGA whapitoa. O te whātalo whaalo I atu foi I laua fionga I le kovanasili o Australia. Malau au malanga mamalu e tusai mala o utou ulua I asia singa mai I Samoa nei. O lo outou a fio mai le so, ua tangi ai le whainga wou, ua TAUSAGA I le vao Samoa ma Ausitalia. Ua whawaina I le vale lei, fi Faaaloalo a. O la tātou tala whasolopito ngā luenga whai whatasi, o le whetausi ai, ma so o tanga vāvala lata o tātou tangata. Ma fai ngā MΑLŌ ua silia I le 5.5 tausaga. O le so, ua tātou patipiti ai ni la sanga maoa e tolu. O le whamaina o le poloketi o le toe atina ina o le nofoanga atoa o le palemene. O le SAUNIGA o le tala ina o le ofisa fou o le fono au faitula fono. Ma le tatala ina o le maota malolo fou o suis fono, le maota o luaftasanga. O le nei SAUNIGA ua tūlanga ese lona tāua. Tānuai ua whātaunuina I le taimi, o le whāmanatuina o le onos furma le whātausanga, o le TUTO'ATASI o Samoa, I lona malae tāua, ma taua I tia whau nei, o le malae pa ia MALŌ, a wā o le nofoanga na urua I Sisiina e ai le fua o le saurotonga, I le tasi le afe iwa se lau onos furu ma le lua. Ua tala whiaunga ai lo tātou whātasi tia whau nei. E le ngata o tātou whātasi ai ma tātou MΑLŌ Faaaloalo ai o le mamalu o Samoa ua tala mai a ao. E mori mau le nei taunu unga tāua ua ausia e lo tātou MALŌ. O le SAUNIGA I le so e whaamanatu ai se aso tāua e lo tātou tala whasolpito. I le tausaga e lua afes furu ma le lua, na fio mai ai le kovanasili o Australia I le nā taimi. La na fionga mamalu ia Dame Quentin Price. Sa avea maulua I MALŌ Faaaloalo taualoa mai se isi atunu. Ua saunoa I totonu o le palemene o Samoa
talu mai le tolus furu tausanga. Ile nā whai ngā malanga, sa whailo ai Australia lona lango lango, ile toe ati na ina o no fuanga o le pale mene a Samoa. O le lato mea alofa, a wale whaamna tuina o le limas furu tausanga o le tātou tutoatasi. O le aso, ua tātou mori mawina ai le whātau nuina o le nātou whāma mau. Whape ai ma le tātou whainga pāanga masani. O le whanga solonga mai e o mai le aso, sa whetai ai malu i tau. Peitai o le pulu nau nau, ngā lulue whātasi ma le tūtū mau i le whaamoe moe, ua tātou tau nuu mai ai i le nei la asanga maoae. I nei vai aso ua tuana i atu, e toa tele i la tau sa ngā lulue ma le whaalongo longo tinga. I le ao ma le pō, e tā pena le malae manofoanga mo le SAUNIGA i le so. E whai ailo leo ma fonga anga o le pale mene o Samoa. O le whai ngā MΑLŌ ma tangata anu o Samoa, o te whaaleo ina ile a nganga whaaftai tele, ia i lātou uma sa tofu sao i nei ati nai. O le whaama ina o le nei polo keti, ua o fi ai le whausia ina o le MΑLŌ, ma stepu fōu i whafo, o le whaitotoa i luma o le maota fono. O le MALŌ lea i whafo o le urufale ai le maota o le pale mene, o ala taavale tau le whaitotoa, whaatasi ai maala e whaingofi ai o na taunu i le maota, le mamalu o tangata e iai o lātou manaonga whapitoa. O nei ngā luenga ua mawaini no fuanga e whaingofie, ma saonga le mū mo tātou tangata uma e asi mai. Ma mori mawina tau alumanga o ngā luenga le pale mene. O le poloketi o le malu i luma o le maota, sa tūsia le ata ma mata i tū mai le amatanga, e le kampania Grammar Asia Pacific Limited. Ai muli ane ua whaatautaia le mata i tūina o le ngā luenga, e le mata ngā luenga o ngā luenga, he la ua inga ma ngā luenga te tere. Ma o le whātinonga ngā luenga sa whaia le company ale All Electrical Company Limited, i se tau e tusa male 5 miliona tala Samoa. O le aso whailonga inai le SAUNIGA o le tala ina o le ofisa fau o le fono au whaitula fono. E au fi ai le whaamae ina o le whonga whale mua o lo iai le potu fono tele, potu fono a komiti ma ofisa o le whafonga fitalai. Whailau tusi ma le au whai ngā luenga a le pale mene. E ui lava o le ofuafua le whaamae ina a toa, ma whape nā ona tu ina atu le ngā luenga i lona mai ai i se taimi o iluma o le nei tausanga. Ai peita i ua mātou fia lava e te tala ina i le aso, ma avea ai o se vaenga o le whaamna tuina o le TUTO'ATASI e le atunuu atoa. O le nei poloketi o mawhai o na whaataunuina e tawala mai i le lango, ua sili o na maualunga le MΑLŌ au se talia. Mai o mai le so, ua whaaluina le tusa ma le toru se fulu tesi ma le 2 miliona au se talia, ma e tutusa lea ma le 5 se fulu ma le valu tesi ma le 2 miliona tala Samoa. O le ata tusia ma le mata ituina o le ngā luenga, sa whaatino e company ale Alexander and Lloyd Australia Limited. Ai o le ngā luenga o le whausiaina, ua whātau nuu e company Reeves International. Ua mātou mita fo i lava te tala lo ia le maota MΑLŌ lo fau. Ua whaingoina o le maota lua whatasanga. O le nei polo keti o se fuafuanga le whainga MΑLŌ o lo tū le foe. Ina ia tu ina atu se awanoa tala e lai whaale anga nuu. E tala whenga iai a wale lango atu i ngā luenga. E whenga iai ma le pale mene pe atau a fia. Whape ai ma SAUNIGA le atunu. Ua whaingoina le nei maota e mana tu ai ma Faaaloalo ngia ai pele fionga ia lua sanga kalap.
E tusa ai malana tautua I longa sa aveai ma fofonga fetalai mua o le pale mene o Samoa. E tusa ai male lava tulanga e wha mawina le loto whaanga e tia I le ainga o le fionga ia luofta sanga. Ua taoto mai malai e tusa malalato sao matango fie I le whaatotonga ina o le maota lea. O la autou lango ua tarisa paia whaafatu ele ma o le atu maupea lea a vea ma vaenga o le ngafa o le nei fale a watu pulanga whai mai. O le maota lua whtasanga sa fausiaina ele company a le All Electrical Constructions Limited. Ma sa whatu peina le MΑLŌ Samoa I le tau, lua tesi ma le valu miliona ta la Samoa. O le nei polo keti atangi ai le au le lei o mamanu, ma fausanga o wha atufunganga Samoa. Ma ua whapena na lango atu iai le pitola au taua le pale mene. Ua mātou fia fo I e wha mawina o le maota malolo, ua fua e wha maeina atoa I le vai aso lona lua iuni I le tausanga ni lava. I le wha mae ai o nei ati nae, o le vai ngā luaru ma mao sa iai mo le toe ati na ino no fuanga atoa o le pale mene o Samoa. Lea ua tini tau nuu e ala lea I le toe fausi aina, o le malu I luma o le maota fono, le ofisa fau o le fono au fai tula fono, ma le maota o lua fatasanga. O tulanga sili ona tā ua, o nei ati nae ua le na oni fale, a wa o loo atangia mai ai lo tātou pulu nau fatasi. Ina ia whaamalosia le whaatemo kalasi, o pulenga ma le maua o awanoa e le mamalu lautele, e mori mawina ai taurumanga whaapale mene, a wā tangata uma o Samoa. O le awea foi ma whailonga tu mau o le whainga paanga, ma le whainga uo ua mausalia Samoa ma Ausitalia. I le tātou pati ai o le nei la sanga mawae, a o whamana tuina le onos fun ma le whātau sanga o le tātou TUTO'ATASI. Tātou te whaaftai ai le atua, e tusa ai ma lana tainga. Ma whaamanuianga I lunga o Samoa. Ma I lato uma sa tofu sao mai, I le poloketi o le atina ina o nofuanga o le pale mene a Samoa. O te whaaftai atu I lo o tautala ao mai, a tātou whaatasi le nei aso. Whaaftai tele. Reverend Alta Palemia Tawilili, Chairman of the Congregational Christian Church of Samoa. Your Excellency, the Governor-General of Australia, Honorable Miss Sam Moistin, His Highness, the Head of State of Independent State of Samoa, Laua Fionga Tuimaleli Fano Vale Toa Swallow Vilelua, and Masiof. Heads of our neighboring and partners countries, the Honorable Prime Minister of Samoa, members of the Parliament, distinguished guests, ladies and gentlemen. It is my honor and privilege as Speaker of the Samoan Legislative Assembly to warmly welcome you to this very special occasion. I extend a sincere welcome to Your Excellency, the Governor-General of Australia, and your distinguished delegations on your first trip to Samoa. Your presence today reflects the strong and enduring friendship between Samoa and Australia, built over more than 55 years of diplomatic relations, shared histories, mutual respect, and close ties between our peoples and governments. Today, we celebrate 3 significant milestones: the completions of the Samoa Parliamentary Complex redevelopment projects, the ceremonial opening of the new Office of Legislative Assembly, and the opening of the new Members' Lounge, Namaota Oluoftasanga.
This occasion is especially meaningful as it takes place during Samoa's 64th independence celebration here on the historic Malo TATOU, the sacred grounds where Samoa first raised its independence flag in 1962. It is therefore fitting that we gather here today not only with distinguished guests, but also with the people of Samoa, who have come to witness this important achievement for our nations. Today's ceremony also reminds us of an important moment in our parliamentary history. In 2012, then Governor-General of Australia, Her Excellency Dame Quentin Price, became the first foreign dignitary in 30 years to address the Parliament of Samoa. During that historic visit, Australia announced its support towards the redevelopment of Samoa's parliamentary complex as a gift for Samoa's 50th independence anniversary. Today, we witness the fulfillment of that vision and partnership. The journey to this day has not been without challenges, but through commitments and cooperations, we have reached this important milestone. Over the past weeks, many people worked tirelessly, day and night, to prepare these grounds and facilities for today's ceremony. On behalf of the Parliament of Samoa, the government and people of Samoa, I express sincere appreciation to everyone who contributed to these projects. The completion of these projects includes the newly constructed ceremonial podium and steps, the board's entrance to Parliament House, new driveway, and improved access for persons with disabilities. These works provide safer and more accessible facilities for all who visit and participate in the parliamentary process. The podium project was designed and supervised initially by Grammar Asia Pacific Limited and later overseen by the Ministry of Works, Transport and Infrastructure, with constructions undertaken by All Electrical Company Limited at the total cost of approximately 5 million Samoan dollar. Today also marks the ceremonial opening of a new Legislative Assembly office, including completions of Level 1, House the Conference Room, committee rooms, and offices for the speakers, clerks, and parliamentary staff. While building is expected to be fully completed and handed over later this year, but we are pleased to open it today as part of these national celebrations. This project has been made possible through the generous support of the Government of Australia, with an investment to date of 30.2 million Australian dollars, equivalent to approximately 58.26 million Samoan dollar. Alexander and Lloyd Australia Limited provided the design and supervision, while Reeves International carried out the construction works. We also proudly opened a new members' lounge, now officially renamed the Maota Luaftasanga. This project was an initiative of the current government to provide an appropriate traditional space to support the work of Parliament during sittings and national events. The Maota has been named in honor of the late Honourable Luaftasanga Kalapu, in recognition of his distinguished services as the first Speaker of the Samoan Parliament. In this regard, we also acknowledge with gratitude the family of the late Honourable Luaftasanga for their generous contribution towards furnishing the Maota. Your support is deeply appreciated and will remain part of the legacy of this building for generations to come.
The Maota Tutoatasi was constructed by All Electrical Constructions Limited and funded by the government of Samoa at a cost of 2.8 million Samoan dollar. The project reflects the beauty of Samoa architecture and craftsmanship, while supporting the important work of Parliament. We are also pleased to know that the members' lounge is expected to be fully completed by the second week of June this year. While the completions of these developments, the visions for the redevelopment of Samoa's parliamentary complex has now been fully realized through the reconstructions of the Maota Phono Podium, the new Legislative Assembly Office, and the Maota Tutoatasi. Most importantly, these redevelopments are not simply about buildings. These represent our shared commitments to strengthening democracy, governance, and public access to parliamentary processes for the people of Samoa. They also stand as a lasting symbol of strong partnership and friendship between Samoa and Australia. As we celebrate this milestone during our 64th independence anniversary, we give thanks to God for His kindness and blessings upon Samoa and upon all those who contributed to the Samoa Parliamentary Complex redevelopment projects. Thank you once again for joining us today. Whaftai tele, soifua mai manuia. Malo whaftai. Lo whionga le whontalai mon saunga ngau tūli nei aso. Yo la mātou talo. Anga le leileli. I le whaingo fia le wala wina. Ia wale tau singo le mota ma le lufi lufina. Ta mau aingo le atunu e ale fina ngalo usunga whono e fia le atunu. Ia le anga le leio le atua. I le whionga. Ia le wha malo longa malana wha unga. Tapa au ia lo fina ngalo. A wale tau vina. Ole no fo le pale mene le atunu. Malo whaftai. Tu sairo tātou por kalami. O le avanoa nei mo le saunoanga a le whionga le Kovansili Australia. Peitai. E tu sai o tū maanga masani a Australia. E se whātinonga whāleanga nu o le amumo mai. O le a whātomua iai le wholsanga o le saunoanga lana whionga. O lea o saunia, e talainga ia taitounga, e whailoa i foi, lea vaenga o lea nganu, whaalolongi ai, e whailo inga, ma le malo Samoa le so. Wala au whaalo tuai, i o lotu teimil nei ma le ngang whaaloat. Ladies and gentlemen, we will now enjoy a special cultural performance presented by our friends from Australia. Immediately following the performance, it will be our great honor to invite Her Excellency, the Governor-General of Australia, to deliver the official remarks. Please enjoy the performance. Mua whafkaile a kōle kapa au le langi o whakasi whakou. O le keimi ngei, o le soo o le whau. Unity and strength. First, to thank our great Creator, our Heavenly Father. Lau ingoa o kai kuunga, o lo mākua sau mai sapunga o i whalelili. O lo koulua
I sau mai kunguri malwago yugarba I Australia. Umanga ko le upulea ele mu maka kungoa pelo umakua pe kai e mula ufaku wa umika mika wa Samoa. I didn't grow up in the lands of my parents as we are living in Australia, but I'm proud to be Samoan. And today signifies a great showcase of my children who are proud Aboriginal, Australian, and proud Samoan. And today we will share some of the old Gungari lines, which we had a chat with Your Majesty this morning, about our Nana Ruth Hegarty, who is 96 years old, one of the old elders, Aboriginal elders back home in Yagara Turrbal country in Brisbane. And the song lines you will hear were passed on to me as a father to make sure that the angongu'u of the Aboriginal culture keeps going strong. So today, e whaingakawa, kulau fo'i, Your Majesty, Governor General of Australia, MΑLŌ, Samoa, e whaingakawa fo'i lo Palamia, Samoa. Distinguished guests, leaders, and the beauty of that word, unity and strength. That today you will hear the song lines of the Gungari Nation as my children will be dancing for their mother's people of Australia on their father's country of Samoa. First you're going to hear the Yiraki. We're going to do the different animals, ole dingo, ole mele Australia. Going to hear the kookaburra. The barada, red kangaroo. The baby joey. Malangata, the snake. Sao mai la o pepe alowainga aleka e faile pese jiri jindi o le willy wagtail. Jiri jindi gondana nen mayano le katana. Jiri jindi gondana nen mayano le katana. Jiri jindi gondana nen mayano le katana. Dede godala nan mayano le gadala. Dede godala nan mayano le gadala. Dede godala nan mayano le gadala. The barada, the red kangaroo. Yeah. E saule koa. E su e mai me ai. All right.
two warriors looking koi kawa. Moraye na dole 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 na le dole dole na dole dole na le dole dole. Moraye na dole dole na le dole dole. Moraye na le dole dole na le dole dole. Moraye na le dole dole na le dole dole na le dole Moraye na le dole dole na le dole dole. Spazzi pazzi o Alecca. What am I? Good afternoon, everybody. Reverend Elder Palami Taloeli, Your Highness, the Head of State of the Independent State of Samoa, and your good lady, members of the Council of Deputies, the Honourable Prime Minister of Samoa and your wife, the Honourable Prime Minister of Tonga and his wife, representatives from New Zealand, Fiji, American Samoa, and Tokelau Samoan, Cabinet Ministers and Members of Parliament, members of the Diplomatic Corps, very distinguished guests, ladies and gentlemen. Talofa Lafa. Prime Minister, it is an honour to join you and distinguished representatives of your government to celebrate Samoa's 64 years of independence. I would like to say our heartfelt Whawhawhete Tele Lava, I'm not doing my Samoan very well today, for the warmth and hospitality that you and the entire Samoan community have shown Simeon, my husband, and me on our first official visit to Samoa, and for inviting us to join you in this very important occasion. I want to thank you further, Honourable Prime Minister, and Samoa's peoples and communities for the gratitude and respect you have shown the people of Australia as a guest of honour, by hosting our High Commissioner, His Excellency Will Robinson, as a guest of honour at Saturday's Faaaloalo event. We are deeply humbled by your respect and your recognition of the support provided to Samoa by the Australian people. Now, this morning's commemoration program, I have to say, was simply magnificent. The joy and enthusiasm and pride of so many people, but particularly the young people, the students, celebrating their schools, their teachers, their learning, their communities. They were of all ages, across all stages. Their excitement and their pride in Samoa was deeply uplifting. I've also been very touched, along with Simeon, by the church services that we've had the honour to attend yesterday, listening to those beautifully sung hymns, sung just so faithfully by the Samoan family and friends, and also by the message and the prayer delivered earlier this morning, as it has been today, by the Reverend. I also want to thank TATOU, who just presented one of the most exceptional family ceremonial presentations that showcases the intersection of Samoan and Australian First Nations cultures,
What we just saw, we don't see so often. In addition to those that you saw performing, I want to thank Shani Hegarty. It's Shani's land we were hearing about from Queensland. It's Shani's great-grandmother whose words we were hearing. And together with Aleka and Esso, who did the dancing and the playing of the yidaki or the didgeridoo, we were seeing a truly special moment of celebration between our two peoples. And it was done so, so beautifully. In fact, I was delighted you were able to hear, Your Highness, the didgeridoo or the yidaki being played, because we gifted you a similar yidaki carved by an elder yesterday as part of our thanks for your hosting of us in your beautiful nation. And just days ago in Sydney, I was delighted to see Samoan culture celebrated in one of our very spectacular events. It's called the Vivid Festival, a festival of light in Sydney, and the Samoan Australian artist, Angela Tiatia, is the headline artist with a monumental three-dimensional projection of viola illuminating the entire facade of our modern museum at Circular Quay every night. Australians and our international guests are seeing Samoan culture illuminated on buildings that are important to us right now. I think it's these experiences that show the strength, the depth and the endurance of our bilateral relationship, our close and growing closer people-to-people links, and the positive and inspiring impact our people are having together with the communities of Samoa and Australia. Learning about Faaaloalo, the Samoan way, has been inspiring for us. It's reminded me that while there are, of course, many differences between us, our cultures, our communities, our societies, and our institutions are built on shared values and foundations that I see across Samoa and Australia. This includes, of course, the role of community groups, churches, civil society groups and volunteers in supporting education, healthcare, vulnerable populations and the elderly. We also share the importance of family and community, inclusiveness and our shared love and passion for sports and music. Today, I am so proud to be representing Australia for part of the opening ceremony for this precinct and for these three buildings that embody the partnership between our two nations. These buildings, as we have heard, house institutions that uphold the democratic values that both our countries cherish for the benefit of every citizen, community and nuu. First, through our support of the MāLŌ, and now through the Legislative Assembly Office, these buildings are our shared commitment to strengthening democracy, institutions and governance. Our parliaments are connected through democratic values and actually through the buildings themselves. Harold Guida, the lead architect responsible for the design of the MāLŌ, also helped design Australia's new Parliament House in the 1980s. Australian Parliament House in Canberra is an iconic building for all Australians, and I'm sure the MāLŌ will hold a similar place in Samoans' lives. I'm so proud that the MāLŌ and the Legislative Assembly Office reflect and support the institutions, parliamentary processes and people of Samoa for the long term. The building incorporates a traditional Samoan design of a whale. The new Legislative Assembly Office is modern, functional, cost-effective, climate resilient and fit for purpose, and both the buildings are inclusive and allow for all Samoans to engage in Samoa's democratic processes. Local workers and subcontractors were engaged to build them so that the people of Samoa could benefit from the economic opportunities and jobs. Honourable Prime Minister, it is a gift to us as representatives of Australia to take part in today's ribbon cutting and tree planting processions that will mark the ceremonial opening of Samoa's parliamentary precinct and the strength of our bilateral relationship. Even the tree we are planting, the whetau, native to both Samoa and Australia, is symbolic of our relationship. And if I may, Honourable Prime Minister, I would like to now hand you, and it would give me great honour to present you, a hand-carved message stick created by First Nations men, Aboriginal men in Australia, Milmulian, Anambra, Wayland and Ewan songman and artist. It also links you to the performance we have just seen
that combines Samoa and First Nations in Australia. As you know, Australia's Indigenous cultures have a history dating back over 60,000 years, and traditionally the message stick that we have presented you were used by Aboriginal peoples to convey messages, invitations and agreements across communities. We believe they are enduring symbols of communication grounded in trust, respect and understanding. Mulligan's work is guided by his principle with his people, and it is called One Family or One Mob. And so the message stick is gifted to you as a symbol of Australia's deep partnership with Samoa, one that's grounded in trust, respect and understanding. On behalf of all Australians, from one ancient land to another, I wanted to convey this gift on the occasion of the celebration of Samoa's independence, 64 years of successful independence. I hope our visit and our gifts and our presence serve as a symbol of the friendship, the faith and the affinity with which we are united, and as a reminder of the connection between our two countries as one family. And I hope it serves as a message of Australia's trust, respect and understanding for the independent state of Samoa. I also want to offer you, Prime Minister, this letter. It's one that I've sent you separately, but we wanted to present it to you framed. It marks the 64th anniversary of your nation's independence, and in the letter, on behalf of all Australians, I extend my warmest wishes to you, the government, and the people of the independent state of Samoa on this extraordinary occasion, and say congratulations on the extraordinary success of 64 years of independence. And with that, it is just for me, on behalf of Simeon, me, the Australian delegation, the High Commissioner and his team here, and all Australians, to say congratulations on this momentous occasion. It is serendipitous that we're celebrating two things: the opening of this precinct on the day in which you celebrate the 64th anniversary of your independence. Thank you for inviting us to join you in these celebrations. I'm going to try and do this. Soifua ma ea manuia. Thank you, Your Excellency, for your gracious remarks. And thank you, TATOU and your beautiful children for the wonderful performance. Honorable Laule Malitopola Fosi. Molau Saunoanga, na soile Maleotina, Lipini, le Talaino Tatungalwing, Ionafwell Nitao, Malangang Faaaloalo. Ladies and gentlemen, we now invite the Honorable Prime Minister of Samoa, Honorable Laule Malitopola Fosi, to deliver his remarks and officiate the ribbon cutting ceremony. Laufionga Leli Palmia Fifili o Samoa. O te manatua lau le toi asaina leo ngā sami wa umanasa. Wa leo wa maea o na pai urufanua upo le tātou tai au male aso e maluai tia whau o le malai o le whautu ngā tangi a Samoa. Pāwhtai tele lau wa fionga il Kovanasili o le Malo Australia. Thank you very much for the present of the magic stick. I ask for the phone for me to blow in my village when it comes to our night watchman. Le aso le nei o lea ua maea o na sau noa le fionga il fonga whetalai o aunga na o aute o le taiao ma le aso le nei. O la u le to e talatalaina fo i e wā ua tu matamanga le wafa whenga iai o le pāle mene ma le Malo. E leo te taua Australia o sa tātou wō whai paanga. O tāua Australia o le tātou ainga. Ma e le to e wha matalaina le tūlanga o le sao tāua. O leo o tātou muli mau le taiao ma le aso le nei. Vi ia le atua i le alofa ma le anga le lei.
i le whaamautuina o le Palemene o Samoa. Whaafetai le atua i le alofa ma le anga le leo nei atunu. Wa tātou whaavai ai le whaamautuina o se tasi o poutu toa o le tātou Malo o le Palemene o Samoa. Le ala lea wa tātou whaalongolongo ma le whaafetai le atua i nei tupe tele wa whawai mai le Malo Australia. Mosi o tātou atunu. O le tatalo, ia whaamanuia tele le atua i lau a fionga le kōwanasili o Australia ma le Malo Australia. E ala i lau tō whai. A mais tātou patpatele, tātou Palemene, lau a fionga le whangawhitalai, lau a fionga le au mamalu le Malo ma lau masiofo, lau a fionga le teitai o le SAUNIGA. Tātou whaafetai o le neifo ai tāua mo tātou. The Honourable Speaker has already graciously and convey significance of this morning official ceremony, and therefore I do not wish to prolong proceedings further. Today is a proud moment for Samoa. This facility is not only an investment in infrastructure, but investment in the future of Parliament, our democracy, and our nation. I am so blessed to be the Speaker of the House in 2012. The beginning of this project, and my heart cries today, I've seen the completion. So I convey my sincere appreciation, Governor General of Australia and the Government of Australia for this marvelous infrastructure for Samoa Parliament. As we celebrate this achievement during the 64th independent anniversary, may this development continue to serve the people of Samoa from many generations to come. May God continue to bless Samoa, Australia, on our enduring partnership. At this time, I respectfully invite Your Excellency, the Governor-General of Australia, to join with me to the official cutting of the ribbon as a symbol of our strong partnership, friendship, and shared commitment to the future of Samoa. May this new chapter continue to strengthening the work between the Parliament in serving the people of Samoa of dignity, integrity, and unity. It is now our honor to officially declare all these development open. Soifua ma Emmanuel. Together? Yeah, doing it together. I think the cameras would like us to do this. Here we go. Can we look at everybody there? Here we go. Yes, 1, 2, 3. Whoop. Thank you. There we go. Thank you very much. Thank you. Yes. Oh, sure. Thank you. La faia le leo sui le Palemene ma le whainga Malo le tutino le whamsinonga ma tangata anu o Samoa e wala au whalo le toi lau fionga malu le au le Malo se e au wai atu mo le toina o le la au o whinangalo iai le kovanasili o Australia e whai ma whamnitunga o le whainga paanga Samoa i le mai ai o ninga luenga tele ma le ngang Faaaloalo lau fionga malu le au le Malo.
Next on our program is the tour of the new Legislative Assembly office. The CEO of Reeves Company and His Highness, His Excellency, Mr. Will Robinson, High Commissioner of Australia to Samoa, will kindly lead the way. Thank you. Yama mal Faaaloalo, taimili nei o le mai moanga i le mota, o na o le whonga whale mua ua maea, ia o le mai moanga o le ataitaia le fionga le ai komisina o Australia, ia mai lo fisiri o pulenga le company o lo fausi i le mota, ia tātou te anga i le tūlea malanga o Faaaloalo.
loto a popo le pei amore mana tua mai ita la upele fa amole mole hawe au mai ai saupu se me alele pe fa asele mutu saufuna lo fane mamulu tafia tautua ia oe isi onu lo fia e petua i fea o pusata fai po o fea ua fai ai ae popole lo uloto ne isati alo loto ne ililo le alofa ae fotua I se vai o